Jú, komiði sæl og blessuð og verið velkomin í þessa beinu útsendingu af seinni deginum í Redneck bikarmótinu í Rallycrossi árið 2024. Bragi Þórðarsson heiti ég og verð með ykkur hér í allan dag. Því miður komst Ívar Örn Smárasson ekki með mér í dag. En vonandi nóg fyrir ykkur að hafa bara mig. Endilega verið dugleg í kommentunum á YouTube. Ég ætla að vera að renna yfir þau hér í dag. Þannig að reyna að byggja upp svona aðeins öðruvísi stemmingu hérna. Ég tala bara við ykkur í staðinn fyrir að tala við Ívar. Ég verð að hafa eitthvað til að tala við. Sindri Thunderbird hendir í Let's Go! Og ég er mjög svo sammála honum. Kílum á þetta, byrjum að sjálfsögðu á opnaflokknum og ólíkt í gær þá keyrum við öfugan hring. Og svo er búið að henda í nýja reglu í Redneck-mótinu. Það var dregið í rásröð fyrir daginn í dag, þannig að hollin í rauninni breytast í úlingaflokki, breytast, tæknilega ekki, jú, þau breytast í 1000-flokki, en breytast í það að það verður bara eitt holl. Þar sem að 2 bílar duttu út í gær, þá erum við með 12 bíla eftir í 1000-flokknum og þá keyrum við þá bara saman. Þær fréttir eru í opnaflokknum að Ágúst Sverrir Danielsson sem var skráður til leiks á þessum Subaru sem við sjáum hérna lengst til hægri, hann er ekki að keyra ef Arnett ætlar að keyra báða dagana. Þannig að þá Ágúst Sverrir verður á stöðutöflun okkar, þá verður hann með 0 stig í allan dag þar sem hann mun ekki keyra ef Arnett að safna reynslu af þennan bíl. Mætti fyrst á þessum bíl í vor. Nú Magnús Vatnar Skjaldarsson á rauðu impressunni, hann er með fullt hús stiga. Var bæði hraðastur í tímatökum, fékk 3 stig fyrir það. Svo vann hann alla riðlana á rauðu 2 impressunni. Þessi bíl allur úr plasti. Ég nema í síðasta riðlunni í gær, þá var hann ekki allur úr plasti því að skottlokið datt af honum. Þannig að skottlokið var úr engu. 2 impressur, 1 Volkswagen Polo. Allt mjög ólíkir bílar. Kröminn svo sem svipuð, þá er að segja vélbúnaður svipaður í Pólóunum og impressunni. Held að þessi við báður með 2 lítra mótor með stóri turbínu, eitthvað 500 hestöfl. Og Magnús Vatnar, hann er að lenda í basli hérna, hleypararnir í pit. Það er spurning hvort við getum eldan bara inn í pit. Sjáum manninn í rauðagallanum á harða spretti. Það er eitthvað að impressunni hjá honum. Þeir eru að laga ljósinn. Og Magnús ætlar að nýta sér það í að gera eitthvað, hvort hann sé að sækja hreinlega bara gleru eða eitthvað svoleiðis, eða hvort það sé eitthvað að bílnum meðan hann er einn að hlaupa. Hann er kominn á ráslínu, hann hefur tæknilega reglulega séð, hefur hann engan tíma til að gera neitt. Starfsmenn ennþá að setja upp keilur og svona þarna í brautinni, þannig að það er nú alveg tími. Það er ekkert að fara að byrja alveg strax. En sjáum stöðuna hérna uppi hægra megin. Magnús Vatnar í algjöru kjörstöðu að tryggja sér Redneck-titilinn í opnaflokknum og getur náttúrulega líka í góðri stöðu með að tryggja sér Redneck-titilinn yfir heildina. Alvöru sprettur þarna, Ingvarsson, ég er sammálaðir. Magnús að koma tilbaka, ekki alveg í toppformi því að spretturinn er ekki að pröfa hérna tilbaka hjá Magnúsi, hann þarf eitthvað að fara að kinga í gimmið. Átti mig ekki á hvað hann var að sækja þó hann heldur á einhverju litlu þarna. Það getur nú ekki verið höfurofi eða eitthvað svoleiðis, annars væri hann nú ekki á ráslínu, en eitthvað var þetta. Þetta er náttúrulega besta skotið. Getum við verið með þetta í allan dag. Besti sponsinn í Rallycrossi döminu og herrar. Það er pitturinn. Já, Rúnar Freyr að tala með þessu jafnsnöggir af línu. Býtur Rúnar minn þangað alveg sér þetta apparat fara af línu hjá honum Magnúsi Vatnari því að það er helvíti snöggt.
Já, hvort hann átti ekki sprettinn bara til að þreyta sig, það er spurning. Eitthvað þarf maðurinn að gera til að hægja á sér. Hann var öskufljótur hér í gær, Magnús Vatnar, og eins og við segi, í kjörstöðu. Það hann og Þröstur Jarl í 4x4 sem eru með jafnmörg stig, 83, þeir eru báðir með fullt hús stiga. En svo engin annar með fullt hús stiga í dag. Þannig að það eru þessir tveir sem eru í rauninni að berjast í sikkunum flokknum en eru að berjast redneck-titilinn þar að segja yfir heildina. Það alltaf sá ökumaður sem að fær flest stig yfir heildina sem fær redneck-titilinn. Og mér minnir þú að við höfum nú lent í því áður að tveir ökumenn hafa verið jafnir. Þá náttúrulega ekki hægt að nota árangur í tímatökum út af það ósanngjarnt, þeir eru á mismunandi bílum. Og þó, nei, núna finnst mér það, ef þeir verða jafnir, Þröstur Jarl og Magnús Vatnar, þá eigi Þröstur að vinna því að Þröstur í flokki fyrir neðan tæknilega, opnuflokkurinn má vera með meiri og betri búnað heldur en 4x4 non-turbo. En Þröstur var samt með betri tíma heldur Magnús Vatnar í tímatökum. Þannig ef þeir eru jafnir þá það, ætla ég að setja þá reglu að Magnús verði redneck-meistari, en ég held nú að reglan sé samt að þeir deili bara titlinum. Þá eru þeir þrír opnuflokksbílarnir mættir á ráslínu. Magnús að fara í hanskana. Spurning hvort það var það sem hann gleymdi að áðan. Þetta fyrsti riðill af 4 í dag. Þetta í rauninni, redneck-mótið virkar þannig að við erum bara í 5. riðli núna. Það eru keyrðir 7 riðlar samtals yfir 2 daga og voru svo úrslit. Þannig að við munum keyra 4 riðla í dag en 4. riðillinn verður úrslita riðillinn og þá fást ekki 20 stig fyrir fyrsta sætið, heldur 40. Og það sem að, þýðingin sem það hefur náttúrulega að það eru 6 stig milli fyrsta og annað sætis og það aðalega það sem við erum að horfa í, sérstaklega þegar við förum í flokkana þar sem alvöru slagur um fyrsta sætið. Og svo náttúrulega eru senur í bæði úlinga og 1000 flokknum, náttúrulega í 1000 flokknum munu allir keyra saman, þeim var splittað upp í 2,5 í gær, þannig að þar í rauninni galopnast núna, nú getur ökumenn fara að stela stigum af ökumennum sem gátu ekki stolið stigum af í gær. Og svo náttúrulega verða hollin mismunandi í úlingaflokknum. Úlingaflokkur núna einu flokkurinn í dag sem verður skipt upp í holl, annars náum við að keyra alla flokka eins, en 1000 flokkurinn, það verður alvöru kaos að keyra þennan öfuga hring þar, því að það verður 12 bílar í braut, það eru 4, 4 og 4 á ráslínu. En 12 Yarisar eru samt aflminni heldur en þessir 3 bílar þegar við bíðum eftir rásheimild. Þarf að slökkva á ljósunum eða resetta ljósin sem hún nýttir að taka núna, það sloknar á þeim. Svo mun hún veifa prikkinu og kveikja ljósunum, rauði ljós munu blikka sitt á hvað og svo munum við fá grænt. Starfsfólk bíður og jú, það komin rásheimild og af stað förum við. Fyrsti riðill dagsins í opnaflokki. Löng ljós að þessu sinni og það Póla og hann næra kvötta fyrir Evu Arnett sem verður aðeins að fara á bremsupendalan. Magnús Vatnar þó kominn innan á Evu Arnett og Magnús kominn upp í annarsettið og Eva missir stjórn á Subaru-num, en Magnús gerir það líka, kominn upp í öryggismöluna, nær Evu Arnett að nýta sér þetta, nei, Magnús Vatnar lokar á hann, en núna Geta Skarpavicius kominn í kjörstöðu, kom með, einhverja 20-30 metra í fórskot. Og ég ná að halda því fórskoti hérna. Starfsfólkskeppninnar var í allan nótt að gera brautina klára og sjá hvað hún er öll miklu meira smúð og góð hérna. Eva Arnett skottaðist inn í Joker, þannig að það er búið og gert. Það er spurning hvort hann á að hanga í piltunum núna. Hafði ekki hraða lífa í gær. En sjá, Geta Skarpavicius, hann er að gera allt rétt hérna. Ef eitthvað er hann bara að auka fórskotið á Magnús Vatnar. Þó að Magnús Vatnar eigi titilinn nokkuð öruggan hérna í opnaflokknum, þá er Magnús náttúrulega líka að horfa á að verða redneck-meistari, þar að segja að verða með flest stig yfir heildina og þá þarf hann að vinna bara alla riðla hérna því að Þröstur Jarl er óstoppandi í 4x4 non-turbo. Magnús Vatnar kemur öruggur út úr Jokernum, en þá Geta komið ennþá stærra fórskot en hann er einu á brautinni sem hann eftir að fara í Jokerinn. Rallycrossi virkar þannig og verður að fara í Jokerinn einu sinni í þessum 5 hringjum sem hver riðill er. Þetta er bara miklu meira en Joker sem hann er með í fórskot hérna.
Það er búið að gera smávægilega breytingar á brautinu frá því í gær. Það eru komin stór vörubíladekk hérna á í rauninni næst síðustu beygjuna í jógernum. Við sjáum það núna þegar geta sér inn í jógernum og ef þó, nei, Magnús er að mæta. Magnús er bara mættur hérna og Magnús er með þetta, eða hvað? Jú, Magnús er með þetta hérna. Inn í gasdekk beygjuna, virkilega vel gert og svo er hérna í seinni gasdekk beygjunni, þar eru komin stóru vörubíladekk líka þannig að þú skerð hana eins og við sáum marga gera í gær að þá ert þú bara að fara að velta bílnum þínum. Magnús vatnar þvílíkur hringur hjá honum, þetta erum við búin að sjá frá honum alla helgina og hann heldur uppteknum hætti hér í dag. Og ef Arnett komin langt og eftir komin hálfum hring á eftir. Svo er bara Magnús að stinga, það er eitthvað að hjá Getasi. Hann er ekki að kerja að pratta á þann, er eitthvað afleysa að gera vart við sig í pólóunum. Yndislegt hljóðið í Subarunum hjá Magnúsi Vatnari. Þetta er 6 strokka Subaru mótor með keflablásara. Er eins ósubarulegt og það mögulega geti verið. Subaru fræðir fyrir að vera með 2 litra mótora með turbínu, 4 strokka. Varlutabegin sem Magnús var að klára þarna er orðin miklu meira smúð. Þeir eru búin að fara með hefil á alla brautina og voru að vinna í brautinni eins og ég segi. Þetta magnaða starffólk okkar var að vinna í brautinni í allan dag. Nei, allan nótt réttar að sagt. Já, þeir fara annan hring. Já, ég hef aldrei verið góður að telja, þannig ekki treysta mér. Ég held að þetta ætti að vera búið þarna en þetta er ekki búið. Magnús getur þá bara að fara að auka fórskotið en það meira. Magnús Vandal Skjaldason að mæti fyrsta skipta þessa braut á þessum bíl. Það er í bölguðu basli. Er í vor. Það er eitthvað að hjá Getasi, hann hlýtur að vera bíl og verið svakalegt á milli þeirra. En þetta er svo svipað að við sáum í fyrsta riðlinum í gær að hinnir Já, hinnir ökumennirnir voru bara ekkert að hangi. Við sjáum hérna Eva er akkurat hálfri braut á eftir Magnúsi þegar Magnús fer yfir línuna. 20 púntar til Magnúsar, 103 stig samtals í dag og setur þá pressuna á Þröst Jarl. Þessi útsendingi bæði stállausna. Þeir smíða allt úr stáli, ryðfríu og áli. Þeir eru líka með sínkúðun og pólíhúðun. Og Eva Arnett klárar sína hringi. Svo er þetta líka, verðum að setja það í jöfnuna líka að ökumenn eru mishraðir á mismunandi brautum og hér sjáum við Tryggva Ólafsson mæta til leiks í 4x4 non-turbo. Hann er á bláa bílnum hérna lengst til vinstri, númer 444. Mætti ekkert í gær, þannig að hann er á 0 stigum. En hann vann 5. og 7. fyrir Íslandsmótið. Það verður gaman að sjá hvað hann gerir hér. Svo er búið að vera smá breytingar líka í pakkanum. Dórótea Rut Hilmarsdóttir, hún mun ekki keyra í dag en við sjáum bílinn hennar þarna, svarta Subarúin á öftustu ráslínu. Það er Kristinn Örn Jakobsson sem var á Lightning McQueen sem er á honum. En hver er þá á Lightning McQueen? Ég hef ekki hugmynd, ég þarf að fá upplýsingar um það. Ég fekk það fréttir að Kristinn ætlaði að vera á bílinn hjá Dóróteu. Var það Jakob þá? Jú, er þetta ekki Jakob á hans bíl? Ekki Kristinn. Jú, þetta er Jakob. Afsakið ruglið í mér. Jakob Pálsson sem er á svarta bílnum í öftustu ráslínu. Kristinn Örn ennþá bara á sínum Lifti McQueen. En það er eitthvað að ræða við Tryggva Ólafsson hérna, eins og ég segja, hann var keppt í 14. flokknum í gær, mikið drama og mikið hamagangur þar. En Tryggvi var skráður í báða flokka en mætti ekki í 4x4 flokkin í gær.
En í öðrum fréttum það svoleiðis að Snæþór Ingi Jósefsson lenti í því vesenni í gær að hann braut annan gírinn í Honda CR-V jepplingnum sem við sjáum hér á fremstu ráðslínu. En hann komið með gírkassa. Birgir Kristjánsson lánaði honum kassa. Þannig að nú fáum við loksins að sjá nýja tjúnaða Honduna eins og hann á að vera. Þeir feðgarnir þá báður mættir í braut. Jakob Pálsson komst ekki langt í fyrsta riðli í gær þegar að bílun gerði vart við sig í Subarúnum hjá honum. En Jakob tók þá bílinn af konunni bara. Og er mættur á á Hatsbakk, svarta Suban. Við erum að spyrja hvaða mótor þröstur með. Nú vantar mig náttúrulega sérfræðinginn að Ívar Örn. Ég veit ekki, er í 2 lítra frekar en 2,5 með sterkar innvolsi og náttúrulega tölvubreitingum á öllum pakkanum. Ekki turbínu, ekki nitro og ekki neitt. Allir aflgjafar eru bannaðir í 4x4 non-turbo. Þá ætti alltaf að vera klárt. Geggjað að fá Tryggva Ólafsson á bláa Subarúnum hann í aftari ráslínu. Við hlið hans Svavar Skúli. Svo það þröstur á gula bílnum hérna næstur okkur í fremstu ráslínu. Á Marlboro bílnum það Kristófer Fannar Axelsson, fyrrum Íslandsmeistari í þessum flokki. Og svo það Kristinn Örn Jakobsson, fjastur okkur á fremstu ráslínu. Þessi útsendingi bóði RS Parta, Trnavogi 5. Erum með landsins besta úrval af vörubíla og vagna varahlutum. Keppendur, þeir eru orðnir spenntir. Þeir vilja fara að leggja af stað. Andri Bergsteinn var skráður til lengs í þessa keppni sem á nafnið hans í 8. sæti. Hann verður dottinn í 9. eftir þetta því að Tryggvi er mættur. En Andri var í rafmagnsvesenum á Subarúnum hjá sér. Maður veit að ökumenn eru í vandræðum þegar þeir farin á rallycross áhuga menn og óskeftir afkerfi í bílinn sinn á föstudegi fyrir keppni. Þannig var staðan hjá Andra því miður. En hann verður geggjað að fylgjast með honum að næsta ári. Til lokakeppni tímabilsins að venju. 2 daga rætningmótið alltaf lokakeppni á árinu. Samkvölduð rallycross veisla. Hótel Vík í Mýrdal með okkur í liði í þessari útsendingu eins og hafa verið í allt sumar. Með allar mismunandi típar af hótelherbergjum og smáhýsum og öllum pakkanum. Og geggjaðan veitingastað og bar. Það verður ekki þó nokkrar rallycross fjölskyldurnar sem gera sér glaðan dag og skottast bara á Hótel Vík í Mýrdal núna í haust. Og í staðinn fyrir að gera túristalegu hlutina, að fara að skoða eitthvað hella og eitthvað, þá ferðu bara að gera það sem við Íslendingar elskum að gera á Vík. Og það er náttúrulega að fara í skúra og skoða rallycrossbíla og torfærubíla. Gaman að sjá hvað Snæþór Ingi getur gert, nýkrýndur Íslandsmeistari í þessum flokk. Er með meira afl í Hondunni. Ég er ekki að fara að sjá hann á að keppa við þröst. En ætti að vera mun hraðar en hann var í gær. En Snæþór náði nú öðru sætinu í loka riðlinum, en þá voru náttúrulega bara 3 bílar eftir. Geggjað að sjá núna að við erum aftur komið næstu 2 fullar línur. Það voru 9 bílar skráðir í innan flokk. Strax stótt niður í 7 keppendur. Hjá Jakobi bilaður og Andri mætti ekki. En við höfum svo augun á Tryggva Ólafssyni á bláu impressunni í aftari ráslínu því að hann vann lokaðum fyrir Íslandsmótsins. Þá ætti alltaf að vera klárt. Ræsirinn gefið þeim heimild til að þenja og svo þarf að kveikja á ljósunum. Það er Ræsirinn sem stjórnar lengd ljósanna. Það er alltaf random. 4x4, fyrsti riðill.
Og af stað Snæþór ennþá í vesenni og svo leitaði saman. Kristófer ætlar að vera innri línu og nær innri línu en Þröstur, nei! Og það snúið Þrösti. Það Kristinn sem fer aftan með Þröst þarna og þá Kristófer kominn í mjög góða stöðu en Þröstur í tómum basli en ekki jafn miklu basli og Snæþór Ingi Jósefsson. Og það Jakob sem kemur í Jóker? Nei. En í fyrsta seti það Kristófer Fannar Axelsson eftir drama í fyrstu beygju og Þröstur ekki að ná að setja bílinn í gang hérna, hann bara fastur í fyrstu beygju. Ef hann fastur þar og það, spurning hvort það þurfi bara hreinlega rauðflagga, hann á miðri brautinni. En það Kristófer sem leiðir, Svavar af annar ráslínu, kominn upp í annarsætið og svo Jakob upp í það þriðja. Það alltaf affull í þessum flokk, búin að vera allan kjarta og það heldur áfram hér. Þeir kom í gegnum allir varðmyndabegjuna, inn í Hótel Vík í Mýrdalbegjuna. Gulum flökkum veifað hér skiljanlega, það skergulur bíl á miðri brautinni. Það má ekki taka fram úr á þessum flaggpósti en það nú bara það langt á milli allra að það engin í neinum hugleiðingum að fara að taka fram úr. Kristófer leiðir ennþá bara tiltölulega örugglega en núna eitthvað þetta bara mótorinn núna sem að svíkja Snæþór, ekki gírkassin, leður gírkassinum kominn í lag, þá það mótorinn sem svíkur. Snæþór að koma staði hérna, hvað það þýðir að fara að tjúna bílinn sinn, það þýðir vesen. Við þurfum að sjá svo endursýningu af þessari fyrstu beygju á eftir. Þetta var ánefa kontakt í afturbretti sem svona það mest stört í sem hægt að gera í þessu sporti. Þröstur kemur inn í Jóker, hann kominn af stað aftur, orðinn hring á eftir. Og þetta náttúrulega frábæra fréttir fyrir Magnús Valda Skjaldason í slagnum Redneck titilinn yfir heildina. Kristófer sem kemur inn úr forystunni, áhugaverð strategía hjá honum og hann að fara að koma inn hérna fyrir aftan Jakob. Þetta agaleg ákvörðun hjá Kristóferi Fannar. Núna getur Svavar Skúli farið ef hann nær að bæta þessi hraðan núna og ef Jakob hægir á Kristófer þá getur það verið Svavar sem vinnur hennan riðil. Það náttúrulega Snæþór eins og við segjum sem í öðru sæti í flokknum eftir gærdaginn en Snæþór í alveg sama basli og Þröstur þannig að núna þetta frábært tækifæri fyrir þessa sem voru í basli í gær að vinna sig upp listan. Og þeir að fara að hringa Snæþór hérna, það eitthvað mikið að hjá honum og Hondunni, nýkrindum Íslandsmeistara. En við sjáum að Jakob bara að minnka bilið í Svavar. Svavar náði ekki að nýta sér þessa ákvörðun Kristófers að fara snemmin í Jóker sem að mínum mati var röng. Þá það Jakob sem að leiðir, 3 mismunandi ökumenn sem hafa leitt hérna í þessum fyrsta riðli í 4x4. Hér eitthvað mikið að. Ég freisti þess að fá fréttir innan úr pit frá þeim Akureyringum. Hvað að gerast hjá Snæþóri hér? Og fagmannlega gert hjá Snæþóri, hleypið þeim fram úr. Mjög meðvitaður í speglunum. Þekkir kappakstur vel hann Snæþór. En leiðir Jakob, hann á eftir að koma inn. Svo hörkuslagur hér. Kristinn gegn Svavari, Svavar fyrir aftan. Þegar Jakob kemur inn, þá það Kristófer Fannar sem hann leiðir. Þeir gerðu sér lítið fyrir í gær, Kristófer Fannar og hans félagar og skiptu vél í þessum bíl í miðri keppni. En fyrir vikið misti hann af 2 riðlum, þannig að hann ekkert í slagnum. Og Jakob þá undan Svavari, nei Kristinn segja hann þá undan Svavari. Svavar tekur það ekki mál, fram úr ætlar hann. Og gerir það hér. En hér ekki hreinlega að hringa Kristinn, heyrist Kristinn verið í einhverju basli líka. Þá kemur hann í mark, 20 punktar til Kristófer Fannars Axelssonar. Frá því að verðum útbreyta vél í gær yfir í fyrsta seti í dag, þetta fljótt að gerast og Kristófer slætar gullfallega fyrir okkur þarna. Svo það Jakob Pálsson sem kemur í marki í öðru seti og í þriðja það Svavar Skúli. Svo það Kristinn sem kemur í mark þarna á eftir honum. Svo koma þeir vandræða gemsarnir, Snæþór og Þröstur Jarl, en við þurfum að sjá endursýningu af fyrstu beygjunni þarna því að það var drama. Það var hiti í þessu. Þessu útsending í boði Króks
Þeir eru með bílaflutninga, bílahjálp og bílauppboð. Við færum okkur yfir í kvenna 1000-flokkinn, en sjáum þetta hérna aftur. Það Þröstur og Kristinn sem enda saman að það ekki. Kristófer byrjar bara að halda sinni línu, ekkert athugavert við þetta, og svo hann bara kominn á undan, og þarna bombar bara Kristinn í afturbrettið af Þresti, sem að samkvæmt mínum bókum ólöglegt. En brautin var sleip, þetta var auðvitað ekkert viljandi hjá Kristni Erni Jakobsinni. En þetta þýðir það að Þröstur Jarl að tapa heilmörgum stigum hér. Og þessi útsending í boði Gastech. Vagnhöfða 9 eru með slípuvörur, varmadælur og rafmagnsreiðhjól og ég veit ekki hvað og hvað. Hurul var alltaf að stekka þarna. Sjáum þetta hérna aftur. Það náttúrulega, hann situr alveg eftir hérna Snæþór. Einhver vélabilun. Sjáum við svo fyrstu beygjuna. Sjáum rétt glitt í þetta þarna, já. Sjáum þetta betur úr drónanum. Spurninga fara aftur í það. Þessi snerting hérna fyrsta milli Þrastar og Kristófers, þetta tiltölulega eðlilegt. Kannski Kristófer aðeins og aggressífur í að loka línunni, en ekki refsivert. Ég miða við hvað verið að refsi okkur fyrir í gær. Þetta ekki refsing? Sjáum góða dælt þarna á afturbrettinu á Subarúnum. Fíni Subarún okkar orðin beyglaður í fyrsta skipti. Það hafa allir verið bara í öðru póstnúmeri heldur en Þröstur í allan gærdag, þannig að það var engin nálægt í að fara að klessa á hann. Það þetta Kristinn, ég sá ekki, ég þekki hnakkasvipan ekki nægilega vel. Það þarf aðeins að berja afturbrettið í horfið þarna. En þeir hjá Bílpro kunna alveg að lemja afturbretti. Þeir eru líka meðal vörur frá Gastech til að græja það. En þá verið að græja brautina fyrir kvenna 1000-flokkinn. Þar það Karitas Birgisdóttir á bleikabílnum sem með algjöru yfirburði, með 78 stig. Og hún á bara góðan séns á að næla sér í heildar Redneck meistaratitilinn. Vissulega var Magnús Vatnar með 83 fyrir riðilinn áðan og skoraði fullt úr stiga. Þannig að Magnús komið 103, þannig að Karitas nær honum ekki núna. En ef Magnús gerir einhver mistök, þá geti Karitas verið í samtalinu. Og svo það lengst til hægri. Hérna náttúrulega var dregið í rásröð og það bersýnilegt hver verst í spilum. Það Sara Rún. Þá voru hún sennilega heppin í ykkur öðru. En það eru 3 með reynslu, 3 nýliðar. Það alltaf gaman að sjá hvernig það giftist og hérna sjáum við það strax farið í húndið á Hondunni því að það alveg bersýnilegt að eitthvað að þarna. Eitt víst að það ekki olían. Þeir eru alltaf með réttu olíuna þarna fyrir norðan. Ekki það ökumaðurinn, hann búinn að vera duglegur í go-kart Akureyri. Einhver ógangur í bílnum, þeir eru að reyna að græja þetta. Þetta var allavega vélarfrétt sem við sáum þarna, en vonandi náður að græja þetta. Þá það 1000 kvennaflokkurinn. Karitas hérna næst okkur, við hlið hennar Brynhildur og svo Agnes. Og svo það Helena, þetta þær sem eru á fremstu röð, en við fylgjum svarta bílnum á afturröðinni. Það Sara, hún með reynslu og hún hjálpar Helena þess að stað hérna. En Karitas með innri línuna inn í fyrstu beygju, en Helena með innri línuna inn í aðra beygju. Og nær hún að halda því, nei, bremsar. Hún leggur ekki í að taka innri línuna hérna, þannig að hún hleypir Karitas á undan sér. En sjáu þið Söru, strax komin upp í 3. sætið af aftari ráslínu. Það eru þessar 3 fremstu sem eru með reynsluna í flokknum. Hinar 3 í sinni fyrstu keppni og þar það Brynhildur Sesselja sem að leiðir. Og þetta Anita Dísa komin í Joker, já. Eins og ég segi, allir keppendur þurfa að fara einu sinni inn í Jokerinn á þessum 5 hringjum í hverjum riðli. En Karitas leiðir. Nýkrýnd Íslandsmeistari í rally í 1000 flokki. Fyrsti Íslandsmeistarinn í þeim flokki. Og fyrsti Íslandsmeistarinn í rallakstri sem kvenkins. Það að segja ökumaður. Getur Helena sett eitthvað að pressa á þetta. Það var einkennilegt hjá Helenu. Það virtist bara eins og hann væri að gefa Karitas fyrstu beigjuna þarna. Vildi ekki hengja sig inn á innirlínuna, en það eru líka vörubíladekkarnir inn í þessari beigju.
Þannig að þetta pláss sem hún var að fara í var kannski að hverfa fyrir en í Joker núna. Það er spurning hvort að Sara Rún geti sett einhverja pressu á Caritas. Eins og við talaðum áðan, það er náttúrulega, við séð það oft áður að ökumenn eru mishraðir á mismunandi hringjum þar að segja. Það geti verið að kokkunaröðin breytist aðeins núna þegar við kerum öfugan hring. Caritas leiðir en nokkuð örugglega. Allt og góður hljóðkútar á þessum Yarisum og Aikoum og Peugeotum. Það þarf að fara með slíparokkin á hljóðkúta og aðeins gera á þetta. Þannig að við heyrum eðal 3 sínlindra fret. Það er að segja nýja kynslóðan af þessum bílum eru með 3 strokka en eldri Yarisarnir eru 4 strokka. Ég held nú líka nýju Yarisinn eins og Brynhildur á er 4 strokka. Þó fólk sé ekki mikið að velta sér upp á vélbúnaðinum í þessum bílum. En býtum við. Hver er núna í öðru sæti? Er Sara? Jú, Sara er enn í öðru. En Helena að minnka bilið. Caritas ennþá í þægilegu fyrsta sæti hérna. Þannig var það svolítið í gær og Anita að fara upp í dekkin hérna. Munum sjá endursýningu af því á eftir. Vel gert hjá henni að taka ekki niður GoPro-ið samt. Ég þakka henni kærlega fyrir það. Þetta er erfiður kafli þarna fyrir nýlega að fara af mölinni og inn á malbyggið. Allt í einu ef þú ert komin í smá opposite lock eða þannig á stýrinu að þá allt í einu farið grip og bílinn snýst á punktinum. Sérstaklega þessi framdriftsbílar. Og þá fyrir Caritas inn. Ætti að koma þægilega út á undan Helenu. Sara á ennþá eftir að koma inn. En þetta verður svo sem ekki þægilegt fyrir Caritas. Helena er að koma hérna og Helena er með innurlínuna og meiri hraða og Helena er á undan og þarna kemur aggressíva sem við sjáum en Caritas svarar þá bara fyrir sig og fer í afturbrettið á Helenu. Það vantar ekki grimdina hérna í stelpunnar þennan sunnudagsmorguninn og þetta er náttúrulega Sara er að fara að græða mest af þessu. Hún á eftir að koma inn en hún verður vantanlega undan Caritas og Helena á ennþá möguleika á 3. sæti og nær að drífa sig að bakka. Þarna var snerting, já 2 snertingar í rauninni og ég held að Helena átti innurlínuna þarna. Ég held að ef það hefum að kenna ykkurum þetta er það Caritas en ég held að það verði bara erfitt að kenna nokkrum þetta sem á endursýningar aðeins og eftir þegar Sara kemur inn. Nær hún að halda Caritas fyrir aftan sig. Þetta ætti að verða nokkuð tæft en Caritas tafðist náttúrulega í þessum klessubílaleik þarna. Þetta verður bara mjög tæft. Nú er það Caritas sem er með innri línuna en hún er bara ekki nógu nálagt. Sara Rún Hilmarsdóttir komin upp í fyrsta sæti hérna í fyrsta riðlinum. Og hérna getum við nú bara fengið heljarna keppni allan dag ef þetta heldur svona áfram. Caritas verður ennþá örugg í fyrsta sætinu, fær 17 púnta hérna fyrir annað sætið. Helena er ennþá í 3. En við þurfum að rýna í þetta. Finna bæði endursýningu af Anitu og svo af þessu atviki þarna. Þurfum að skoða þetta betur. Því að Helena var með innurlínuna en svo er þetta að klessa á afturbretti. Mér finnst það alltaf einstaklega dirty. En aftur auðvitað óvilja verk hjá þeim vinkonum. Þær kepptu saman í rally í allt sumar þannig er stór ef að Caritas var að reyna að klessa á aðstoðarökumannin sinn. En Sara Rún kom í mark í fyrsta sæti. Gerir það hér, 20 stig til hennar. Fyrstu 20 stigin sem að hún skorar þessa helgina. Caritas verður að setja sig við annað sætið. Helena Skjelvasdóttir í því 3. Svo er hörkuslagur síðasta sætið þarna. Þeir eru komin í Hótel Vík í Mýrdalbeyguna. Hlið við hlið. Var þetta Anita og Agnes eða hvað? Þarna er Brynhildur. Svo er það hlið við hlið þarna fyrir aftan. Já, og það endar svona, ekki fara á toppinn, aðeins upp í dekkin og Agnes að snúast líka. Hvor snigillinn er hraðari, það er Anita! Þvílíkur slagur. Það var svo sem meðalhraðinn var ekki hraður hjá þeim en þær voru hlið við hlið þarna hálfan hring og með miklum skemmtilegheitum. Svona á að gera þetta, þær í sinni fyrstu keppni hérna og er að skemmta okkur áhorfendum heim í stofu. Nú þarf að fara að rýna í endursýningar. Þetta er það sem ég vildi sjá í kvennaflokkin. Alvöru grind, þarna fer Anita. Já, bara léttur snúningur, ekkert tjón. Ekkert að þessu og hérna sjáum, Helena er með innri línuna. Caritas gefur henni, Helena er helvíti grimm þarna. Hún bombar inn í hliðina á henni.
Caritas, já, við þurfum að sjá þetta aftur. Hvernig hreyfingin á Helenu? Og hérna sjáum við svo þær. Og Agnes missti stjórnina líka fipast við þetta. Og þá það Anita sem kemur yfir marklínuna á undan. Virkilega gaman að þessu. En sjáum aftur úr drónanum þarna. Helenu gegn Caritas. Eða erum við að fara að fá ræsingu hérna? Nei, ættum að geta síðan þetta einu sinni. En sjáum hérna Helena, vissulega bombarinn hliðina hérna. Og Helena tekur svo innir, já, Caritas að beygja til vinstri. Ef það ætti að refsa einhverjum myndi ég setja þetta 55% á Caritas. En ég held að þetta verði ekki refsing á hvoru þeirra. Því að já, Helena byrjar með aggressíva aksturinn og Caritas svara fyrir sig. En eins og Ívar töluðum í gær þá á maður náttúrulega ekki að svara fyrir sig. Jæja, 14. flokkur, hérna var einvígi í allan gærdag með miklu drama. Daniel Jökull gegn Tryggva. Tryggvi á rauðu höndunni, Daniel á bláu og Daniel hægur af stað að venju. Tryggvi kemur langt fyrsturinn í fyrstu beygju. Þeir voru greinilega báðir svolítið heppnir í spilum, voru á efstu tveimur ráslínunum. Það var dregið í rásröð í morgun og svo það Silvina sem kemur út úr Hótel Vík í Mýrdalbeginni í 3. sæti. En að venju það Tryggvi Ólafsson sem langt fyrstur og nú þarf hann að fara að vinna sig upp því að hann kominn 6 stigum á eftir Daniel Jökli, en Daniel hér í öðru sæti á eftir honum. Hvernig verður hraðinn á þeim hérna í öfugum hring? Tryggvi kom með það mikið forskot að ég hugsa að hann þurfi ekki að fara í hennan ýkta varnarakstur sem hann gerir svo oft. Hann þarf ekkert að fara að breyta línunum sínum, en það spurning hvort að Daniel Jökull sem meiri hraði í brautinu og ná að minnka þetta bil. Mikið drama hjá þessum ökumönnum í gær, þar sem Tryggvi endaði að fá refsingu fyrir að snúa Daniel eftir að Daniel var búinn að klessa ítrekkað aftan á hann. Og já, við Ívar ringdum mikið í það bara þá og munum rýna betur í það í mótorvarpinu í vikunni. Þannig að það gleymt og grafið. Nú verður Tryggvi bara að vinna upp þessi 6 stig og þá var algjör eða alltaf strax vinna upp 3 stigin hérna í fyrsta riðli með að vinna. 20 fyrir fyrsta, 17 fyrir annað. Svo Silvina þarna í 3. sæti. Svo koma þeir Reynisinnir á Jarissonum, grænu Jarissarnir. Sindri Þór og Emil Þór Reynisinnir. Þægilegt fyrir mig ef ég þekki það ekki sundur, þá kalla ég það bara Þór Reynisson. Þá ég ekkert að mismæla mig. En sjáum hérna, Daniel ekki að ná að hanga í Tryggva. Tryggvi að auka bilið. Tryggvi með meiri keppnisraða í þessa áttina. Virðist vera. Sjáum það, Tryggvi bara að stinga af. Tryggvi skiljanlega mjög pirraður eftir gærdaginn eftir að hafa fengið þessa refsingu þegar þeir voru báðir bara mjög aggressífir og aftur sjáum við Tryggva fara snemma inn í Joker. Strategía sem ég alls ekki hrifinn af ef hann endar fyrir aftan Jarissinn hérna, Þór Reynisson. Gott ef þetta ekki Emil. Engin leið að vita, þetta Þór Reynisson en hann gerir það ekki, þannig að Tryggvi í frábæri stöðu hérna. Nú þarf hann bara að elta Daniel á eftir að koma inn í Jokerinn og þá ætti þetta að vera auðvelt 3 stig í bankan í rauninni. 20 fyrir fyrsta setið, 17 fyrir annað. Og auðvitað Tryggvi kominn í afturstöður. Hann Tryggvi veit að það má klessa aftan á bíli fyrir framann. Þannig ég held að Tryggvi mun hafa bara nokkuð gaman af því að klessa aftan á Daniel í dag. Og sérstaklega þegar að Daniel á eftir að fara inn í Jokerinn, þá held ég að Tryggvi hafa ennþá meira gaman að því. Og aftur klessar hann aftan á hann, já. Og ætli Daniel sé ekki að spila sama leik og síðast að keyra hægar en hann getur. En þetta voru 2 bump, þetta voru ekki aftan á keyslur. Ég myndi segja ekki að Daniel hafi tvisvar sinnum svona gróflega keyrt aftan á hann, en nú náttúrulega voru mikið að bumpa. En Tryggvi náttúrulega fór alveg yfir strikið þegar hann snýr honum. Jæja, hvenær kemur Daniel inn? Svo berjast til bræðurnir á Jarissonum þarna. En alveg magna hvað Tryggvi með miklu meiri brautarhraða hérna í þessa áttina. Spurning hvort það sé hreinlega bara eitthvað að hjá Daniel. Þá ætti Daniel að koma inn, gerir það. Verður þá langt á eftir. Og þetta síðasti hringur eða hvað? Nei, einni viðbót. Og Daniel, já, hann bara rétt hérna undan Silvinas. Þetta ekki hraðinn sem við sáum frá Daniel í gær, það ætti víst. Og Silvinas að snúast hérna í króksbeyjunni og það hleypur þeim Reynisinnum fram úr. Nei, hann ætlar að splitta þeim bræðrum. Og
Honum leist ekkert á að þeir bræðurnir voru svona nálægt hvorum öðrum á Jarissonum. Þannig að Silvína sveppar á milli, hér sem við svo Ívar Már Sigurpálsson. En þetta ætti þá að vera orðið þægilegt, Tryggvi að hringa hérna Arnar Gauta Heiðarsson. Og fær 20 stig hér, græðir 3 stig á Daniel Jökul, þannig að núna eru bara 3 stig á milli þeirra. Það er það sem að gera þessa refsingu í gerð svo skemmtilega fyrir okkur sem að heima sitjum. Að nú munum við fá alvöru slag í þennan flokk. Og já, það er rétt hjá Ágústi. Karitas fékk refsingu fyrir snertingun áðan í 1000 kvennaflokknum. Hún er sett í síðasta sæti, Karitas Birgisdóttir. Þannig að það eru senur hérna í morgunsárið á rallycrossbrautinni. Já, við erum komið með útlendinga í kommentin líka. Henry, this is in Iceland, in the beautiful Kapellurhraun, where it always sunny. Og Kristinn sömuleiðis eins og Ágúst segir í kommentunum að fá refsingu í 4x4. Það var skiljanlegra fannst mér því að það var alveg glórulaust. Kristinn var dæmdur aftastur þar. En Karitas var meira svona, þú veist, Helena fer alveg inn í hliðina á henni en Helena átti líka innrlínuna í vinstribeginni þegar ég gastek klikknum þarna, þannig að já, ég kann að meta að það er þá allavega komin lína hérna, bara ef þú klessir í afturbretti þá færðu refsingu og þá bara fylgjumst með því í dag hvort að dómarar haldi þessari línu. Þessi útsending í boði Arnar Frakt. Þegar við förum yfir í 2000 flokkinn. Þar er það Hilmar Pétursson sem að leiðir tiltölu örugglega með 11 stiga forskot á Kristinn Kjartansson. Kristinn á hvítu hondunni í fremstu ráslínu er innan á Hilmari sem er á appelsínugulu kórólunni, en það er langbesta ræsingin af Sverrir Erni. Sverrir kemur fyrstur inn í Hótel Vík í Mýrdalbeyguna en Hilmar tekur það ekki mál, hangir á innanverðinni og þá endar þetta svona. Þetta er kannski ástæða fyrir Helena að gera þetta ekki áðan og sjáu þið þá hver er komin upp í fyrsta sætið. Það er Ásgeir Ingvarsson á hondun, nei, nær ekki að halda þessu. Virkilega vel gert á Hilmar að ná að halda þessu eftir drama þarna. Og enn og aftur þurfum við að rýna í atvik hérna og hér er svo mættur aftur Björgvin Freyr Leifsson komin upp í 3. sætið á rauða Civic-num en Hilmar leiðir að venju. En Sverrir Örn, já, þarna var Hilmar með innrlínuna, ætlaði bara ekki að gefa hana og mér finnst hann ekki þurfa að gefa hana. Þarna eru bara tveir að taka sensinn, þeir töpuðu báðir á þessu. Hilmar var dottinn niður í annarsætið en náði svo að taka fram úr aftur. Að mínum mati á ekki að refsa fyrir svona lagað, þannig bara þetta er í hurðinni, þetta er ekki afturbretti. En við skoðum endursýningar aðeins á eftir, Hilmar leiðir. Hörkuslagur hérna fyrir aftan, Sverrir að verja sætið sitt. Brynjar að missa stjórnina, fer aðeins út í, nei, Björgvin segi ég, afsakið, það fer aðeins út í öryggismöluna, svo komið eitt dekk hérna á miðanbrautina. En jú, þetta er Jóhann Pálmason, kom með nýja og stærri túrbínu frá því í gær, hann fór hjá honum túrbína í gær, Jóhanni á setan hondunni. Og já, hann Björgvin heldur áfram að skemmta sér og okkur með skemmtilegum dansi en þetta gerir þetta ennþá þægilegra fyrir Hilmar. En já, Jóhann Pálmason kom með stærri túrbínu í bílinn, þökk sé herra Hondu, Birgi Kristjánsinni. Hann lánaði bara halvan varahluta lagarinn sinn fyrir keppendur í gærkvöld. Girkassi fyrir Snæþór og túrbína fyrir Jóhann. En núna er nú Ásgeir aðeins að sækja sér veðrið. Ásgeir Ingvarsson var bara hvergi sjáanlegur hérna í gær, fyrir inn í ókerinn núna. En Ásgeir og Hilmar búin að elda saman grátt silfur í sumar. Og þar kemur Ásgeir upp, kemur út í trafík og aftur er Björgvin út alla braut hérna og er því að hægja svakalega á Kristni. Og Ásgeir kemur út fyrir aftan Björgvin, það gæti orðið eitthvað flugeldasýningin. Björgvin mjög villtur hérna í morgunsárið. Sunnudagsmótnar eru hans mótnar greinilega, ef að konan hans er að hlusta. Og Jóhann aðeins út í mölina hérna og missi stjórn á hondunni en sleppur með þetta. Ásgeir þá að verjast frá krómprinsinum Kristni Kjartansinni á eðal krómfelgunum á hondunni. Sjáum lausamöluna sem er komin í Hótel Vík í Mýrdalbeyguna. Þetta er krefjandi fyrir ökumenn þegar að Björgvin kemur inn og fer allt og hratt inn í ógerinn.
Hilmar að koma upp úr jókernum ennþá langfyrstur þegar einn hringur eftir. En Björgvin tapar á þessu, en Björgvin búinn að vera að tapa á sínum vilda aksturstíl hér í allan morgun. Þó að þetta sé vissulega flott, þá þetta ekki hratt. Þægilegt fyrir Hilmar. Ásgeir upp í annarsæti. Það verður gaman að sjá hvort Ásgeir geti aðeins aukið hraðan hérna í dag og farið að berjast við Hilmar fyrsta sætið. Reknetitilinn í mjög góðum höndum eins og staðan núna hjá Hilmari. Hann að fara að auka fótskotið úr 11 í 14 stig hérna. Nei, meira með þessu. Kristinn náttúrulega hann í 3. sæti. Hann að fara að græða 5 stig á hann hér. Þannig að þetta ætti að vera bara þægilegur dagur. Það annar hringur, já, það aftur. Ég ekki sá besti að telja, þetta víst. Ef ég var að keppa í rallycrossi myndi ég alltaf fara í jókir í fyrsta hring og það ég myndi ekki taka sensin að ég væri alltaf komin á síðasta hring. En þess vegna væri ég nú með spotter. Það að dreifa svolítið á keppendum hérna, en þeir eru þó 3 í einum hnapp hérna. Björgvin á undan Kristni og svo kemur Sverrir Örn. Sjáum bara hvað hægðist á Ásgeir Ingvarsinni þarna á Honda Civic Del Sol bílnum. Nei, það eitthvað að. Já, hann að fara mjög hægt. Hann að missa annarsætið hérna. Og þá Kristinn að fara að komast upp í 3. vonandi fyrir Kristinn ef hann ætlar að halda einhverju pressu á Hilmari. Hvar kemur Kristinn í mark á hvítu hondunni? Hann kemur 3. Þetta Björgvin, okkar allra viltasti maður sem kemur í mark í 3. sæti, þannig að þetta nú kannski bara ansi hratt að keyra svona eins og óður maður. Svo Kristinn í 3. Sverrir þarna í 4. sæti. Ásgeir þar á eftir og svo það Jóhann Pálmason. Jóhann að koma aftur inn, að venjast núna nýjum bíl, komið meira afl. Sjáum þetta aftur. Hilmar ennþá það aftarlega hann á að gefa upp þessa línu. Sjáum þetta aftur, kannski úr drónanum. Hilmar ekki fullan rétt á að vera á innri línunni þarna, eða Hilmar að beygja til vinstri eða Sverrir að beygja til hægri. Hvor að beygja í hvor áttina? Sverrir bara að reyna að loka á hann. Hilmar tekur það ekki mál. Hilmar að beygja örlítið til vinstri. Að mínum að þetta ekki refsing. En ég hef haft það rangt fyrir mér áður. Þetta ekki blatant í afturbretti. Hilmar bara að reyna að hanga á sin innri línu. Ef þú mátt aldrei hanga á innri línunni, þá erum við að fara að sjá ökumenn alltaf bara að bremsa mörgum bílendum fyrir bremsupunktinn. Þannig að já, að mínum að þetta ekki refsing. Þessi útsendingi bóði RS Parta. Dásamlegt vöruúrval hjá þeim og svo náttúrulega Gastec Vagnhöfða 9. Bílapunkturinn, okkar allar besta verkstæði. Erum með sprautun og réttingar, en þá kemur þessi geðveiki hér. Það 1000 flokkurinn, það eru 12 bílar. Það Anton Orri Grants, Jóhann Ingi Fylkisson og Andri Svavarsson og Daniel Jökull Valdimarsson og Títas Kánekas. Allir að berjast 1. sætið, en margir þeirra eru í öftustur afslinn út að þeir eru óhefnir í spilum. Það var bara dregið með spili í morgun rafsröðuna þegar bara stað. Sjáum að Daniel aftastur á eftir Jóhanni hérna, en hann að vinna sig vel upp listan. Títas á utanverðinu með litháenska fánan á bílum sínum þarna og þetta verður kaos inn í fyrstu beygju. Jóhann snýst í lausamögulinni og Anton aftan á hann og svo Stefán aftan á hann. Þannig að þeir, Jóhann ætlar bara að fara í bakkir inn í jókerinn. Sjáuð Jóhann, grjótarður, en hann fer þá fyrir Birki. Og svo, fullu slætin í jókerinn, af hverju ekki. En Daniel Jökull búinn að vinna sig mjög vel upp af 3. ráslinu, hann komin upp í annað sætið. En þetta Andri sem fyrstu, þetta Aron, nú eru þeir saman í riðlega, engin leið að vita. Þeir liðsfélagarnir á Suðurlandinu, hvor á hvaða bíl. En Daniel farin að pressa vel á hann. Ég sé ekki hvort það sé Aron eða Andri, hvor með svart af toppinn, ég búinn að gleyma þessu öllu saman. Svo það Björgólfur hann í 3. sætinu. Þessir fá allir í draumamálum, en Jóhann og Anton Orri, náttúrulega Anton Orri, eins og við sjáum á töflunni, var að leiða hennar flokk. Hann núna bara dottinn, liggur við út úr stigum. Þetta 621, það Andri Svavarsson, hann var í 3. sæti eins og við sjáum, þannig að hann í draumamálum hér, ná hann að halda Daniel Ökli fyrir aftan sig, en þeir eru náttúrulega báðir eftir að fara í jóker. Hérna verður jókerhringur náttúrulega algjört kaos, eða það eru 12 bílar í braut, þú munt alltaf koma út í trafík, það bara spurning hversu hröð trafíkin verður í rauninni. Ég held að hvoruð þessara ökumanna að nota spotter, þannig að þeir verða bara að gíska á þetta. Björgólfur í því 3. Og svo númer 630 að gera gott mót hérna, Jökull Fannar Björnsson. Hann nýtti sér það að hann heppinn í spilum.
En Daniel að pressa vel á Andra, en þetta allt annar Andri sem við erum að sjá hérna í dag, en við sáum þetta svo sem líka í gær, hann var mjög hraður í fyrsta riðli og hann ætlar ekki inn, Daniel ætlar inn, í hversu slæmri traffic kemur Daniel út í? Það stóra spurningin. Kemur út fyrir aftan Björgólf allavega og fyrir aftan Títas mögulega, Títas var snemmi, nei þetta ekki Títas, þetta Jökull og hérna verður Daniel að koma út á undan og Jökull bombar á bremsuna og næstum því á Daniel, Jökull náttúrulega nýliði og lagði ekki í þennan slag, þannig að Daniel að koma út á frábærum stað hérna til að taka fram úr Andra. Daniel Jökull í kjörstöðu hérna, ná hann núna hröðum hring. Anton kominn þarna, 2 bílum fyrir aftan hann, Anton Orri sem var stigahæstur fyrir þetta. Lykilatriði fyrir hann núna bara að vera kominn á efstu ráslínu allavega, þegar Jökull er mestu komin upp í vegginn og Anton Orri nýtir sér þetta og er kominn fram úr inn í Hótel Vík í Mýrdalbeyguna eða hvað. Það er mjög laust út úr línu og hann ætlar að taka innri línuna en Jökull ætlaði að halda sér á innri línuna, ekkert af því. Það var Anton sem beygði fyrir Jökull, Jökull átti alveg rétt á innri línunu þarna og Anton tapar á þessu þegar Björgólfur kemur inn. Hvar kemur Björgólfur út? Andri er ennþá út á brautina, hann fór ekki núna, við sjáum að Daniel er búinn að minnka bilið svakalega. Björgólfur heldur 3. sætinu hérna, eða hvað? Já, er á undan Antoni, lykilatriði fyrir Björgólf að vera á undan Antoni sem að leiddi mótið og svo berjast þeir, liðsfélagarnir hérna fyrir aftan. Og það er Jökull sem er ennþá undan sýnist mér. En Daniel Jökull ætti að vera komin upp í 1. sæti hérna, Andri að bíða allt og lengi með að koma inn ef við sjáum rauða bílinn sem er núna í Hótel Vík í Mýrdalbeyjunni. Hann ætti að koma inn núna, já. Gegnum Hótel Vík í Mýrdalbeyguna, sjáum hvað Daniel er nálægt en þetta verður þó tæft held ég held að Daniel sé með þetta, Anton Orri ekki að finna leiðir fram hjá Björgólfi en þá kemur Andri inn. Daniel er með þetta held ég en kemst Anton eitthvað fram úr, hérna sjáum við að koma út og það er Daniel Jökull sem er með þetta yfir línuna eða ekki, jú Daniel fyrstur en það er ennþá einn hringur eftir, Andri tiltölulega langt á eftir og Anton hefur lent í basli, hvar er Anton, er hann á toppnum eða hvað? Nei, hann er inn í jókernum, við vorum bara að tekka viðbröðun hjá okkur, gott fólk. Og aftur er annar lillabláu bílinn að missa stjórn þarna. Ég get bara endurtekið mig, þarna er Jökull Fannar að missa stjórnina. Ég ætla að hvetja liðsmenn þessa liðs að fara að mála bílan eitthvað aðeins öðruvísi þannig að þessi ætti að þekkja það á milli. Annars er ég ekki að fara að segja nöfnin á okkur því miður, en það er Daniel Jökull sem að leiðir. Andri ekki að ná hangi honum, Daniel bara með meiri brautarhraða og Andri átti að svara strax jókerhringnum hjá Daniel. Daniel Jökull að byrja þennan dag frábærlega á 20 stigum, hans fyrstu 20 stig, síðan bara í fyrsta riðlinum í gær. En hann lenti svo í basli, ég held að hann hafi sprengt hann í öðrum riðlinum og tapaði fullt af stigum af því en núna er Daniel kominn í toppslaginn og þetta er bara nákvæmlega það sem við þurftum í 1000 flokki núna þegar allir topparnir eru saman og Anton Orri að tapa svakalega hérna og hann verður ekki einu svona fremstu ráslínu í næsta riðli og Jóhann Ingi sömuleiðis eftir að hafa bakkað hálfa brautina hann á fyrsta hring. Já, hérna hér, ég vissi að það yrði kaos með 12 bílaði braut og það var það sjálfsögðu kaos. Þegar við oft heyrt mig og Kristján að segja að Formule 1 sé besta íþrótt í heimi, ég sveimir þá heldur hún sem komin í annað sætið. Sjáum þetta hérna aftur. Fylgjumst með Jóhanni. Já, ef Andri hafði tapað á þessu held ég að þetta myndi dæma á Jóhann. Þetta er miklu meira að bomba í afturbretti heldur en að reyna að halda sinni línu og sjáum svo Jóhann. Það er alveg fair að það var Jóhann sem tapaði á þessu því að hann var brotlegur og sjáum svo þetta. Þarna er Anton, hann er kominn á undan. Já. Þetta er erfitt að ætla að dæma á, ég held að þetta hafi verið Jökull þarna. Svo missa hann stjórnina hérna, mjög erfiðar aðstæður hérna þegar að blauta malbiki eru drullugt líka. Ég ætla bara ekkert að vera að tjá mig of mikið um þetta, við erum með fólk í því, en ég held að þetta verði nú engin refsing. Það var engin refsing í 2000 flokknum áðan eftir fyrstu beyguna þar, skiljanlega, allavega veit ég að ég er pínu sammála á dómurum. Þetta eru toppkettir þessi dómarar. BU Motorsport með okkur í liði í þessari útsendingu. Ef þið vantar markaðsráðgjöf, tengda akstursíþróttum, þá er BU Motorsport, Brynjar Ögmundsson, hann getur bjargað þér þar. Bara endilega fylgja þeim á Instagram. Og svo er þetta ruslapressur.is, okkar allar besta fólk þar. Það styrkt okkur í allt sumar. Ef þið vantar að spara pláss eða flutningakostnað og jafnvel dýra leigu á ruslagámum, þá bjargar ruslapressur.is frá
þeim djöfli og hjálpa líka með val og uppsetningu. En þá ætlum við yfir í úlingaflokkin. Þetta fyrra hollið og hérna þurfum við að sjá hollaskiptinguna í rauninni. Valdimar Kristinn Árnason, hann heppinn í spilum, það víst, því að hann bara á besta stað hérna og hann leiddi mótið fyrirfram. Guðmundur Gauti Ívarsson, hann með honum í holli og Jón Birkir Árnason. Jón Birkir á aftarráslinu á bláa bílnum með svörtu sportarendurnar og það eru þessir þrír í rauninni þessu holli sem að berjast fyrsta sætið. En svo eru ökumenn mættir á fremstur áslínu sem eru óvanir að vera þar og það býr yfirleitt til kaos í fyrstu beygju. Sjáum Matthías Boga Loftsson á bílnum með 29 næstur okkur í fremstur áslínu. Hann óvanur að vera fremstur áslínu, gaman að sjá hvað hann gerir. Hann byrjaði að keyra í vor og svo Nathan Nick Sverrisson sömuleiðis á fjólubláa bílnum hérna í miðjunni. Og svo á aftar áslínu er að Sigurður Almar Guðnason, hann velti þessum bíl í gær en velti honum mjög smekklega, skemmti ekki neitt. Á appelsínugula bílnum númer 8-10 þarna, Jón Birkir við hliðina á honum, svo er það Edda Björk Guðnadóttir, aðeins í sinni, hvað er þetta, þriðja keppnin hennar held ég í rallycrossi, svo við hlið hennar númer 21, Óskar Þór Baldursson, svo er það bíl númer 22, Skúli Helgason, í þriðju ráslínu, slíkur keppendafjöldin hér, þó að við skiptum þessi tvent, þá erum við með 3 ráslínur hér, 9 og svo 8 bílar í hinu hollinu. Þegar við bíðum eftir að brautin verði klár. Og það er hún núna. Við kveikjum ljósin. Þetta fyrsti riðill dagsins, 5. yfir heildina í úlingaflokki, fyrra holl. Og af stað förum við Valdimar með frábæra ræsingu. Og Nathan og Matthías að berjast þarna. Guðmundur vill helst komast fram á þeim báðum hérna og Matthías snýr aðeins Nathan þarna og Nathan upp á 2 hjól en slapp með þetta og svo er það Matthías og lendir í samstöðu við Jón Birkir sem ætlaði þarna á milli og komst á milli. Þannig Jón Birkir hann bara hreinlega komin upp í annarsæti hérna, vel gert hjá honum og Edda Björk í slagnum við Matthías og smá kontaktuðu ná að lifa þetta af hérna og Sigurður þá inn í jókerinn. En frábær ræsing hjá Valdimar og hann búinn að stinga pakkana af en Guðmundur Gauti náttúrulega þarna líka en lykilatriði og Matthías að missa stjórnina, það ekki neitt grip hann inn í gastekbeyjunni og Matthías að missa stjórn á Ækónum og Edda fer þá upp í vörubíladekkin og þetta þessi dekk sem voru sett hann í gær þannig að Ækón bara fastur þar þannig að það var gulflögg þarna allan riðilinn og svo er það Skúli Helgason hérna á svarta bílnum fremstur í þessum pakka en förum þá í slaginu fyrsta seti, þar Valdimar með Guðmund Gauta fyrir aftan sig. Sjáum það hérna, en Jón Birkir komin upp í 3. seti. Þetta eru þeir 3 sem að berast á toppnum. Ef við sjáum stöðutöfluna að þá eru það þessir 3 sem að berast á toppnum yfir heildina í úlingaflokknum. Og Valdimar þar á toppnum. Sjáum að 2 bílar eru stopp þarna. Það hefur eitthvað komið fyrir hjá Sigurði Almari Guðnasinni. Nei, hann bara að stoppa og hleypa eða hvað. Ja, spurning hvort hann hafi drepið á bílnum þarna í lausamölinni. En Valdimar bara byrjaði að auka fótskoti á Guðmund Gauta. Brautarhraði Valdimar sem er mjög hraður. Hann er nýkvindur Íslandsmeistari í þessum flokk. Guðmundur Gauti virðist ekki eiga neins svör. En við sáum Guðmund Gauta og Jón Birkir vera í algjörum. Þeir verið bara alveg að præðir í gær. Jón Birkir, er hann búinn með jókerinn eða er hann svona hægur? Ég er ekki viss. Nei, Sigurður er í einhverju basli hérna. Þá er það Guðmundur Gauti Ívarsson sem kemur inn. Kemur út vantarlega fyrir aftan Jón Birki. Því miður sá ég ekki áðan í kaosinu þegar við vorum að fylgjast með þeim neðri bílunum. Hvort Jón Birkir er búinn með jókerinn. Ef hann er búinn með jókerinn er hann náttúrulega í frábæri stöðu hérna. Og Guðmundur Gauti pínulaus hérna. En allavega lykilatriði fyrir bæði Jón Birki og Guðmund Gauta að vera komin á fremstu ráslínu við hlið Valdimars. Valdimar var það heppinn í spilunum í morgun að hann var bara á besta rástað. Valdi sér fyrstur. Þannig að spurning ræst ef við gerum svona að við höfum þetta bara ekki pjúra heppni heldur að hafa öfuga rásröð með við stöðu. Jón Birki kemur ekki núna, það gæti þýtt að hann hafi verið búinn áðan. Valdimar kemur inn og heldur góðu fótskoti. Gulum flöggum veifað hér þar sem að Edda er ennþá föst upp á dekkjunum. Þessir Ækóar fara ekkert af svona vörubíladekkjum.
Guðmundur er allavega ekki að leita af leiðum framhjá. Nú náttúrulega hálf brautin bara með gulum flöggum, þannig að þó að þú kæmist fram úr þá það eiginlega bara ólöglegt. Og þarna, að koma upp úr jókernum var hörkuslagur. Var þetta Skúli að koma upp úr? Sáum það ekki, eins og ég segi, það bannað að taka fram úr á þessum stað, þannig verða að fara varlega. Já, og Óskar veit það, fór ekki fram úr Skúla. Svo er Nathan hérna á undan þeim báðum. Nathan að nýta sér góðan ráðstað hérna og er að vinna sig ansi mikið upp listan. Svona miðað við hvar hann var í gær. Og þá er þeir að koma í mark, nei, það er aftur einn hringur eftir. Og já, þarna kemur Jón Birkir inn, hann átti eftir að koma inn en heldur þriðja sætinu örugglega. Það er lykilatriði fyrir Jón Birki Árnason sem var í öðru sæti yfir heildina í unglingaflokknum eins og við sjáum. Var Valdimar, en er að tapa 5 stigum á hann hérna með að vera þriðji. Það eru frábæra fréttir fyrir Valdimar Kristinn Árnason á Peugeotunum græna fremsta. Jón Birkir á bláa bílnum hérna er í þriðja og eftir Guðmundur Gauta. Þá ætti Valdimar að vera sigla þessu höfni hérna 20 stig. Hans 4. 20 stig þessa helgina úr 5 riðlum, var í öðru sæti í fyrsta riðlinum. Á eftir, já, og Guðmundur aðeins að fara upp í yfir endamarkið, af hverju ekki. Og þá þarf trukkurinn að fara af stað að sækja einn Ægó ofan af vörubíladekkjum. En Nathan Nick að gera gott mót hérna, er hann að koma í mark í 4. sæti? Já, það var enginn hann á milli. Vel gert, hann verður þá fremstur áslinu, Nathan Nick Sverrisson. Frábær árangur í honum. En það var nóga kaosi þarna í fyrstu beigunni eins og við sáum áðan. Sjáum þetta aftur, Valdimar aftur með frábæra ræsingu á Peugeotunum og svo eru nýliðarnir Nathan og Mattias. Þetta er ekki meira Nathan að beygja fyrir Mattias. Mattias heldur sér allavega alveg beinum. Engin ástæða fyrir hann að beygja í burtu frá Nathani þarna. Þurfum að sjá þetta aftur og svo náttúrulega fyrir þetta vel gert hjá Eddu, hann á að halda stjórn á bílum þarna. Þurftum að sjá þetta aftur frá drónanum. Er Mattias Bogi á svarta bílum? Er þetta ekki fjólubláa bílinn meira að beygja inn í hans línu? Jú, og meira að segja að Mattias er að reyna að beygja til vinstri. Þannig að Nathan ákvað að refsa sjálfum sér þarna bara en náði síðan að vinna sig vel upp því að það er svo önnur snerting þarna milli Sigurðar og Mattiasar. Mattias stálheppinn að fá bara smá högg þarna frá Jóni Birki en ekki á dekkið sjálft. Og þá þarf að sækja Eddu Björk. Kemur frá Vestmannaeyjum. Og rétt eins og Guðmundur Gauti að þá kemur hún úr torfærufjölskyldu aðalega. Faðir Guðmundur Gauta, Ívar Guðmundsson. Þetta er það sem var í gangi hér í morgun. Krakkarnir að leika á minnibílunum. Allt mikið grip í þessum ausudekkjum þarna, velta bara á mölinni. Það er alltaf líf og fjör á rallycrossbrautinni, það er bara svoleiðis. Það var nú gaman í hlífum að ef við myndum byggja litla svona braut fyrir RC-bílan að sjá kappakstur í því. En þá með þeir fjarlæga bílinn hjá Eddu er spurning hvort við sjáum aðeins svona það helsta frá því sem gerðist í gær. Því að það var nóg að vera í gær, get ég sagt ykkur.
Já, þetta svona smjörþefurinn af því sem gerðist í gær. Það er nóg eftir af þessum replay-pakka, ég get lofað ykkur því. En Aikoen hjá Eddu að skila sér inn í pit og þá ætti brautin bara að verða klár. Spurning hvort þau eru ennþá að klára að setja dekkin á sinn stað þarna inn í Gastech-beyjunni. Þessi útsending í boði Bíla.sins. Sprautu og ryttingavestæði í Reykjanesbæ grófinni 7. Valdimar Jón Sveinsson og félagar þar með puttan á púlsinum. Synir hans báðir að keppa hér í dag. Daniel Jökull að keppa í 2 flokkum og svo erum við að fara að fylgjast með Adami Mána Valdimarsinni sem glittaði hann hérna vinstra megin í aftari ráslínu. Hann er greinilega ekki svo heppinn í spilum. En hér er í rauninni lykilatriði fyrir Hergil Henning að nýta sér þennan riðil hérna því að hann er langefstur í mótinu af þeim sem er í þessum riðli. En Adam Máni er mjög hraður vittum við. Við sjáum að Hergill er í rauninni versta stað á appelsínugula-bílnum hérna í aftari ráslínu. Þeir fara af stað. Og frábær ræsing hjá Oliver Aroni þarna fremstur ráslínu og hann mun koma fyrstur inn í Hotel Vík í Mýrdalbeyguna. En sjáu þið Adam. Adam farin að þvinga Eidís aðeins þarna út úr línu til þess að vera öruggur með innurlínunni í fyrstu beyjunni og Hergill að vinna sig upp. En sjá, þá kemur Bergrún, frábærlega gert hjá henni og komin upp í 5. sæti þegar Demante kemur inn. Og Adam að þjarma vel að Oliver. Og þá er Eidís Anna komin í þennan slag, Bergrún að nálgast og Hergill að komast að eitthvað sem mikið gripir í brautinni. En Hergill á appelsínugula-bílnum sem er í 5. sæti hérna, hann var stigahæstur, langstigahæstur eins og við sjáum á stöðutöflunni af þessum í þessu holli. Hann verður að vera að vinna hérna. Adam Máni átti ekki góðan gærdag, lenti í brasi. En er með 58 stig, ef Adam byrjar að vinna núna, vinnur bara alla þessa riðla, þá getur hann verið komin í toppslaginn með við kaosið sem við sjáum í hinum riðlinum. Adam nær að pressa. Oliver Aron í mistök hérna og Eidís komin upp í annarsæti. Oliver að gera mistök hérna. Mér sýndist þetta ekki vera snerting frá Adami. Oliver fer þá bara inn í jóker. Og Björgólfur búinn að ákveða það líka og er þá lentur á eftir honum í brautinu. Verður þá bara að taka fram úr ef að Björgólfur ætlar fram úr. Nei, Hergill segi ég. Þetta er allt Kristensinnir. Beðist afsökunar á þessu. Ó já, Hergill heldur betur á þjarmaðunum og Demante að halda stjórn á bílnum. Vel gert. Og inn í Gastech-beyjuna fer Hergill miklu hraðar út, hann kemur hraðar að Króksbeyjunni en nær væntanlega ekki að nýta sér það hér eða hvað, nei. En þá er það Adam sem að leiðir, Eidís Anna Jóhannesdóttir í öðru sætinu. Þá er spurning, hvor hefur meiri brautarhraða þar? Eidís búin að vera að sækja mjög í sig veðrið í undanförnum keppnum. Hver fer inn í jókerinn núna? Það hlýtur að vera, nei, Adam fer úr 1. sætinu, það er áhugavert. Og ef Adam er að fara að lenda hérna fyrir aftan Bergrúnu, þetta gæti verið fyrir Eidísi algjör himnasending. Hvar kemur Adam út? Fyrir aftan Bergrúnu, er reyndar talsveit langt á eftir og Bergrún er alveg með fínasta brautarhraða. Nú þarf Eidís bara að bíða þangað til alveg á síðasta hring og beautyð við að keyra í öfuga átt að þú getur farið inn á síðasta hring og leyfa Adami núna að tefjast fyrir aftan Bergrúnu. Og ef Eidís treystir á það að hún er með meiri brautarhraða heldur en Bergrún, að þá getur hún verið að vinna þennan riðil hérna. Bergrún Anna Jóhannesdóttir, nei, Eidís Anna Jóhannesdóttir segi ég, það er Bergrún Fönn Alexandersdóttir á bláa bílnum. Og hún er í öðru sæti en Eidís er ekki að auka bíl, Eidís á ekki að koma inn núna, ég veit að hún er með spotter. Og Bergrún kemur inn, það eru slæmar fréttir fyrir Eidísi, nú verður Eidís að eiga fullkominn hring og fara inn núna. Og vonast til að hún auki bílið aðeins í Adam. Bergrún að koma upp og kemur út fyrir aftan Oliver. Björgólfur kominn þarna fram úr og hér er sprungi vinstra framann hjá Höllu Árnadóttur. Sýnist það og Adam Máni er hann að fara að tefjast á þessu. Nei, vel gert hjá Höllu. Og svo er Bergrún farið að þjarma vel að Oliver Aron. Smekkfylla speglana í honum og svo eru þau að fara að lenda í traffík hérna. Þetta geti verið stórhættulegt en nei, vel gert hjá Höllu. Fer bara út af. En hann reynir utan á þarna. Oliver að reyna utan á Hergill en hérna er Eidís að koma inn í jókerinn og Eidís kemur út langt fyrir aftan Adam. Adam að gera allt upp á 10 hérna og hann ætti að sækja sér 20 stig í þessu holni. Eidís að gera gott mót í öðru sæti. Björgólfur búinn að vinna þessu upp í 3. Virkilega vel gert hjá honum. Hergill búinn að vinna þessu upp í 3. Og upp á 2 hjól var þetta Oliver Aron
Adam Máni allt upp á 10 hjá honum. Eydís þó bara halda bilinu eins og það var. Strax byrjaði að mynda smá ósléttur hérna í AB varahlutabreiðunni. Þá eru þau öll búið með jókerinn. Þetta verður Adam Máni sem að skora 20 stigin hér. Lykilatriði fyrir Hergil að vera allan að koma fremst úr ráslínu. Hann var á versta mögulega rástað í ræsingunni eftir að hafa dregið í rásröð. En endar þriðji hérna, þannig að hann verður á fremst úr ráslínu í öðrum riðli dagsins. Þetta að ganga prýðisvel hérna, fyrsti riðill búinn. Klukkan bara 11:30 þegar að Halldór Ólafsson kemur í mark. En Adam Máni, haldi hann þessu áfram, þá á hann alveg séns. Hann með 78 stig núna. Já, samt 19 stigum á eftir Valdimar. Það þyrfti eitthvað mikið að gerast hjá Valdimar Kristni Árnasyni. Valdimar vann líka með talsverðum yfirburðum í hollinu áðan. Jón Birkir og Guðmundur Gauti höfðu ekki hraðan til að hanga í honum. Og Valdimar yfirleitt mjög fljótur á stað. AB varahlutir að sjálfsögðu með okkur lið í þessar útsendingu eins og hafa verið með í allt sumar og sumrin á undan því. AB varahlutir mjög duglegir að styrkja Íslands motorsport eins og við sjáum. Það annað hver bíl með AB varahluta límið á sér. Eva Arnett hér í opnaflokknum. Förum yfir í riðil númer 2 við hlið hans Magnús Vatnar Skjaldarsson sem leiðir nú Redneck-mótið yfir heildina, með 103 stig. Og svo það Geta Skarpavicius á Volkswagen Polo. Já, það alveg bersýnilegt að Magnús Vatnar þarf nóga kælingu á þennan mótor sem hann með 2 viftur allt opið að framan og húddinu lyft upp til að hleypa loftinu út aftur. Þannig að loftflæði í gegnum vélasalinn verði meira. Þannig að hann nú kannski ekki alveg jafn fallegur hjá honum Subaruun eins og hann var. En hljóðið fallegra og það fyrir öllu. En eins og við segjum, Magnús Vatnar í kjörstöðu til að skora, vinna Redneck-titilin yfir heildina. En það náttúrulega verður auðveldara þegar það eru bara 2 að keppa við þig, ekki 18. Hér er Eva eitthvað að ræða við Ræsin. Spurning hvort það sé eitthvað verið að græja brautina hérna eftir riðilinn áðan. Það verður alltaf aðeins meira vesen með öll þessi vörubíladekk og þetta dót. Annar riðill í opnum flokki að fara af stað hér. Þegar að Ræsirinn lætur þau vita að ljósin kvikna akkurat núna. Og þá það Geta Skarpavicius sem nær bestur ásýnguna á pólónum. Sjáum hvað Hótel Vík í Mýrdalsbeygjan orðin laus. En ökumenn farnir að læra það núna og halda sér í aksturslínunni leið og fer aðeins út úr aksturslínu þetta bara Coco Puffs. Og Getas úr fyrsta sætinu fyrir Jóker. Afar einkennileg ákvörðun. Mjög einkennileg. Það runni bara kolröng á línumati. Var kominn með Magnús Vatnar þar sem hann vildi fyrir aftan sig. Og sérstaklega ef Arnett myndi aðeins dragast aftur úr og þá myndi Magnús ekki geta farið inn í Jókerinn snemma. Þetta kolröng ákvörðun að geta sig, en Geta greinilega komið með allt það afl sem hann vill í pólóum því að hann mjög hraður núna.
náttúrulega ef Magnús myndi farið núna þá hann ekki á undan, hreinlega. En Eva Arnett að gera gott mót, hún bara að hanga í Magnúsi hérna. Allt öðruvísi hraði á bílunum þremur í þessum riðli heldur við sáum hér í morgun þegar allir ökumenn voru að venjast brautinni. Og þá gerir Eva einhver mistök. Gott langt fyrir aftan, en þá getur Eva gæti Eva farið að tefja Getas. Það akkurat það sem Magnús Vatnar vill. Ef ég var allavega á bokkerinn af Magnúsar, þá myndi ég bara segja honum að fara inn á síðasta hring. Kemur hann fyrstur út þegar Eva eltir hann. Magnús ætti að vera að koma með þetta og með þetta ótrúlegur akstur hjá Magnúsi Vatnar Skjaldarsyni í allan dag og hann að halda þessu áfram hérna. Hann ætlar að eiga bara fullkomna helgi. Var hraðastur í tímatökum, það eru 3 stig, búinn að vinna alla riðla gærdagsins, vann fyrsta riðilinn í morgun og í fyrsta seti hér í öðrum riðli. Þá eru 4x4 bílarnir raða sér upp. Ég kom með fréttir þaðan. Snæþór Ingi var í basli áðan eins og við sáum á Hondu CR-vaffinum. Það var bara höfuðdælan biluð, þar að segja bremsubúnaðurinn, og hann var bara fastur í bremsu allan tíman. Þannig að ég ger mér ráð fyrir að það hafi hitnað vel bremsubúnaðurinn þar. Höfuðdælinn bara á hvalbaknum á þessum bílum og tengist beint bremsupedalanum í rauninni. En Magnús Vatnar gera allt rétt hérna, en við sjáum núna strax í öðrum riðli hvað flotinn miklu nær. Sáum Eva Arnett hálfum hring á eftir áðan. Það annað upp á teiningnum hér. Það spurning hvernig það verður í lok dags. Hérna vantar okkur bara fleiri bíla. Það náttúrulega langskemmtilegt að sjá Þröst í þessum flokk á non-turbo Subarunum ef hann myndi bara skella smá nýtró í hann. Hann hefur nú gert það áður. Magnús að dansa við djöfulinn hérna, fer aðeins upp í vörubíladekkin í gasdekkbeigjunni, sleppur með þetta. Ef eitthvað myndi koma upp á þá myndi hann finna réttu lausnirnar í stállausnum. Það mikið að sérsmíði í öllum þessum bílum í opnaflokknum. Stállausnir eru mikið í að sérsmíða úr stáli og áli og ryðfríu. Eva Arnett bílinn svolítið að hoppa og skoppa þarna á malbygginu. Spurning hvort að fjörunir sé aðeins svo stíf hreinlega. Eða bara hvort að þurfi að láta fara hann alveg með bílinn upp í slætt. Þegar að við klárum þennan annar riðil hér. Mættu nú vera fleiri áhörundur á brautinni. Það rjóma blíða í Kapellurhrauni, ótrúlegt en satt. Þegar það næstu að koma október. Þannig að að gera skella sér upp á braut. Núna bara hádegi spil, ná úrslitunum á eftir. Þegar við förum í 4x4 flokkinn. Hérna sjáum við að Kristinn Örn Jakobsson eftir að hafa klesst á afturbrettið hjá Þresti áðan hann settur á öftustu ráslínu. Það ekki nóg með hann vel í síðastur, þá hann settur á þriðju ráslínu í rauninni. Hann má ekki leggja annarkvort við hliðina á Tryggva eða Þresti. Sáum lítið að Tryggva áðan, en förum yfir keppendur. Jakob Pálsson hérna á svarta bílnum, svo við hlið hans Kristófer Fannar Axelsson á hvíta og rauða, og svo í miðjunni á rauða bílnum með rásnúmer 402 var annar í Íslandsmótinu fyrra, Svavar Skúli Stefánsson, og svo nýkrýndur Íslandsmeistari Snæþór Ingi Jósefsson. Núna ætti hann ekki að vera fastur í bremsu, þannig að það strax í áttina. Tryggva Ólason svo á bláa bílnum í aftari ráslínu og við hlið hans Þröstur Jarl eftir að hafa lent í þessu basli áðan. Og svo í skammakróknum Kristinn Örn Jakobsson. Hvernig verður fyrstu beygjan núna? En það Kristófer sem langbestur aðsyngur, mjög laus önnur beygjan, eða fyrsta beygjan þarna. Og já,
Þröstur ætlar að reyna að taka utanverða línu þarna og kemst utan á Svavar, virkilega vel gert, en Kristófer í draumamálum, Jakob annar, Snæþór þriðji og svo kemur Þröstur eins og fljúgandi raketta þarna í 4. sætinu og nú verður gaman að sjá Þröst fara að vinna sig upp pakkan. Við vitum hann hefur hæfileikana, við vitum hann hefur bílinn, en það þegar það enginn fyrir framan hann. Það allt annað að taka fram úr og að halda bara miklum hraða í braut. Snæþór núna loksins með bílinn í lagi eftir breytingarnar. Verður gaman að sjá hvað hann gerir, hann ekki allavega að ná að hanga í Subaru hann fremst. Kristófer Fannar í draumalandi þarna, byrjar að byggja smá bíl í Jakob Pálsson í öðru sæti. Svo það Tryggvi Ólafsson í hörkuslag hérna við Kristinn og já, Tryggvi er greinilega í ykkur basli með Subaruinn. Kristinn komið fram úr og Þröstur kemur inn. Þetta er sniðugt hjá Þresti, en hvar kemur hann út? Verður hann í trafík? Ef hann verður á öðru braut, þá verður Kristófer, ef ég væri Kristófer myndi ég svara strax. Því að hann er í rauninni að keppa við Þröst, þó að Þröstur var í 4. sæti. Já, ok, Þröstur á alveg öðru braut. Ef ég væri spotternas Kristófer sem að leiðir þessa keppni, fara inn núna. Ekki vera pæli í Jakobi fyrir aftan þig. Bara svara Þresti út að þú verður hvað sem er með auða braut. Þannig að það er algjört vinn-vinn. Þú svarar Þresti og nærð að halda áfram bara að byggja forskot á Jakob. Þetta er algjör no-brainer, koma inn núna. En gerir fremsti bílinn það, Kristófer Fannar. Gerir það, já, vel gert, virkilega vel gert. Þá ætti hann að koma út á undan Þresti. Kristófer, já, flottur inn í jókurnum þarna. Kemur út vantarlega fyrir aftan Snæþór. Já, nei, Snæþór, jú, kemur fyrir aftan Snæþór, alveg í skottin á honum. Það er kannski ekki þar sem að Kristófer vildi, en nú er hann með Þröst fyrir aftan sig. Svo lengi sem hann heldur bara inn í línunni verður þetta ekkert vesen. Og þá er Kristófer bara að leita af leiðum fram hjá Snæþóri. Það er hægara satt en gert. En það þarf ekkert að taka fram úr, Snæþór eftir að taka jókerinn, en hann er náttúrulega að tapa núna á Jakob. Þannig að kannski var þessi strategía hjá mér bara kólröng. Að senda hann inn núna, fer Jakob inn núna. Ef ég var Jakob myndi ég að halda mér úti því að Kristófer er hægari núna fyrir aftan Snæþór. Nei, Jakob kemur inn. Þarna hefði Jakob átt að fara fleiri hringi. Þannig að Kristófer mun hanga á þessu, nær Jakob að vera fyrir framan Þröst, já. En er allt of utalega hérna, köttar ekkert á hann, en með innurlínuna í seinni gasteklikkin. Og Þröstur, hann er bara að sætta sig við 3. sæti hérna, en verður komin á fremstur áslínu í næsta riðli. Þröstur er náttúrulega bara að spila þetta safe hérna, hann er að horfa á að vinna redningtitilinn í þessum flokki. Þetta lítur vel út hjá honum og já, komin upp að hliðinni, en læsir svo bara öllum hjólunum út í öryggismöluna og Jakob fer hann út af líka við að reyna og þá kemur Snæþór vantanlega inn. Já, Kristófer nættu búinn að keyra aftan á hann bara. Sjá hvað Þröstur er sem fljótur að vinna sig upp aftur leið og að pínu auðbraut fyrir framann. Hann er búinn að ná næsta bíl og hann fær annan hring til að reyna að komast fram úr. Nær hann öðru sætinu hér. Og svo er Leiftur McQueen ennþá í þessu öllu saman. Kristinn Örn, orðinn talsvert land á eftir. Þegar Dórótea var á svarta Hatsbakk-bílnum í gær var hún í vandræðum með bensínkerfið. Það var alltaf að kötta út eins og við sáum, það var að drepast á bílnum aftur og aftur. En það er búið að gera við bensíndæluna. Það skiptum hana. Og nú gerir Jakob þetta betur, heldur bara inn í línunni, ætlar ekkert að hleypa Þresti upp að hliðina á sér. Og Þröstur ætlar heldur ekkert að reyna að fara utan á í Hótel Vík í Mýrdalsveginni, veit að það virkar ekkert. En það er Kristófer Fannar Axelsson sem er að koma hér fyrstur í mark. Virkilega vel gert hjá honum. Jakob annar og Þröstur þriðji, þannig að Þröstur verður allan á fremstur áslínu. Nei, og Jakob og Snæþór búinn að missa húddpinnana. Hvernig óskopunum sér maðurinn út? Hvar gerðist þetta? Æ. Sér hann eitthvað? Jú, það hlýtur að vera pínu, jú. Og það sérðu að hann er heppinn að hafa með rúðuþurrkurnar uppi. Þannig að ég held að hann slappið að brjóta framrúðuna. Ef að rúðuþurrkurnar hefði ekki verið akkurat uppi, þá held ég að hann að rústast framrúðunni. En er hún brotin? Við sjáum að hann er að kíkja undir húti. Við sjáum að hann er pínu rifað þarna. Þannig að hann áttar sá því hvar hann er í brautinni. En hvenær gerðist þetta? Þetta var alveg fram hjá mér. Snæþór þarna í 4. sætinu. Þannig að þegar að bíllinn virkar, það er bara þá ekkert að ganga hjá Snæþór þessa helgina.
Núna var hann ekki fastur í bremsu, girkasinn ekki brotinn, þá fíkur upp húddið. Hvað verður það næst? En á meðan að þeir býta nú við Svavar að fara afskaplega hægt þarna. Hann í einhverju brasi með Subarún hjá sér. Hann bara valla drífurinn í pitt. Já, það allan búið að loka húddinu en brotinn framrúða hjá honum. Við þurftum að fara inn í tjald bara með drónan. Slapp framrúðan. Það ekkert að þessari Hondu. Svo opnaði húddið þannig að við sjáum það ekki. Ég held að framrúðan hafi sloppið. Já. Stálheppin. Ég get ekki beðið eftir að sjá engar af þessu. Því að það var bara akkurat út af rúðuþurrkurnar voru uppi. Annars hafði framrúðan smallast. En þá ætlum við að raða upp 1000 kvennaflokknum. Hérna, miðað við hvernig það var raðið upp áðan, ætti Caritas að vera í 3. ráslínu, ekki þarna. Því Caritas í skammakróknum, hún var dæmd úr leik í síðasta riðli, reglum samkvæmt, á hún ekki að fá að vera þarna. Hún á að vera í 3. ráslínu. Við ætlum að hafa konsistansi í framfylgni regla. Þannig þetta búið að gerast. Gerðist þetta bara í Hótel Mýrdalsbeyjunni. Þetta alveg kostulegt og að næra halda Svavari fyrir aftan sig. Magnaður Snæþór, það er alltaf drama þegar Snæþór eru braut. Hann býr til skemmtun fyrir okkar allar besti maður. Já, hérna verið að ræða við keppendur. Aftari ráslínan sér ekki ljósin almennilega. Það er alltaf vandamálið við að keyra í þessa áttina. Sjáum hvernig Helena að horfa út hliðarklukkan. Og það verið eitthvað að ræða annarkvort að hækka ljósin að færa þau eitthvað. Spurning hvort það er að færa þau nær brautinni. En málið út að það náttúrulega setja til vinstra megin í bílnum að þá A-pósturinn akkurat fyrir sjónlínunni. En ég meina Caritas lítur að geta fundið sér eitthvað stað á 3. ráslínu. Af hverju fær Caritas að ræsa á fremri ráslínu? Það er bara bannað. Það var bara verið að svindla á Kristni áðan. Kristinn var látin ræsa á 3. Og drónin ætla bara að ræsa með þeim. Mér líst vel að það. Já. Hversu hraður er drónin? Nær hann að keppa? Þá er það 1000 kvennaflokkurinn. Hvernig fer þetta? Helena á ystu ráslínu. Sara vann fyrir riðilinn, en sjáu þið Anitu Dís. Hún kemur langfyrst. Og inn í fyrstu beygju allavega, nær hún að halda þessu. Sara að reyna að þvinga sig og Caritas að þvinga sig fram úr líka, en fer á lausamöluna og fer þar með út af. Var að þvinga þarna Brynhildi svolítið út líka. Og Caritas núna alveg, stuðar í stuðara í Agnesi, en það er Anita sem leiðir hérna í sinni fyrstu keppni. Og verður pressan of mikil. Fylgjus með Anitu hérna í varnarakstrinum. Í fyrsta skipti hún að leiða keppni á ferlinum. Aðeins hennar fyrsta keppni. Anita Dís Káradóttir. Sara Rún í öðru sendi. Sara vann riðilinn áðan. Helena 3. og Caritas komin upp í 4. Þessar í öðru 3. og 4. eru með reynsluna, en Anita er ekki með reynsluna. Hún bara að gera þetta lista vel. Hún fljót að læra. Inn í AB varahlutabeyjuna, hér má engin mistök gera og hérna kom oft mistökin þegar pressan verður meiri. En Anita, hún fer bara hraðar í gegn heldur en þær sem að reynsluna hafa inn í Hótel Mýrdalsbeyjuna. Hvernig fer það? Já, Anita bara eins og hersöfðingi hérna. Og Sara svarar, ætlar ekki að elta Anitu lengur, en mér sýnist keppnisræðin hjá Anitu bara ekkert vera hægur. Sjáum hvort að Helena ná eitthvað að minnka bilið. Mér sýnist ekki, allavega ekki í gegnum þessa malabeyju hérna. Hvað gerir hún í gegnum Gaztec-beyjuna? Ótrúlega vel gert hjá Anitu Dís Káradóttir. Hún bara komin til að vera á toppnum. Gerir mistök í Króksbeyjunni, en tapar ekki fyrsta sætinu.
Og Helena fippast aðeins líka, þannig að Caritas þarf að bremsa út úr beyginu og það vildi ekki gera. Við sjáum að Anita er ennþá að halda forskotinu. Ótrúlega vel gert. Og þá spurning hvort Anita svari núna inn í Joker. Þarna var eitthvað að gerast. Var eitthvað að velta. Já, rauðflögg. Hvar gerðist þetta? Ég heyrði þetta bara gerast. Þetta er í Hótel Vík í Mýrdalsbeiðinni, þetta er Agnes Sara Garðarsdóttir, fór harkalega í steypuvegginn sýnist mér hreinlega. Spurning hvort að GoPro-ið hafi náð þessu. Það er þá myndi ekki náð í vel en myndi sleppa. En þetta það er alltaf harkalegt að fara í steypuvegginn. Agalegt núna fyrir Anitu, það þarf að enduræsa. Þannig hún þarf að gera þetta allt aftur. Maður heyrði bara högginn þarna. Sjáum við endan á þessu hérna hægra megin. Já, fer upp í, já ok, hún riðlast bara á steypuveggnum og fer svo á toppinn. Þannig að það ættu nú alveg verið lægi með hana. Við höfum séð verri högg en þetta, en þetta hefur verið svakalegt högg, sko fyrsta höggið. Þarna kemur hún út úr bílnum. Agnes Sara Garðarsdóttir, gefum henni gott klapp heima í stofu. Því hún er að skemmta okkur sem að heima sitjum. Og mér sýnist nú merkilega lítið með að þetta hægra framhot fór upp í steypuvegginn. Svo fór hún í smá Tony Hawk move þarna. Fór ætlaði að grænda ofan á steypureilinu, sko. En við erum ekki á X-Games hér, þetta er bara rallycross. Vissulega hefur verið keppt í rallycrossi á X-Games. En ætli þetta sé ekki allt byggt á misskilning. En sjáum þetta aftur. Og mögulega frá GoPro-unu líka getum við séð að það er vissulega allt í fjaska en getum séð reynt að rýna eitthvað í þetta. Því að ég held að hún bombi bara sérst þetta hægra framhotn á bílnum. Fer bara upp í steypuvegginn. Og svo fer hún fram fyrir sig. Þetta hefur verið mjög skeri innan á bíl. En allt er góðu með Agnesi. Hún í sinni fyrstu keppni og svona á að gera þetta. Nú hefur hún sögu að segja. Og ég svei mér þá, græjaði ekki þennan bíl fyrir næsta riðil. En nú verður gaman að sjá endurræsingunni. Anita er núna komið smjörþefuna því að leiða og hún var bara að keyra vel, gera þarna smá mistök í kroksbeyjunni. En hvort á hann á að gera slítið sama í endurræsingunni. Þau munur ræsa öll á sama stað. Hún verður ennþá á besta ráðstafanum. Eða góðum ráðstafan allavega. Þá henda þeir ægónum upp á pall, sjáum þetta hérna aftur, sjáum endin á þessu hérna hægra megin. Þau eru komin upp á, og þetta, Tony Hawk yrði nú sáttur með þetta, ég vil nú að segja það. Þetta er, ég myndi segja að þetta væri 50-50 og hardflip út. Eða öfugt, nei, þetta er öfugt hardflip í rauninu út af að hann fer fram fyrir sig. Og næstum því í darkslide, sko, þannig að, já. Tony Hawk sáttur, það er óvægt að segja það. En aftur, hægra framhóðni fer í steypuvegginn hérna og það sér ekki högg af vatni, það er sprungið dekk. Helvíti gott í þessum ægóum. En þá búið að raða upp í endurræsingu. Aftur fær Caritas að vera á annar ráslínu, sem að er ránt. Samkvæmt minni bestu allavega miðað við að Kristinn var þar áðan, en kannski valdi hann það bara. En nú getum við fylgst aftur með Anitu Dís hérna á dökkbláa bílnum með sportarendurnar. Bíl sem að Þórir Már hefur verið að keppa á í 1000 flokknum.
Og Þórir Már að spotta sína konu. Þannig að hún ætti að vera með í hreinu, hvenær best að fara inn í jóker og svo framvegis. Þórir Már hefur reynsluna. Þó Þórir Már sé kannski ekkert alveg með þeim reynslu meiri, en hefur keppt hérna alveg þó nokkra keppnir. Heilt tímabil og rúmlega það held ég. Svo við hlið hennar Brynhildur Sesselja. Þær voru svolítið aggressívar við hana hann inn í fyrstu beygju áðan. Spurning hvort að Brynhildur maður spyrja bein í nefinu núna og leyfið þeim ekkert að komast upp með þetta. Svo það reynslu meiri þarna fjæst okkur á fremstu ráslínu. Sara Rún á svarta bílnum og Helena Ósk á hvíta. Það þarf að klára að taka upp glerbrot og annað slíkt. Það spurning, þeir ennþá að vinna í brautinni eða hvað er málið? Þurfum endur að segja 1000 flokkin eftir veltu áðan. En þá gulum flökkum veifa allavega á póstunum þarna. Nú staðan fyrir þennan riðil svoleiðis að Helena Ósk bara 4 stigum á eftir Caritas, eins og við sjáum hérna uppi. Sem að Caritas fekk bara 10 stig áðan þegar hún var dæmd úr leik í rauninni, eða var sérst ekki dæmd úr leik en dæmd öftust. Ég gaman að þeirri reglu. Það er sérst mér sniður regla þegar það dæmt að þú fær ekki bara 0 stig, heldur bara stig fyrir síðasta setið. En það þýðir að Helena á núna bara góðan séns á reddingtitlinum. Sara Rún náttúrulega datt alveg úr toppslagnum þegar hún misti af riðli númer 2 í gær. Eða það er að segja kláraði ekki riðil eftir samstöð við var það ekki Helenu. Þannig að lykilatriði eru núna fyrir Helenu Ósk á hvíta bílnum í fremstu ráslínu. Hann á fyrsta setinu hérna og nýta sér það að Caritas á aftari ráslínu. Já, og fólki í kommentunum langar að keppi í þessu sporti. Ég get lofað ykkur því að þið farið inn á Rallycross áhuga menn grúpuna á Facebook. Það verður nóga bílum til sölu hérna eftir reddingmótið. Að gera kaupa sér eitt svona 1000 bíl og mæta í 1000 flokk. Geggjuleið til að byrja þetta og það líka alltaf aksjónið. Þá Himmi mættur aftur á manninum. Þá ætti nú brautin að fara að vera klár. Og Himmi fer auðvitað beint aðeins að gefa Söru dóttur sinni smá ráð inn í fyrstu beygju. Það slökkvitækja bílinn, fer tilbaka. Hilmar Bragi Þráinsson búinn að vera að keppa í rallycrossi síðan 1995 eða 6 myndi ég halda. Hann var allan að keppa 97, spurning hvort hann hafi byrjað 96. Sara Rún, dóttir hans, hún byrjaði að keppa alveg fyrir einhverjum 4-5 árum síðan eitthvað svoleiðis. Búinn að þurfti að taka sér smá pásu núna undanfarinn 2 ár. En hún komin aftur og vann síðasta riðil. Hvað gerur hún hérna? Mjög stutt ljós. Það er bara eins og voru ekki alveg tilbúnar hérna, en aftur Anita Dís Káradóttir langhröðust af stað. Helena reynir að ná innurlínunni hér og gerir það. Helena Ósk upp í annarsæti, vel gert hjá henni. Sara verður að lúta í lægra haldi en með innurlínuna í slagnum við Brynhildi og Brynhildi dóttinni í síðasta sætið. Caritas upp í það 4. Anita leiðir enn.
Nær hún að halda sömu yfirvegun og hún gerði áðan. Það mjög stressandi að leiða keppni í fyrsta skipti, að horfa á alla bílana í baksýnisspeglinum, vita að meir ekki gera nein mistök. Svolítið hröð inn í gasteklikkin og það hleypir Helenu upp að hliðina á henni, en Helena tekur ekki sensinn inn í króksbeigjuna, en svo nýtur hún sér mistök Helenu. Helena gerir nákvæmlega sömu mistök áðan og er dottin í annarsætið. Vel gert hjá Helenu að sjá að Anita var að gera mistökin hérna út, hann sá sömu mistök frá Anitu áðan og Anita næstum upp í steypuvegginn. Helena Ósk komin upp í fyrsta sæti sem hún þarf að vera í. Og Anita aðeins farin að tefja Söru, fyrir Sara þá inn í Jóker, gerir það. Þá Karitas komin upp í þriðja. Sara einn af þessum toppkonum hér sem er búin að koma inn. En kemur hún út fyrir aftan Brynhildi. Hún gerir það, Brynhildur heldur betur að auka hraðan frá því í gær. Við sáum að þessar 3-9 voru allar langt á eftir í gær. Nú eru þær í toppslagnum og aftur króksbeygjan að leika Anitu grátt hérna. Hún fer á hratt inn í hana. Það snýst að fara hratt inn, nei, hægt inn og hratt út. Þá spurning, hver kemur inn í Jóker? Helena leiðir, Anita en önnur. Og já, ég er mjög ósammála þessu hjá Helenu, en kannski er þetta sniðugt því að Karitas er först fyrir aftan Anitu. Nei, þetta er sennilega bara hárrétt hjá Helenu. Ég veit að hún er með spotter því að hún er í rauninu bara að svara Söru, og Anita aftur að fara og hratt inn í beigjurnar, þarf að fara hægt inn eða og hratt út úr þeim. Þetta kemur með æfingunni, en Anita núna komið með smjörþefin af því að leiða keppni. En þá er það Karitas sem leiðir, en hún á eftir að fara inn í Jóker, rétt eins og Anita. Og Karitas ætlar að, væntanlega að fara bara inn á síðasta hring, núna þegar hún er komin með auða braut fyrir framann sig að reyna að byggja upp fórskotið, þannig að hún komi út bara í fyrsta sæti. Anita á eftir að stoppa, en Helena er búin að því að það verið gott fyrir Helenu ef Anita myndi stoppa núna, sem hún gerir ekki, en Karitas, gerir auðvitað rétt að halda áfram. Hún vill fara bara inn alveg á síðasta hring. Hún er líka með spotter. Það er Birgir Kristjánsson, faðir hennar. Og Anita aftur aðeins á hröðinn, missi stjórnina aðeins, en næra bjarga bílnum. Hún er búin að auka karkontróli sitt hérna svona 2000% yfir keppnishelgina, en þetta er að tefja Helenu. Er Karitas að fara að vinna þetta hérna? Helena aftur allt of hröð inn í króksbeigjuna. Búin að gera sömu mistök núna, 3 hringi í röð og búin að tapa bíl fram úr sér í tvígang. Helena nýtti sömu mistökin aftur og er komin fram úr, og nú verður Helena bara að halda bílinu svona í Karitas, og þá vinnur Helena hérna og græðir önnur 3 stig á Karitas, og þá verður bara 1 stig á milli þessara vinkvenna. Og Sara aðeins að klessa aftan á Söru á Anitu, þegar Anita er leiðin inn í Jóker. En það er Helena sem er komin upp í fyrsta sæti hérna. Karitas nær hún að hanga á öðru, þetta verður mjög tæft, nei, og Sara fer aðeins í hliðin á henni þarna. Þetta er svo tæft að koma upp úr Jókernum, en þetta eru góða fréttir fyrir Helenu því að Karitas er að missa líka Anitu á undan sér. Helena Ósk Elvarsdóttir, þarna hefði Karitas kannski átt að vera aðeins varkári og halda þriðasætinu, því þá var hún allavega ennþá í betri stöðu, og aftur, hann er næstu því að velta. Verður að fara hægar inn í króksbeigjuna, og hérna er hún bara að stoppa eða hvað Anita. Sprengt hún eða affelgaði vinstra framan, hún er að fara að tapa sæti á þessu 4. nákvæmlega eins mistökin. En þetta er náttúrulega fyrsta keppnin. Og Brynhildur að reyna að taka fram úr í AB varahlutabeigjunni, nærði ekki núna. Hún er á sprungnu vinstra framan Anita, það þarf bara að gera þetta af yfirvegun. En Helena Ósk að vinna hérna frábæran sigur, og við þurfum að sjá endursýningu af þessu þegar að Karitas var að koma upp úr Jókernum. Og það verður hérna sterting milli hennar og Söru. Karitas er allavega á undan Anitu sem er á sprungnu dekki, en er fyrir aftan Brynhildi. Brynhildur heldur betur að auka hraðan líka. En Karitas endi í 4. sæti hérna. Sjáum þetta hérna aftur. Karitas upp úr Jókernum, og á Karitas að taka ytterlínuna þarna. Þú veist, hún er bara að reyna á innirlínunni. Við þurftum að sjá þetta aftur.
aftur, Sara að koma meiri ferð, hún bremsar snemma. Við sáum þarna Sara byrjuð að bremsa. Það ekkert annað sem hún getur gert, hún getur ekki farið til hægri, getur ekki farið til vinstri, ef hún fer til vinstri veltur hún, fer út af. En Caritas samt ekki beint að beygja í veg fyrir hana, hún bara, og það Caritas sem snýst, þú veist, eins og ég segi, það ekkert sem Sara gerði í vitlaust þarna, þó að ég var að tala áðan, þetta augljóst, þetta hérna í afturbretti og það bannað, en þetta meira kannski Caritas að beygja í veg fyrir Söru, eins og ég segi, ég veit ekki hvað Sara átt að gera annað þarna, hún löngu byrjuð að bremsa. En þar svo sem, náttúrulega, þetta alls engin refsing á Caritas, langt í frá. Og það líka Caritas sem snýst, þannig hún sér að refsa sjálfur sér. En þetta allavega að mínum að þetta alls ekki refsing á Söru. Því að aftur, hvað átt hún annað að gera? Átt hún bara, ef hún sér bíl í jókernum, má hún þá bara stoppa, út af það bíl í jókernum. Hún gat ekki farið til hægri, út af jókerhringurinn að koma upp hægra megin, þannig að það stórhættulegt. Hún heldur sinni innri línu, bremsar mjög greinilega, en samt verður snerting. Aftur, ég veit ekki hvað hún geti gert betur. Jakob Þór að spyrja með stöðuna. Nei, við getum ekki haft sem sagt Speedhive stöðuna, en þið getið sótt Speedhive appið. Ég held að þetta er á Speedhive, H-I-V-E. Það getur spurt það í rallycross áhugamenn. Og þá getið verið með live stöðuna í símanum ykkar, því miður getum við ekki haft það á skjánum. Jæja, ljósin kvikna í 14. flokki. Hér einvíið milli Daniel Jökuls og Tryggva Ólafssonar. Tryggvi auðvitað með langbestu ræsinguna og Daniel búinn að detta niður í 3. sætið. Búinn að missa annan Reynissonin fram úr sér hérna og Reynir utan á hann hérna, en það lausamölin og það aldrei að fara að ganga og þá Silvenes kom inn í línuna og Daniel búinn að detta niður í 4. sætið út af hann reyndi þetta. Og býður nú við, hann að bremsa, hann að reyna að fara inn í jóker, það náttúrulega allir, og hann beygir bara fyrir bíl hann að Daniel, hann í vinstra megin í braut og það 7 bílar í flokknum og reynir að fara inn í jókerinn, kólurinn ákvörðun hjá Daniel og hann dottinn í 5. sætið hérna, Daniel Jökull Valdimarsson í tómu basli, en þá eru hörkuslag fyrir framann, Daniel að nýta sér þetta, Silvenes að taka fram úr hinum Reynisinninum. Það Sindri sem Sindri endar í kontakt þarna. Ég sá ekki nákvæmlega hvað verið að gerast, ég var að reyna að leita af nöfnunum að þeim Reynissonum. En Silvenes þá á undan Daniel og Daniel fer aftan á hann, eins og hann búinn að vera iðinn við. En Silvenes náttúrulega fór mjög hægt að nút, hann var að fátt annað sem Daniel gat gert. Og Silvenes missir aðeins út þarna og Daniel fljótur að nýta sér þetta, hann fljótur að taka fram úr Daniel Jökull. Og þarna væri eins ef Silvenes ákveða að fara inn í jókerinn þarna, það hefði verið jafn góð hugmynd og hjá Daniel á fyrsta hring. Vitandi að það eru bílar hægra megin við þig. Hafnarfirði, Krýsuvík. Jæja. Krýsuvík. Og Tryggvi leiðir ennþá örugglega. Krýsuvík. En Daniel kominn upp í 3. sæti, nú það bara Emil Þór sem á undan honum. Það fara að myndast mjög mikið ójöfnum þarna og upp í steypuveginn fer Silvenes Stonís. En hvenar fara þeir inn í jókerinn hérna? Tryggvi ætlar að bíða með þetta, hann ætlar ekkert að lenda í þessum slag, þetta sniðugt hjá honum. Daniel Jökull á ennþá eftir að koma inn, af hverju fór hann ekki inn þarna? Ennþá fyrir aftan Emil og Emil fer aðeins upp í hérna og hleypir Daniel bara fram úr sér. Mistök frá Emil Þór þarna. Og þá Daniel farin að elta Tryggva. Og bílið bara minka, þar eitthvað að hjá Tryggva hérna. Hvað að gerast á Tryggva Ólafsinni? Hann að fara mjög hægt hérna. Nei, komin upp að hraða aftur. En miklu meiri ákefði aksturinnum hjá Daniel Jökli eftir hrikalegan fyrsta hring. Þá Daniel bara að minka bílið hérna í 1. sætið. Var dottinn niður í 4. og 5. sætið. En hann náttúrulega eftir að fara í jókerinn. Þetta ætti að vera þægilegt fyrir Tryggva Ólafsson. Og Tryggvi aftur fer fyrr inn. Hann má ekki lenda hérna fyrir aftan Emil. Nei, Emil kemur inn líka, það hjálpar honum. Og Daniel, jú, bara út með afturendan, vel gert. Þá Daniel eftir að koma inn, nú þarf Tryggvi bara að hanga í afturstjórnum á honum. Vel gert, bara damage limitation hjá Daniel Jökli þarna. Og enda sér vel á hondunni hjá Daniel eftir þessa glórulausu tilraun hans að reyna að fara inn í jóker á fyrsta hring.
Það eru svo sem ekkert bestu speklar á þessum bílum, en hann veit bara að það er fullt af bílum í flokknum. Þá er þetta aldrei góð hugmynd þegar þú ert vinstra megin í brautinni. Og hann tapaði svakalega á því og náttúrulega reyndi að fara utan á bíl í fyrstu beygju sem við vitum að er bara ómögulegt með þessa lausamöl þarna. Daniel ætlar ekki inn núna, ætlar að inn alveg á síðasta hring bara. Það er líka stopp Corolla þar, Ívar Már Sigurpálsson í tómu basli. Nú svo er það líka í fréttum að Arnar Gauti Heiðarsson á sparkinum, hann er dottunuleik, að brotnaði hjá honum hjólabiti. Þannig við erum búin að missa eitt bíl hérna og mögulega Corollin hjá Ívari Má að gefa upp böndina líka. En Tryggvi að gera allt rétt hérna og þessi tveir náttúrulega bara í algjörum sérflokki hérna. Þó að Daniel Jökull var búinn að detta vel niður listan og hann að vinna sig hratt og örugglega upp með geggjum framúrökstrum. En nú mun Tryggvi horfa á erkifjanda sinn farinn í Jokerinn. Þannig að það er Tryggvi sem hann græður önnur 3 stig og bara í fyrstu 2 riðlunum er hann strax búinn að jafna Daniel Jökull sem var 6 stigum á undan honum fyrir daginn. Og nú verður Daniel að passa sig inn í Jokernum, það er stopp Corolla þarna. En sleppur alveg með þetta. Og þá eru þeir jafnir, döfum mínar og herrar. Þetta er fljótt að gerast. Emil svo þarna í þriðja á undan Silvinas. Þetta var eitthvað rafkerfavesen á Snæþóri, skilst mér. Hérna sjáum við þetta aftur glórulaust hjá Daniel hérna á fyrsta hring að reyna að fara inn í Jokerinn, bombar bara hlið á öðrum bíl og já, þvinga sér, það er bara pláss þarna, þetta er mistök hjá Sindra. Þú ætti ekki að bjóða ökumenn upp á að taka plássið og vissulega verður snerting á milli þeirra en þú ætti bara ekki að bjóða upp á það. Þetta var ekkert sem Daniel gerði rangt þarna, þetta var bara aggressífur akstur vissulega en að mínum þetta ekki of aggressífur. Daniel ætlar hann ekki að búa sér til vini hérna í redningbótinu, það er óhætt að segja það. Þvílíkur akstur hjá Tryggva í dag. Og enninaferðina er ræsingin að valda því að Daniel þarf að vinna sér svakalega upp. Ég átta mig ekkert á því af hverju þessu bílar eru svona svakalega mismunandi, já, misgóðir af stað hjá Daniel og Tryggva. Þessi útsending í boði BSA varahluta Smiðjuvegi 4. Þeir sérhæfis í Land Rover, Range Rover og Jaguar. Þá er það 2000 flokkurinn næstur. AB varahlutir eru með allt sem þið getur mögulega vantað í bílinn. Varahluti, aukahluti, verkfæri, málingavörur og efnavörur. Já, það er það ekki bara Daniel Jökull sem var rústaði þessari Corollu þarna. Við þurftum eiginlega að sjá endursýningun aftur af fyrstu beyjunni þarna í 1400 flokknum. Það er ekki Corollin hjá Ívari Má sem að Daniel keyrði bara inn í á beinum kafla. Sjáum hérna, þetta er náttúrulega kúlröng ákvörðin á Daniel að reyna að fara utan á Sindra. Svo var hann komið með Silvinas fyrir aftan sig. Svo ætlar hann að bremsa þarna og röra á milli þeirra. Þetta er stórhættulegt. Stór hættulegt og þú veist, hvað átti Ívar að gera? Þú veist, átti hann bara út að það var bíll að koma það átti hann að fara inn í Jokerinn? Þetta er fáránlegt. Og í rauninni, ég held að það sé alveg farið yfir þetta keppendafundum. Ef þú ætlar inn í Joker, ber þér skylda að vera hægra megin á brautinni
Og ef að Daniel vildi svona mikið farin í okkur, þá þurfti hann bara að bíða eftir bílnum. Við sáum að hann var augljóslega í speglunum og hann ætlaði að röra hann á milli þeirra. Ef hann var ekki í speglunum verður þetta náttúrulega ennþá alvarlegra mál. Þannig já, þetta var ekki riðillinn af Daniel sem síðan náttúrulega náði hann að vinna sér svakalega upp listan og skemma að minnka tjónið í rauninni. Þannig að nú eru þeir jafnir á toppnum. En þá förum við yfir í 2000 flokkin. Arnar Frakt með okkur liði í þessum útsendingum í allt sumar. Þau þurfa að láta flytja eitthvað. Þá eru þeir með flatvagna og meira geta verið í hafa til dæmis verið að hjálpa klúbnum hérna, Ívar Örn og félagar, að koma með efni hérna upp á braut sem að þeir notuðu til dæmis í nótt til að fylla í það sem við kölluðum í gerð motocross-brautina. Það var komið svo svakalegt þvottabretti þarna á leiðinni inn í króksbeigjuna í rauninni eins og við erum núna. Svo hrundi hjá okkur drónin áðan, við erum að græja nýjan. Við erum aftur komin á flug eftir, ég vonandi bara eftir svona 40 mínútur klukkutíma. En 2000 flokkurinn, hér er það Hilmar Pétursson næstur okkur á appelsínugulu kórólinni sem er með algjör yfirburði, 98 stig eins og við sjáum hér á skjánum. Og er þetta bara formsatriði fyrir hann að klára, má bara ekki lenda inn einum bílunum. Búinn að vera að keyra ótrúlega vel alla helgina, er með 98 stig. En nei, það er þá verið að græja króksbeigjuna hér. En það var nóg að vera þarna. Þetta er eftir kontaktinn milli Daniels og Sindra, sem að mínum að þetta var alveg löglegur. Spurning hvort við getum séð þann aftur hérna inn í króksbeigjuna. Þegar Daniel fer fram úr Sindra og Sindri snýst. Sjáum hérna, Sindri á bara aldrei að vera bjóðunum upp á þetta pláss. Ef við byrjum fyrr þarna, þegar komum upp úr gastekbeginni, Sindri á að vera löngu búinn að loka þessu. Þannig að vissulega svekkjandi að Sindri snúist þarna, en það er meira Sindri að beygja inn í Daniel, því að Daniel á þessa línu fyrir löngu þarna á Sindri að vera að byrja að loka. En þá er kannski hægt að færa rauk fyrir því að Sindri sé bara að beygja inn í Daniel. Daniel er búinn með hennar framúrakstur þegar hann kemur upp úr gastekbeginni, þegar hálfu framendin er komin upp að hlið Sindra. En svo má setja stórt spurningamerki við akstur Daniels þarna á leiðinni inn í okkur, því að ég minna þetta væri allt annað dæmi ef Ívar Már var að berast redneck-titil. Ívar Már bara er ég held í sinni fyrstu keppni, er bara að læra á þetta. En þú veist, ef þetta hefði verið Tryggvi Ólafsson til dæmis, ef hann hefði bombað inn í hliðin á Tryggvi Ólafssoni þarna á beinum kafla, værum við þá ekki að tala um refsingu eða? Skiptir bara máli hvern þú keyrir á en ekki hvernig þú keyrir á hann. En heyrðu, ef við getum farið með þessa myndavél á ráskafla núna, minn allra besti Binni Sjött er búinn að spotta eitthvað mjög einkennilegt á krónprinsinum okkar. Honum Kristni Kjartansinni, ef við förum með hina myndavélina á ráskaflan, þá er hægra framhjólið á hvítu hondunni þarna á einhverju mjög einkennilegum stað. Ef við zoomum inn á það, eins og við sjáum það bara á hinni vélinni. Mér sýndist það áðan á skotinu að þarna væri eitthvað að hjólabúnaður væri ekki alveg að þeim stað sem hann á að vera, en hvað veit ég? Kann að meta setupið á áhorfendunum hann lengst til vinstri. Öll familjan mætt. Krakkarnir upp á þaki og restin í skotinu svona og horfa á rallycross. En já, svo var Ásgeir Ingvarsson þarna á aftari rásröðinni. Sjáum hægra framdekkið þarna á hondunni lengst til hægri á fremstu ráslínu. Er það ekki aðeins að vísa til hægri meðan að hitt ekki eða beint? Ég held að það sé eitthvað bogið þarna. Og þó hjólhallin líka kannski ekkert upp á marga fiska, en þetta er dope shoes, þetta er hipp og cool. Heyrðu, já, það er náttúrulega Leo er að spyrja því hérna, hvar er hann Jóhann Fannar? Það er frábær spurning. Segið þið mér?
Jóhann Fannar Pálmason, hann hvergi sjáanlegur á Sedan Hondunni. Hann fekk nýja fína túrbínu frá Birgi faðir Caritas sem hann keppti nú í þessum flokku árum áður. Hann kom til dæmis með þessa bláu Hondu fyrst í sportið. En já, hann fekk það á stærri túrbínu. Það var spurning hvort að það hefur verið of mikið fyrir innvolsvélarinnar. En já, í dag munum við sérst keyra 3 hít og svo verður hlé fyrir úrslitin. Það verður ekki hlé eftir 2 riðla eins og í gær. En eru þeir þá ekki að vera búnir? Nei, þeir eru ennþá að vesenast í króksbeyjunni, kapparnir. Vantar bara skotbómuliftarinn, eru að reyna að færa ykkur dekk og vesenast. Það geti verið þrautin þyngri. Já, það er hægara sagt en gert að vinna með þessi vörubíladekk. Þeir vonandi fá einhverja græjur í þetta. Já, þetta var ekki lengi gert að græja þetta. Grænflögg komin á loft, brautin auð. Hvernig fer þetta hérna? Kristinn Kjartansson hérna lengst til vinstri við hlið þann. Sverrir Örn Magnússon. Svo er það Björgvin Freyr Leifsson. Og sá er leiðir mótið Hilmar Pétursson. Hilmar, já. Með 98 stig. Gæti alveg átt möguleika að vinna Redneck-titilin yfir heildina, en hann er búinn að tapa 5 stigum samtals. Magnús Vatnar í opnaflokknum hefur ekki tapað neinum stigum. Þá er allt orðið klárt, ljósin kvikna. Og af stað förum við. Flugflokkur annar riðill og Hilmar enn inn að ferðina með langbesta startið og svo berjast þeir þarna Björgvin og Sverrir. Sverrir minnir línuna, Björgvin búinn að vera litrikur í allan morgun hérna en tekur yttirlínuna og inn í hliðina á honum fer Ásgeir og Ásgeir á léttari bíl og er ekki með plás. Svo var það Kristinn sem er síðastur og fer inn í Jóker fyrir vikið. Yttirlínan orðin mjög sleip hérna í Hótel Vík í Mýrdalsbeyjunni og nánast ómögulegt að taka þá línu. Eins og það er búið að sanna fyrir okkur hérna riðil eftir riðil. Og enn er það Hilmar sem leiðir. Þetta er sama sagan hér. En hann spurning hvað Sverrir getur gert.
Það heyrir núna bílarnir farnir að, botnin á bílunum farin að rekast í AB varahlutabeygjunni og enginn af topp 3 fer hérna inn í Joker. Þannig að þeir eru ennþá bara í einni lest hérna en enginn í rauninni að gera neina atlögu af neinum. Löng bíl á milli. Björgvin Freyr í 3. sætinu mögulega aðeins að nálgast Sverri. Og þó, nei. Þetta bara drepleiðileg bíl hérna á milli þeirra allra. Og þó, jú, núna Björgvin aðeins að nálgast Sverri Örn. Og Björgvin þá inn í Joker. Hilmar að gera allt rétt í fyrsta sætinu, bara auka bílið og svo með slætum og látum kemur Kristinn Kjartansson. Jú, þessi hjólabúnaður undir hondunni á Kristinn ekki bara alveg í toppmálum. Það er bara auka spilið þarna milli fyrsta og annarsættis og Hilmar nýtir sér það, kemur bara inn en jú, Sverrir eldir. Sverrir að svara Björgvini. Það geti vorið vel tæft. Kristinn komin á undan. Kristinn fór inn í Joker strax í fyrsta hring og hann er að fara að vinna sig upp í fyrsta sæti hérna og hann var mjög laus Hilmar Pétursson út úr Jokernum en slapp með þetta og sjáið þið, Kristinn Kjartansson eins og þrumaður heiðskýr lofti komin upp í annarsætið. Hann kláraði Jokerinn bara snemma eftir að hafa átt lélega fyrsta beygju og er komin upp í annarsætið, virkilega vel gert í honum. Hann er þá að styrkja stöðu sína í öðru sæti sem er bara prímusgóður árangur. Kristinn ekki búinn að keppa heilt tímabil. Þetta er hans fyrsta keppni á þessari braut í ár. Keppti fyrir norðan, ef ég man rétt. Sjáum að Kristinn, hann er að ná að hanga miklu betur í Hilmari. Virðist vera aðeins meiri keppnisræði þar heldur en hjá Sverri áðan. Og já, eftir heldur hann áfram að vera líflegur okkar allra besti Björgvin Freyr. Er svolítið að missa bílinn út í lausamöluna, út úr aksturslínunni og þar er bara ekkert grip. Hilmar búinn að ná mjög góðum tökum á þessari kórólu eins og við Ívar Örn töluðum í gær. Og enn aðrir 20 púntarnir í hús hér. Búið að vera fullkomin helgi hjá Hilmari fyrir utan þriðja riðilinn í gær. Þar var hann þriðji. Og er það bara 5 stigum frá fullkominni helgi. Þannig að ef eitthvað kemur fyrir hjá Magnúsi Vatnar í opna flokknum að þá gæti Hilmar mætt og tekið Redneck-titilinn. Þannig að segja Redneck-titilinn yfir heildina. Þröstur í 4x4 flokknum náttúrulega búinn að vera í vandræðum. Honum var snúið í fyrsta riðlinum og hann var bara þriðji áðan. Þannig að hann er dottinn út úr því samtali. En Hilmar er þá í öðru sæti núna í heildarkeppninni. Eftir þessi 20 stig við förum yfir í 1000 flokkinn. Þessi útsending í boði Gastech á Vagnhöfða 9. Og rennum þá yfir keppendur hér í 1000 flokknum. 12 bílar á ráslínu
Og þetta verður kaos, get ég sagt ykkur. Að fremstur áslínu næstur okkur, Daniel Jökull Valdimarsson, eins og við sjáum. Hann er kominn í toppslaginn, þetta eru bara 5 stig milli efstu 4 manna. Jóhann Ingi Fylkisson er þarna í 4. sæti í mótinu en hann ræsir þarna fyrir aftan Daniel Jökull á annarri ráslínu. Anton Orri sömuleiðis á annarri ráslínu á bílnum með 601. Á fremstu ráslínu á rauða bílnum Andri Svavarsson. Við hlið hans Björgólfur Bersi Kristinsson appelsínugul á bílnum og svo á hvíta bílnum fjæstur okkur á fremstu ráslínu Títas Kaunekas. Og Títas alltaf sögulega hægar af staðin aðrir á gamla Jarisnum. Þannig hvernig þróast þetta? Þetta verður mjög áhugavert. Tökum vel eftir í annarri ráslínu Anton á svarta bílnum í miðjunni fjær okkur og svo Jóhann á svarta og græna bílnum. Þeir eru einn af þessum, þeir eru báðir í þessum toppslag. Það eru 4 ökumenn hér í toppslagnum. Það á mögulega eftir að breytast hér þegar þeir fara af stað í annan riðil. Anton að hjálpa Björgólfi úr aftari ráslínunni og Anton að vinna sig fyrir framann Jóhann hérna, komin upp í 4. sætið. Ætlar utan á Björgólf hérna og næra hanga á þurrulínunni og Jóhann sömuleiðis eða hvaðan er hann halda Títas fyrir aftan sig? Nei, Títas komið fram úr og Aron. Þetta er dýrt fyrir Jóhann Inga og svo er hörkuslagur þegar Daniel Jökull er utan á hérna inn í mölina og leiðin inn í gastökbeiguna og næra hanga á því gríðarlega vel gert. Kominn fram úr Björgólfi og Anton í því 4. Þetta verður svakalegur slagur þarna á topnum. Og það er Andri Svavarsson sem að leiðir. Ætlar hann að taka titilinn, hann byrjaði gærdaginn mjög vel. Virðist ekki vera með alveg sama brautarhraða á hinnir en hann er fremstur, hann getur spilað á það. En nú er náttúrulega málið, þú ferð ekkert inn í jókinn en þú lendir alltaf í trafík, það eru 12 bílar í brautinni. Og Jóhann að reyna að finna leiðir fram hjá, er það Aron? Nei, hann er búinn að missa Birki líka fram úr sér. Jóhann í tómi baslið þarna í miðjum pakkanum þegar Anton leitar af leiðum fram hjá Björgólfi og að gera mistök úr öðru sætinu. Er þetta hvað Daniel Jökull? Sjaldséð mistök frá Daniel Jökli þarna, það er kominn smá stökkpallur inn í malabeiguna þarna og hann dettur úr öðru niður í 4. sætið og þá upp í 2. sætið Björgólfur Bersi Kristinsson. En Andri er bara að stinga úlingan af. Andri einu ökumaðurinn sem er með bílpróf sem er eldra en 2 ára í þessum toppslag hérna. Títas að nálgast slaginn líka en hver ætlar að blikka fyrst og fara inn í jóker? Það er enginn, ekki einu sinni Daniel. Það þorir enginn að lenda í trafíkinni þarna. Aron Karl leysir Títas úr læðingi þannig að Títas getur núna bara að fara að minnka bilið þannig að við vitum hann er ógnarhraður í braut. En Andri Svavarsson að gera þetta virkilega vel og sérstaklega er hann í draumalandi hérna, hann er að auka forskotið. Björgólfur mögulega í ykkur basli, hann er allavega ekki að ná að hanga í Andra. Og sérstaklega já, þegar enginn af þeim er að fara inn í jókerinn, þannig að Andri sér það bara og heldur sér úti. En dýrkeypt mistök hjá Daniel Jökli sem komst aftur í þennan toppslag áðan með að vinna fyrsta riðil dagsins. En kastar öllu frá sér hérna. Þá koma þeir hérna út úr Hótel Vík í Mýrdalbeyjunni. Andri fyrstur, fer ekki inn í jóker. Björgólfur annar, fer inn í jóker. Þannig að Anton heldur sér úti. Og Daniel sömuleiðis. Þeir ætla að freista þess báðir að komast fram úr Björgólfi hérna sem var í rauninni hægasti bíllinn af þessum topp 4. En hversu fljótir verða þeir núna að minnka bílið og Anton að gera mistökin í gastakbeyjuna. Nær hann að hanga á þessu. Já, en misti aftur undan með nút en car control er bara svo geggjað að hann tapaði alla tíma á þessu. En sjáum hann er ekki að minnka bílið í Andra. Andri Svavarsson að keyra listavel hérna í þessum öðrum riðli af 4 í dag. 4. riðillinn verður náttúrulega úrslitariðillina sem 40 stig fast fyrir fyrsta sætið. Svo berjast til liðsfélagarnir hérna hlið við hlið inn í kroksbeyjuna. Og það er Jökull Fannar sem að fer ver út úr þessu í slagnum við Þorsteinn Helga Stefánsson. Andri heldur sér úti. Anton svarar Björgólfi, en var þessi eini hringur nóg fyrir Anton, kemur hann út á undan Björgólfi, Títas eldir. Anton gegn Björgólfi hérna út úr jókernum.
Anton að klára lokabeyguna, þetta verður mjög tæft. Björgólfur með hraðan og með innri línuna, hann mun ekki gefa tómmu eftir og gera það ekki og Anton verður, nei, Anton fer varlega hérna, þetta er frábærlega gert hjá Anton Orra Grants. Hvernig hann fóð bara hægt upp í rókernum, vissi að Björgólfur kæmi eins og fljúgandi skítakammar og fer svo bara fram úr. Upp í 3. sætið mögulega, en þá er það Andri sem leiðir. Anton hérna kominn á undan Björgólfi. Jóhann Ingi kominn í hennar slag núna líka. Held að hann sé búinn með jókerinn, þá kemur Andri inn. Hann er með mikið og gott fórskot. Daniel Jökull á sömuleiðis eftir að fara inn og hann eldir hann. Þetta er henni meira spurningum hvar Daniel Jökull kemur út því að Andri ætti að koma út. Þetta verður Anton Orri sem kemur annar út og mögulega Björgólfur á undan Daniel líka, já. Og Andri bara rétt svo, Anton er með svakalegan brautarhraða hérna. Hann var kominn bara í skottið af Andra á bara 2 hringjum leið og hann losnaði á læðingi þarna en Andri Svavarsson að næla sér í dýrmætt 20 stig hérna og hann er kominn á toppinn í þessum flokk. Sáum það, hann var jafn Anton Orra fyrir þetta, hann er að græða 3 stig á hann og græðir svo ennþá meira á Daniel Jökull og Björgólf. Það er í rauninni á Títas Konekos og Björgólfur ekki í þessum 4 manna toppslag, sjáum hérna ræsingun aftur. Þetta er Títas aðeins að keyra aftan á Jóhann og það er það sem að Jóhann tapar á þarna. En þessi mistök hjá Daniel Jökli alveg upp á eigin spýtur. Sjaldséð mistök, Daniel Jökull mjög stöðugur ökumaður og hraður eins og við höfum séð bara hérna, hann keppir í 2 flokkum og vissulega aggressífur en gerir sjaldan svona mistök en þetta er framúrakstur helgarna, sjáum þetta hérna aftur hjá Antoni gegn Björgólfi. Þvílíkur akstur hjá drengnum. Sjáum þetta hérna, hann bremsar bara, hann ætlar ekkert í þennan leik. Leifir Björgólfi bara að fara lengst út úr línu og er svo bara kominn bíllengd á undan honum þegar hann klárar gastaklikkin. Magnaðar akstur ef við förum yfir í úlingaflokkin. Þessi útsending í boði RS Parta og BÖ Motorsport. Ef þið vantar Parta í vagnin eða trailerinn, þá fyrir RS Pörtum. Ef þið vantar markaðþjónustu í akstursíþróttum, þá fylgir bara BÖ Motorsport á Instagram og sendið þeim skilaboð. Þetta er ekki flókin starffræði. Hérna verður gaman að fylgjast með þeim hérna, Valdimar Kristinn, Jón Birkir og Guðmundur Gauti, þeir eru allir í toppslagnum hérna. En svo á fremstu rásröð er hann mættur, Nathan Nick Sverrisson á fjólubláa bílnum. Hvernig þróast þetta? Ég held að brautin sé auð, þeir eru að fara að fá rásheimild, það er að tjekka á öryggisbúnaði. Horfur hann upp í stjórnstöðina, ræsir inn, bíður eftir að geta gefið þeim rásheimild. Valdimar Kristinn hefur alltaf verið hraðastur stað á Peugeotunum, dökkgræna í miðjunni, númer 27. Guðmundur Gauti á grænu Toyotunni við hlið hans og Jón Birkir að utanverðunni. Ef að Jón Birkir er góður í ræsingu þá verður hann kominn á innanverðuna í aðra beygjuna, Hótel Vík í Mýrdal beygjuna. Það getur orðið dýrmætt. Fyrra hollið í úlingaflokknum skipti í tvennt. Það var dregið í rásröð fyrir daginn. Við heldum í okkur. Já, bara erum alveg á öndinni, það er óhætt að segja það. Sjáum spott er hann uppi vinstra megin. Er þetta ekki Loftur, faðir Mattíasar og hver er þetta hliðin á honum? Er þetta Ívar Guðmunds? Sýnist það faðir Guðmundar Gauta. Báðir með reynslu úr akstursíþróttum, Ívar með reynslu úr torfærunni en Loftur keppti í rallycrossinu hér fyrir
Já, það byrði 30 árum síðan. Þá ætti brautin að fara að vera klár. Já, við erum að fara að ræsa af stað hérna í fyrra hollið í unglingaflokki. Hér allt undir, það Valdimar Kristinn sem að leiðir með talsverðum yfirburðum allavega á mælikvarðanum í unglingaflokki. Er með 5 stiga forskot á Jón Birki. Og nær fínustu ræsingu. Nathan líka með frábær ræsingu. Nathan er að fara að koma fyrstur inn í fyrstu beygju eða hvað. Valdimar veit að hann má ekki taka hennar séns að hann er í titilslag hérna. Og kemur annar út af fyrstu beygju, Nathan, Nick Sverrisson, fyrstur út af fyrstu beygju. Svo koma Guðmundur Gauti og Jón Birkir. Og Valdimar reyna að finna leiðir fram hjá. Við vitum að Nathan Nick er ekki alveg með sama brautarhraða að þessi 3 sem er að berast á toppnum. En Nathan er að komast aðeins öll í fyrsta skipti og missi stjórn á bílnum eða hvað? Nei, slætar aðeins þarna inn í gastakbeigjuna, fer upp í lausamöluna en hangir á þessu, virkilega vel gert hjá Nathani. Og nú er hann að finna fyrir þessari pressu að leiða. Og fer aðeins svo vítt í króksbeyguna, sáum svo marga gera þetta áðan líka. Og Valdimar ætlar að reyna að fara utan á hann í AB varahlutabeygjuna. Það mun aldrei enda vel, það mun aldrei enda vel. Nær hann að hanga á þessu. Valdimar heldur betur, þvílíkur framúrakstur hjá Íslandsmeistaranum Valdimar Kristni Árnasyni, komin upp í fyrsta sæti og þá ætlar Guðmundur Gauti að reyna það saman. Hann er á utanverðinni í Hótel Vík í Mýrdalbeygjunni, veit að það virkar ekki og tekur innirlínuna. Yfirvegaður akstur á Guðmundur Gauti, tekur svo innirlínuna hérna og er komin fram úr nýliðanum. Frábær framúrakstur hjá þessum 2, Jón Birkir fylgdist með þessu öllu og fer bara inn í Jóker. Valdimar leiðir eftir frábæran framúrakstur. Guðmundur Gauti í öðru sæti eftir frábæran framúrakstur. Nathan í þriðja sæti eftir frábæra ræsingu. Komin upp í 4. sætið, Skúli Helgason á eftir að fara í Jókerinn. Sáum Jón Birkir fara í Jókerinn. Er Jón Birkir í traffík eða er hann með auða braut? En þessi 2 fremstu eru svo sem líka með auða braut, en Valdimar er bara á annari plánetu hérna, er miklu hraðari. Sjáum ekki, jú þarna Jón Birkir, hann er alveg með auða braut. Jón Birkir er í fínustu stöðu hérna, það geta mögulega tekið fram úr Guðmundi Gauta. Ívar, faðir hans, sendir hann ekki inn í Jókerinn hér. Það er að segja Guðmund. Hann heldur áfram að elta Valdimar en Guðmundur Gauti hefur bara ekki hraðan. Valdimar er að auka bilið. Og þá, hvað var þetta? Skúli inn í Jóker úr 4. sætinu. Guðmundur Gauti ennþá öruggur í öðru, eða þó ekkert öruggur. Nathan er að keyra lista vel hérna og er bara að pressa á Guðmund Gauta. Nathan Nick ekki í toppslagnum hérna, þar að segja í mótinu, en hann er að færa sig inn í toppslagin bara í þessum riðli. Þvílíkt skref sem að Nathan er að taka hérna. Og Edda lendi í basli og er að hægja vel á Valdimar hérna. Það eru núna komið blá flögg á Eddu Björk, henni ber að hleypa Valdimar fram úr. En það er bara 1 blátt flagg í brautinni, þetta er ekki á öllum póstum. Og þá er Nathan komin upp í 1. sætið. En á eftir að fara inn í Jóker, þeir ákveðu báðir að fara inn, Valdimar og Guðmundur Gauti, í staðið fyrir að þurfa að fara að hringa Eddu. Og Guðmundur Gauti kemur út á undan Jóni Birki, eða hvað, fer svolítið hratt inn í gastakbeygjuna, nær Guðmundur að kötta hann hérna, nei, það eru komin vörubíladekk, Jón gerir það, komin fram úr, komin upp að hliðinni, Jón Birkir Árnason, fyrstur inn í króksbeygjuna og þá ætti eftirleikurinn að vera auðveldur, komin upp í annarsætið, frábær akstur hjá Jóni Birki, hann ætlar alltaf lífi í þessu móti hérna, hann er 5 stigum á eftir Valdimar, mun tapa öðrum 3, farið þetta svona, Valdimar núna fastur fyrir aftan Nathan. Og nú verða þeir að fara að hringa Eddu, Edda verður að fara úr akturslínunni. Hún sér ekki í speiklunum, það fer bara allt á hrattinn í hótelbeygjuna og það bjargar þeim Nathan inn í Jóker. Þannig að þá er Valdimar líka komið auða braut. Náði Guðmundur að nýta sér þetta, nei, Jón Birkir er ennþá fyrir framann. Nú verður Guðmundur bara gjöra svo vel að taka fram úr í braut. Nathan mun svo bara komið í innan slag líka, þannig ef að Guðmundur reynir eitthvað, þá er Nathan mættur. Og sjáu Skúla líka að auka í hraðan, Skúli Helgason hann í 5. sæti. Og Edda að fara út af, já, eins gott að hann fór beint út af hann, annars að hann geta oltið. Finndu er bara leið upp á braut, Edda mín. Edda á sínu fyrsta keppnistímabili og nei, hún ætlar ekki inn á, jú, hún er þarna en fylgist með þessum slag hérna. Býtu nú við, Guðmundur komið fram úr, ég var að fylgjast með Eddu. Biðst afsökunar á þessu, virkilega vel gert hjá Guðmundi. Upp í annarsætið, ég þarf að sjá bara endursýningu af þessu. En sjáuði yfirburðina sem Valdimar Kristinn Árnason er með.
í úlingaflokki þar sem við svo sjaldan sjáum yfirburði. Þetta alltaf allt í járnum. En Valdimar að stimpla sig vel inn hérna og Jón Birkir ætlar að reyna eitthvað hérna, má þá ekki missa Nathan fram úr sér, endar þriðji, Guðmundur Gauti, hann fær 17 stigin hérna alveg sem hann gerði áðan og hann að minnka bil og að komast í þennan slag, en nú þurfa þeir bara á einhverju kraftaverki að halda að eitthvað komi fyrir hjá Valdimar. En hvernig komst Guðmundur aftur fram úr Jóni Birki? Jón Birkir gerði þetta snilldarlega hérna inn í gastekbeiguna. Já, Guðmundur gerir bara nákvæmlega það sama. Neitar að gefa honum innri línuna, þetta bara aftur frábærlega gert hjá Guðmundi. Þarna gerir, ef við myndum ná að byrja fyrr þarna, ættum við að sjá að Jón Birkir gefur honum innri línuna út úr gastekbeigunni. Þegar þú ert í varnarækstri verður þú bara að hægja á þér til þess að taka þrengri línu þarna í gegn. Sjáum þetta hérna. Hérna er Jón Birkir fyrir framann. Já, svo að reyna að taka bara einhverja kappakstuslínu þarna. Hann verður að vera meðvitaður, hann er í varnarækstri. Þú verður að keyra hægar, taka þrengri línur leið og ætlar að taka hröðulínunar sem að fara, sérst ef að beygjan liggur til hægri, þá viltu vera vinstra megin á brautinni til að gera beygjuna eins litla og hægt er. Þannig gerur þetta í tímatökum eða ef þú ert með auðabraut. Ef þú ert í varnarækstri, þá verður þú bara að vera hægra megin á brautinni því annars hleypur bílnum fyrir aftan þig fram úr. Hérna sjáum við svo hennan geggjaða framúrakstur á Valdimar. Það vantar ekki hugrekkið í nýkrýnda Íslandsmeistaran okkar og mögulega verðandi redningmeistara. Og hérna gerir Guðmundur þetta svo vel, nær bara innrlínunni þarna og gefur hann ekki eftir. Og jú, auðvitað er snerting og auðvitað er þetta röff og auðvitað er þetta pínu gróft. En það bara ökumennin sem er á undan, það er hans verk að verja innri línuna. Ef að Guðmundur er reynt að fara utan á þarna, þá hann aldrei að fyrir fram úr. Þannig að svo lengi sem að þú, Jón Birkir, heldur innri línunni, þá heldur í sætunu, en þá auðvitað ferðu hægara. En til þess að leikurinn gerður, þú verður að fara hægar í varnarækstri eins og við höfum séð til dæmis Tryggva gera snilldarlega í 1400 flokknum. Þá er það seinna hólnið í úlingaflokki í öðrum riðli. Svo byrjum við þriðja riðilinn á eftir, svo verður pása fyrir úrslitin því að það þarf að endurraða í alla riðla eftir úrslitum helgarinnar. Bílapunkturinn að sjálfsögðu með okkur liði í þessari útsendingu. Dásamlegt bílavestæði hjá Valda og félögum og eru mjög duglegir að styrkja Íslands motorsport. Þannig ef þú lendir í einhverju tjóni, hafðu ekki áhyggjur, þeir vinna fyrir öll tryggingafélög og eru með réttingar og sprautun, þannig að þeir græja þetta alveg frá toppi til táar, eru með framrúðuskipti líka og smá réttingar og allan pakkan. Skila bílnum nýbónuðum, getur ekki klikkað. Í grófinni 7 Reykjanesbæ. Hérna skulum við fylgjast með toppslagnum. Með 86 stig er Hergill Henning á appelsínugula bílnum í miðjunni. Við hlið hans Adam Máni. Adam Máni vann fyrir riðilinn. Hergill var bara þriðji. Eydís Anna var í öðru sæti. Eydís er á innstu línu í fremstu ráslínu. Og af stað förum við. Nei, og hún var í fullri beygju. Hún Halla Árnadóttir og bombar beint inn hliðin á Halldóri en þau sleppa með þetta og Adam strax kominn í slaginn og Eydís tapar á þessu og Adam er þó með ystu línuna hérna og þar er ekkert grip og Hergill sendir hann líka bara halva leið til Grindavíkur og kominn svo fram úr Bergrúnu líka. Bergrún með frábæra ræsingu en það er Hergill sem að leiðir hérna frábær fyrsta beygja hjá honum eftir frábæra ræsingu hjá Bergrúnu. Og Eydís þá farin að þjarma að Adami Mána. Þau eru bara efstu fjögur þarna í algjörum hnapp. Þau koma út úr gastekbeigjunni inn í Króksbeigjuna og það er Hergill sem að leiðir. Bergrún önnur og Bergrún strax aðeins farin að hægja á bílunum annað fyrir aftan og sjáiði Eydís önnu alveg í stuðarannum á Adami Mána og Demante Konoveites og þar fyrir aftan. Allir í sig krakka farin að auka hraðan svo svakalega. En í byrjun tímabils var alltaf hálf braut á milli allra. Það er alls ekki svoleiðis núna. Adam Máni hraður í gegnum AB varahlutabeyjuna en Hergill í draumalandi hérna. Hann verður að fara að vinna hérna, hann verður að fara að minnka bilið í Valdimar. Já, Valdimar og Jón Birki í rauninni og Guðmund Gauta. Og það er Adam sem kemur inn, Demante eldir. Hergill ennþá með auðabraut fyrir framann sig. Og með Bergrúnu fyrir aftan sig. Og Eydís önnu. Adam kemur út á mjög fínum staðir með alveg auðabraut. Og Demante í hörkuslag við Oliver Aron og þarf að negla niður og þannig missum að stjórna bílum.
Eitthvað sem að þessir úlingar læra svo vel áður en þau fara út í umferðina. Það síðasta sem þú vilt gera er að negla niður, sérstaklega í smá beygju, þá snýst bílinn á punktinum. En þá ætlar Eydís að reyna utan á Bergrúnu hérna en er ekki komin upp á hliðina á henni, þannig að það er ekki góð hugmynd því að þarna tekur steypuveggur við þér. Spurðið bara Agnesi. Og Hergill, hann er að auka bilið hérna, en nú er spurning hvort að Hergill vilji fara að svara Adami, ekki strax allavega, bilið er það mikið. Hárrétt ákvörðun hjá Hergli. Og þá er það Eydís sem kemur inn. Þá getur Bergrún aðeins farið að einbeita sér að sjálfri sér, ekki verið í varnarakstri. Og Adam byrjaður mögulega að minnka bilið aðeins, en Hergill er ennþá alveg með þetta. Og Oliver allt og víður hann inn í gastakbeiguna og upp í grasið. Já, Hergill að keyra mjög vel hérna. Hann vantaði eitthvað upp á hraðan fannst mér í fyrsta riðlinum. Það vantar ekkert upp á hann hér. Geggjuð fyrsta beygja hjá honum, verður gaman að sjá endursýningu á því á eftir. Já, þetta er bara að fara að líta mjög vel út fyrir Hergill. Hann býður með að fara inn í jókerinn. Veit að hann er með forskotið. En Adam er nú aðeins að saxa á hann. Þegar Bergrún kemur inn, kemur út fyrir aftan Eydísi. Eydís að komin upp í þriðja sætið hérna. Þegar Magnús Vatnar stillir sér upp á ráslínu fyrir opnaflokkinu og eftir. Adam Máni á undan Eydísi, en það er Hergill sem er langt fremstur, en hann á eftir að fara inn í jókerinn. Er Adam búinn að gera nóg hérna? Mér sýnist ekki. Hvað er að gerast hjá Hergli? Það er bilað hjá Hergli! Nei! Hvað kom fyrir þarna? Stoppaði bara bílinn eða gerði hann einhver mistök? Mér sýnist allur hjólabúnaður vera í lagi. Hergill Henning að gefa Adami Mána fyrsta sæti hérna, réttara sagt Jarisinn hans Hergills. Adam Máni kom upp í fyrsta sæti, Eydís í það annað og Bergrún þar á eftir og Jarisinn er bara stopp. Já, Hergli, hvað gerðist þarna? Hann er brjálaður, sjáuð hann! Hann er gjörsamlega brjálaður, skiljanlega. Hann var að keyra svo vel hérna, var með svo mikið forskot. En Adam Máni að vinna þennan riðil. Var ekki flaggaði út þarna á það? Nei, og eitt hring eftir, ég bara tók ekki eftir því. Eydís allan að komið mjög nálagt hérna. Nei, hann var ekkert flaggaði út. Þau eitt hring eftir. Hergill ennþá á stórhættulegum stað í brautinni, passa sig. Og Eydís heldur betur að auka í hraðan, hún er bara að hangi Adami hérna, hring eftir hring. Hefði ræsingin bara verið betri, eða rauninni fyrsta beygjan, það var svolítið klast á hana þar. En Adam Máni Valdimarsson að vinna 20 stig, ótrúlega svekkjandi fyrir Hergill Henning Kristinsson sem var að gera allt rétt hérna. En ein stauði er annars brauð og Adam elskar brauð. Sjáum þetta þarna aftur, það náttúrulega byrjaði allt á höllu þarna sem að ræsti í beygju, byrjanda mistök. Og svo, já, þeir reyna allir þrír að þvinga sér, þetta byrjar allt á Bergrúnu sem að nær að nýta sér að vera yst í rásmerkinu til að taka innri línuna, en tekur svo of víða línu og Hergill nýtti sér það í Hótel Vík í Mýrdalbeyginu og Hergill er komin upp á fyrsta sæti og svo var Hergill bara að stinga af. Sáum hérna Demante þurfti að negla niður og síðan þurfti hún að fara bremsunni bara örlítið fyrr til að ná stjórn aftur á bílnum. Þegar að dekkinu eru læst að þá missur allt, nei, hérna er bara bílun. Það bara er að deyja á Jarisnum. Æ. Sjáuði Hergill, hann er brjálaður, skiljanlega. Ætla að leyfa pappa gamla bara að ýta bílnum inn. Hergill var að gera allt upp á 10 í þessum riðli og hefði unnið hann, ég ætla bara að segja það. Adam var ekki nógu nálægt. En þetta er viðbjóðurinn við motorsport. Þó að þú sett ekki allt rétt að þá eru 1000 hlutir í tækinu sem þú keppir á sem geta bilað. Geta mun fleiri hlutir bilað í svona Jaris heldur en í fótboltaskó. Þannig hérna snýst þetta að hafa bílinn í lagi. Allur undirbúningur séu upp á 10 þó ég held að allur heimsins undirbúningur hefði aldrei geta stoppað þetta. Þetta var bara einhver frík rafmagnsbilun eða eitthvað slíkt.
Æjæjæjæjæj. Þá staðan þannig í úlingaflokknum að Valdimar komið 10 stiga forskot á Jón Birki. Og náttúrulega Adam Máni sem var að vinna núna, hann var bara með 78 stig. Þannig að hann bara að fara upp í 98. Þannig að hann bara fjórði yfir heildina, Adam Máni. Þeir eru 3 þarna í hinuhólinu, Valdimar Kristinn, Jón Birkir og Guðmundur Gauti, sem allir yfir 100 stigunum, eða Guðmundur Gauti á 100, Jón Birkir 107, en Valdimar með 117 stig, með 10 stig á annarsætið og 17 stig á þriðja sætið. Valdimar Kristinn, hann að fara, já, það alltaf fljótt að segja að fara að sigla þessu auðveldlega í höfn, því að í úrslitunum verða náttúrulega allir bestu ökumennirnir og það verður algjört kaos inn í fyrstu beygju, eins og við sáum bara í úrslitunum í síðustum fyrir Íslandsmótsins. Þar var nú Valdimar sem að lenti því að vera snúið þar og allt í rugli, og það náttúrulega þegar það fást 40 stig fyrir fyrsta seti þar að þá forskotið fljótt að fara. En opni flokkurinn búinn að raða sér upp hér í 3. riðil dagsins. Eftir þennan riðil verður hlé, þar að segja þegar allir flokkar eru búin að keyra 3. riðilinn. Já, við erum að spyrja drónan. Drónin á leiðinu, þar að segja nýju drónin, hinn hrundi. En já, allir í úlingaflokknum eiga þá séns á sigri. Það alltof mikið að stigum í pottinum til að einhver eigi ekki séns, en möguleikinn fer að vera minni og minni því að þetta eru svo margir á toppnum. En það ennþá 60 stig í pottinum þarna í öllum flokkum. Þetta eru 20 stig fyrir sigur í 3. riðli og 40 í úrslitum. En hérna sjáum við að Magnús Vatnar, hann verður komið langleiðina með að tryggja sér þetta hérna, en verður þá ekki búinn að tryggja sig þar sem það eru 40 stig í úrslitum. Jú, hann verður búinn að tryggja sig því að þú þarf bara að ræsa í úrslitin. Og það eru bara 3 bílar og þá færðu 30 stig fyrir að ræsa í úrslitin. Og þá bara hægt að græða 10 stig á þig. Þannig ef að Magnús Vatnar kemur með 10 stiga forskot út af þessum riðli, þá verður hann orðinn redneckmeistari í opnaflokknum svo lengi sem bílinn í lagi þegar hann klárar hér, þannig að við sjáum að hann geti ræst. En Magnús Vatnar náttúrulega líka að horfa það að vinna stóra redneck bikarinn. Að vera stigahæstur eftir daginn. Það náttúrulega bikar sem að mínum að þetta skiptir ekki neinu máli, því að það fyrir bara eftir því hversu lítil samkeppniðin var. Ekki neinu öðru. Með fullri virðingu fyrir öllum þeim sem hafa vunnið þann bikar. En við höfum svo sem líka séð ökumenn í meira að segja úlingaflokknum vinna þann bikar og 1000 flokknum, þannig að ætla þetta sé ekki bólaskítur í mér frekar. Þessi útsending í boði Stállausna og ruslapressur.is. Ef þið vantar ruslapressu, þá ferðu inn á ruslapressur.is. Verið að bíða eftir að brautin verið klár, eitthvað verið að vesenast í brautinni, hlýtur að vera. Hún orðin klár. Opni flokkurinn að fara að fá rásheimild hér í 3. riðli dagsins, í rauninni síðasti riðillinn, svo bara úrslitin eftir. Alveg magnað að sjá þessar græjur fara af línunni og nú það Magnús Vatnar loksins. Þetta fyrsta ræsingin í dag sem hann vinnur. Hann þarf alltaf nokkra ræsingar til að fínstilla þetta og sjáu þið hvað hann stingur af. Vissulega geta þess að bremsa inn í jókerinn, en holy hell! Ef Arnett eftir sáum hvað Subaru og Evu undistýrir svakalega inn í gastankbeyjuna. Það eitthvað ekki alveg rétt í uppstillingun á þessum bíl. Og aftur hann hoppandi og skoppandi. Það eins og afturförunum sé bara föst hjá Evu. Jú, hún föst, við sjáum það. Á jafnstiltunum að segja hann hoppandi og skoppandi. En sjáum svo alveg þegar hún gefur í að það nóg afl í þessum bíl. En það hraðinn í gegnum beygjarnar sem skiptir máli. Sérstaklega á braut eins og þessari sem að í rauninni verðlaunar afli ekkert sérstaklega.
geta sér búið með jókerinn, en hann nú alveg kominn rúmum jóker á eftir Magnúsi Vatnari. Nú bara spurning hver einhver þorir í Magnús á næsta ári. Ég væri ekkert mjög spenntur því að þetta hörku ökumaður og nú hann komið með fullkomið vald á þessum sturlaða bíl. Hérna, Eva Arnett var náttúrulega eftir að fara inn í jókerinn. Sjá bara hröðunina í þessum apparati, þó að Eva Arnett var á ferðinni, þá Magnús Vatnar kominn á meiri ferð þegar hann kemur út úr jókerinn. Þetta galið dæmi. Forvíldarspílar verða hægt að raða sér upp þarna, alltaf mikið hláfæði í þessu. Við heyrum mikið fallegu hljóðin í Subarúnum hjá Magnúsi. Svo heldur ekkert ljótt hljóðið í Impression í HM eða Pólónum hjá Getasin. Magnús að sigla þessu auðveldlega í höfn, eins og hann hefur gert í allan dag. Samkeppnin engin frá Eva Arnett og Geta Skarpavicius. Komið smá slagur hérna milli Evu og Getas. Það ónýtt afturförun í þessum Subaru og Evu, það sést langa leiðir. Sérðu hann geti verið á bara timburköklum þarna að aftan, hann myndi fjæðra jafnvel. Magnús Vatnar kominn hálfur braut á undan. Það eru síðustu 20 stig sem hann fær í dag. Því að það eru 40 stig í boði næst og hann að klára með bílinn í lagi hérna. Það bara, get ég staðfest, Magnús Vatnar Skjaldason orðinn redneck meistari í opnaflokknum. Svo lengi sem hann ræsir í úrslitin. Það eina sem hann þarf að gera. En honum langar í 40 stig í úrslitunum, ekki bara 30. Og þá verður hann líka redneck meistari yfir heildina. Þegar við færum okkur yfir í 4x4 non-turbo flokkin. Þessu útsendingi í boði RS Parta. Við erum með varahluti í vörubíla og vagna. Frábært úrval af öðrum vara og aukahlutum. Hérna sjáum við stöðuna í 4x4 non-turbo flokknum. Þröstur Jarl með algjöru yfirburði hérna þráttur hann hefur ekki unnið riðil í dag. Það var Kristján Örn Jakobsson sem snýjar honum inn í fyrstu beygjuna áðan og fyrir vikið endaði Þröstur bara í næstsíðasta seti. Og var svo að vinna sig upp allan annan riðilinn og náði bara 3. sætinu, en Þröstur núna kominn á fremstu ráslínu þar sem hann getur stungið á af. En Kristoffer Fannar Axelsson búinn að vinna báða fyrstu riðlana, en hann náttúrulega misti af 2 riðlum í gær. Hann var í 3. sæti í hinnum 2. Og ætlaði að fara að festa hútið betur eða ætlaði að... Það búið að vera endalaust vesen á Snæþóri. Höfuðdælan hefur verið að svíkja hann. Já, þeir bara að reyna að negla þetta betur niður. Ég veit nú ekki hvað var valdur þess að það opnaðist áðan. Það á ekki vera hægt að opna þessi hút þegar hútpinnarnir eru. Og með hvað þetta gerist seint, þá skilja það ennþá minna. Hér þarf keppnisstjórn að taka ákvörðun hvað á hverju. Þeir fá ekkert endalausan tíma þarna. En það tekur svo sem líka lengri tíma fyrir okkur að þurfa að ýta honum í burtu, þannig að já. Snæþór að verðlauna sínum mönnum með að keyra yfir þá.
Snæþór ætti að vita því að bakka örlítið og fara svo áfram aftur. Þú vilt ekki, þetta er gamla góða kvartmýlutriksið. Vilt alltaf vera í áfram átaki þegar þú lönsar bíl af stað, annars brýtur gírkassa. Það gerir Snæþór. Annars myndast þessi hálfi millimetr á milli tannanna ef þeir eru ekki búin að vera í áfram átakinu og þannig getur þú brotið tennurnar. Þá fá þeir rafseiminn 4x4 non-turbo flokkurinn. Hótel Vík í Mýrdal býður ykkur upp á þessa veislu. Þriðir í þetta baráttan. Þá fer að sjálfsögðu Þröstur í fyrsta sætið. Og Svavar með geggjaða ræsingu af aftastu ráslínu. Svavar kominn upp í þriðja sæti en er með ytri línuna í slagnum við Jakob og Jakob heldur innri línunni hér. Kristófer í öðru sæti og eftir Þresti sem var væntanlega eftir að stinga þá af hérna. Og Snæþór þá inn í Jóker. Ég velti fyrir mér hvort við munum einhvern tímann sjá hann á bíl í fullkomnu standi hjá honum í þessari keppni. Við menn þá ekki sjá það. Þröstur leiðir. Sjáum bara línundar sem hann tekur, hann er að nýta sér alla brautina. Kristófer annar. Hér er rauninni engin snagur bretta titilinn, nema bara virka að kemja upp á hjá Þresti. Þá er Snæþór samt í ansi góðum málum í öðru sætinu með 86 stig eins og við sjáum. En Snæþór síðastur núna en vissulega búið með Jókerinn. Og er komin ágættisferð, það er spurning hvort allt sé í lagi núna hjá honum, enginn inn í Jóker núna. Svavar aðeins farin að pressa á Jakob. Kristinn Örn inn í Jóker. Kemur út fyrir aftan Snæþór sýndist mér, þrátt fyrir að Snæþór átti ekki góða fyrsta beygju. Sjálfsögðu komið regndropar á linsu. Ég var farin að halda að hann værum ekkert í kapillurhraunni. Og afturstöðurinn að sjálfsögðu undan Leifti McQueen. Eins og hann var í gær. Þröstur bara í annari deild hérna. En það er ekkert nýtt. Það væri mjög gaman að sjá hann á bíl í opnaflokknum. Og Kristófer. Já, þeir fara bara í driftsýningu hérna fyrir okkur og nær Kristófer að hanga á þessu, fer aðeins upp í vörubíladekkin inn í gasdekkbeygjuna, nær að hanga á öðru sætinu. Jakob náttúrulega á eftir að fara inn í Jóker, þannig að þetta skiptir ekkert öllu máli. Bara prinsipmál fyrir Kristófer að ná þessu. Kristófer, Jakob annar. Snæþór núna kominn fram úr bæði Svavari og Kristni eftir að þeir fóru inn í Jókerinn. Snæþór er með fínan hraða í brautinni. Virðist allt vera komið í lag hjá honum með CR-Vaff-bílinn. Þröstur henda nýtró í þetta næsta ári að fara í opna. Ekkert rugl. Jakob kom upp til Jókernum hann að komin á eftir Kristni og er hann aftastur í þessari röð hérna. Þá eru rúðurnar byrjað að eyðigefa líka hjá Kristni. Hægt og rólega leiftum að grína þetta í búta hérna. Þetta er bara traumatic fyrir börnin sem er að horfa. Sjá elsku besta Leif McQueen þjást í kapillurhraunni. Disney skrifið ekki handritið að þessu. Þröstur kemur öruggur út í fyrsta sæti, er heillir gastekkbeygju á undan Kristófer. En Snæþór upp í þriðja sætið, mun ræsa fremstur áslínu í... Nei, það er náttúrulega úrslitin næst. Þá gildir heildar árangur yfir daginn. En, já, þá er Snæþór náttúrulega næst besta árangur, þannig að hann mun velja ráðstaf nr. 2. Aðeins að þjarnaða Svavar þarna fyrir aftan. En Þröstur að sigla þessu þægilegi mark, 20 stig. Hann vann alla riðlana í gær, fyrsti sigurinn í dag hjá honum. Kristófer vann fyrstu 2 riðlana í dag.
Og Snæþór Ingi, nýkrynd Íslandsmeistarinn í þessum flokki að næla sér í 3. sætið hér. Og væntanlega að fara að gulltryggja sér annað sætið í þessu redneck-móti. Þá það kvennaflokkurinn. Agnes Sara ekki mætt. Við sáum nú ekki mikið tjón á ækonum hennar áðan. Agnes kútvelti bílum sínum áðan. En það svo sem líka hlýja á eftir, þannig að þau hafa tíma til að gera við þetta. Og ná vonandi að mæta í úrslit. En hér allt í járnum. Helen Ósk 3 stigum á undan vinkonu sinni Karítas Birgisdóttur. Búið að vera mikið drama í dag. Karítas með brautarhraðan, hún verður bara aðeins að róa sig. Ekki taka óþarfa sénsa. Getur treyst á brautarhraðan og ef bara strategían góð. Hún með pappa sinn í eyranu. Það segir henni hvenær best að fara inn í jóker og svoleiðis. Þá ætti hún að geta unnið þetta hérna. Sem náttúrulega svakalegt, þá færu þar jafnar. Íslandsmeistararnir í rally. Helen Ósk og Karítas. Karítas að keyra í rallinu. Helen aðstoðarökumaður. Helen á hvíta bílnum hér, Karítas á bleika. Og bleiki bílinn sá bíl sem þau notuðu í rallið í sumar. Búið að vera nóg að gera hjá þeim. Undirbúið þennan bíl bæði í rally og rallycross. Og svo þarna á milli þeirra Brynhildur Sesselja Hafsteinsdóttir. Í besta sætinu að fylgjast með þeirra slag. Sara Rún Hilmarsdóttir á svarta bílnum. Hún misti af lestinni þegar hún náði ekki að klára riðil í gær. Þess vegna hún með svona mikið færri stig en hún vann fyrsta riðilinn í dag. Hún var í öðru sæti áðan. Þannig að í dag hún í rauninni með flest stig, hún jöfn Helen Ósk. Og svo í aftari ráslínu Anita Dís Káradóttir. Hún kom fyrst út úr fyrstu beygju, bæði í ræsingunni og endurræsingunni í öðrum riðili. Verður gaman að fylgjast með hvað hún gerir núna. Þarf bara að vera aðeins rólegri inn í beygjurnar. Þá fyrir hún hraðar út af þeim og þannig kemur aksturshraðinn í hringnum. Og þær fá rásheimild hér. Og ljósinn komin í gang, mjög stutt ljós að þessu sinni en viðbragðið gott hjá Karítas sem spólar af stað á Peugeotunum og komin upp í fyrsta sætið. En Sara með innlínuna inn í Hótelvík í Mýrdalbeyjuna og hún ætlar ekki að hlaupa Karítas fram úr sér. En þarf að bremsa snemma hérna leið og ferð upp í lausamöluna og missur bílinn út. Þetta vel gert. Karítas í öðru. Og Sara í fyrsta, Helena í þriðja. Þetta verður áhugavert, fara þetta svona. Þær efstu 3 reynsluboltarnir í þessum kvennaflokk. Svo það Brynhildur sem eltir. Anita hefur vantarlega bara farið í jókerinn fyrst, klára það af og ætla núna bara einblína á brautarhraðan. Verður gaman að sjá hvort hún verði eitthvað í mixinu hérna þegar þessar 3 fara inn. En það Sara sem leiðir. Þetta rauninni góðar fréttir fyrir Helenu því að farið þetta svona þá verður Helena í fyrsta seti fyrir úrslitin. 1 stig á undan Karítas því að það eru 2 stig á milli annars og 3. sætis en 3 stig á milli fyrsta og annars. Þannig ég held að Helena sé bara nokkuð sátt með þetta. Helena líka að auki hraðan hérna. Að hanga í þeim. Ekki þá, hún hefur nú alveg verið að hanga í þeim alla helgina og fer allt og djúpt inn í gastekbeginna, svona tapar minn tíma. Sjáum líka, Brynhildur ekkert að missa þær frá sér og Anita aðeins og vilt hérna. En sáum þetta áðan líka en ég virði þetta, svona lærir maður að mínum að þetta hraðar að keyra hratt. Að komast að því hvar línan þá auðveldar að tjóðara sig niður í 100% heldur hún að fara upp í 100%. En Sara Rún Hilmarsdóttir, hún bara að stinga af hérna. Virkilega vel ekið hjá henni. Sjáum í gær, sérstaklega í byrjun dags að hún virtist ekki alveg hafa hraðan. Bílinn var undirstýra alveg eins og velja á svelli því að þær náttúrulega undirstýrar, við vitum það öll. En núna, ég spurning hvort hún líka fíli bara hringinn betur í þessa átt en hún að keyra mikið betur. En hún var líka alveg komin upp á mjög fínan hraða í lok gærdagsins. Það farið að verða ansi dökkt yfir hérna í Kapelluhrauninu og Helena allt of djúp aftur. Að sjá sömu mistökin að ökuminn að fara of hratt inn í beygjurnar. Það snýst allt að fara hratt út úr þeim. Þú tapar tíma með því að tapa tíma á beinakaflanum eftir beygjurnar. Það snýst ekki hraðan í gegnum beygjuna.
En Helena þá að hanga vel í Caritas hérna og þær eru ekki með jókerhring á Söru. Sara að fara að vinna þetta hérna. Farið þetta svona verður, já, Caritas inn í jókerinn núna. Helena heldur sér úti, Helena þá í fyrsta seti. Þær hafa þá allar skipt á að leiða í þessum riðli. Og Caritas kemur vel út fyrir aftan Söru. Sara að keyra mjög vel hérna. Og aftur er Helena allt of djúp inn í báðar kastdekkbeygjurnar. Er að fara mjög hægt út úr þessu, er að tapa hérna ábygglega sekundu bara á þessum stuttabeina kafla niður á kroksbeygjunni og fer svo aftur aðeins og djúpt þar. En Helena ætti að koma örugg út í þriðja sæti hérna og halda forystunni. Hún fara að velja rástað fyrst í úrslitum. Það munar það. Hún mun leiða retningmótið inn í úrslitin. Þetta mun bara alltaf ráðast þar. Þetta verður einvígi milli þeirra. Og Helena enn eina ferðina fara allt of hratt inn í beygjurnar. Fara upp í öryggismöluna þarna og þarna er Sara bara búin að ná henni. Greinilegt þarna Helena var að reyna að fara að finna meiri hraða en þá fór hún í raun og veru hægari yfir því hún fór að fara hraðar inn í beygjurnar að bremsa seinna. Og aftur sjáum við það hér. Vill taka fyrri beygjuna þarna, mjög þrönga. En það er Sara Rún sem er að gera allt rétt hérna. Við sjáum hvað Caritas er búið að minnka bili núna. Caritas búin að vera lítið hraðar núna á síðustu hringjum. Nær hún að gera einhverja glóríur hérna inn í Hótel Vík í Mýrdal beygjuna mögulega. Greinilegt að einhver pústurörinn hafa fengið að finna fyrir því. Við erum að fara að heyra aðeins meira hljóð úr bílunum. En nei, Caritas ekki nægilega nálægt hérna til að reyna eitthvað framúrakstur. En er ekki einn hringur eftir. Það mun flaggi falla núna. Ég hef aldrei haft rétt fyrir mér, þannig að ætli að flaggi kom ekki núna. Jú, að sjálfsögðu. Sara Rún, geggjaður akstur í henni, búin að vinna 2 riðla í dag. Caritas skorar 17 stig, Helena 15. Þannig að Caritas er að græða 2 stig á hana. Þannig að Helena er með 1 stigi meira. Fer inn í úrslitin með 119 stig, Caritas 118. Það er 6 stiga munur á fyrsta og öðru setinu þar í úrslitunum, þannig að þetta snýst bara hvor þeirra er á undan, þó að þeir séu ekki fyrsta og öðru, heldur bara hvor þeirra er á undan. Svo verður Redneck meistari. Það verður litla flugveldasýningin í úrslitunum og sjáu þið Anítu. Nei, ekki þarna upp í. Slapp við veltuna. Og Brynhildur gefur henni bara sætið, af hverju ekki? Ekkert að reyna þarna, enda hafði það geta endað illa. En Aníta, okkar kona, svolítið vilt í brautinni. Mætti halda að hann þekkti Þórim á eitthvað. Sjáum þetta hérna aftur. Tekur niður allar keilurnar bara. Já, þó bara fyrstu. Úf, já, stáhleppin að fá ekki Brynhildi inn í hliðina á sér. Það hafði ekki verið þægilegt. Smekklega gert hjá þeim dömunum. Krókur styrkja þessu útsendingu. Þeir eru með bílaflutninga, bílahjálp og bílauppboð. Allt sem getur mögulega vantað ef þú lendir í einhverju vesenni með bílinn, ef bílinn bilar bara í umferðinni. Þá heyrir við bara í Krók. Þeir annarkur koma og ég bara sækja bílinn og geta skuttla hann þá á vestæði eða hvað það er. Eða hjálpa þér að náttúrulega bílana greina og sjá hvað er að. Frábær bílahjálpinn hérna hjá Króki. Svo ef þú lendir í þannig tjóni að það er ekki nóg fyrir að fara bara upp í bílapunkt að láta þá græja þetta, heldur bílinn er bara ónýtur, þá erum við líka í Krók og þeir selja bílinn fyrir þig að setja hann á uppboð. Þetta var geggjað. Við hefum verið að spyrja í chattinu ef Aníta hefði oltið þarna hefði verið endurræst. Nei, út af það voru allir búnir með jókerhringinn. Ef það er velta á síðustu hringjum og allir eru búnir með jóker, þá er ekki endurræst. Heldur er bara staðan tekin þegar rauðaflaggi kom út. Þá er það 1400 flokkurinn. BSA varahlutir á Smiðjuvegi 4 eru með okkur liði í þessari útsendingu. Þeir eru með D2 fjörunarkerfin sem að mjög margir rallycrossin eru að nota sér. Það er hægt að kaupa bæði street og race útgáfa þessu og náttúrulega gravel fyrir rallakstur. Þannig ef þú ert annarkvort að horfa á að gera göttubíliðin meira hipp og cool með góðri fjöðrun eða kappastursbílinn, þá er D2 fjörunin í BSA varahlutum málið. Þá er það 1400 flokkurinn, þriðji riðill, enn og aftur Daniel Jörgensen mjög hægur af stað og Tryggvi með langbestu ræsinguna. Það er einvíðis
sem við erum að horfa á. Nær Emil að hanga á innurlínu? Nei, Daniel með, já, hann smælir hverja góða ræsingu þegar Tryggvi opnar hurðina. Hann þarf að grípa hana og ná að lokin almennilega því að þetta er mjög böggandi að vera með að opna hurð og nú getur Daniel sýnt hvað í sér býr. Þeir eru jafnir fyrir þennan riðil. Þannig ef þeir enda í fyrsta og öðru í þessum riðli þá skiptir engu máli, þá bara vinnur sá sem vinnur úrslitin. Því að það eru bara 3 stig á milli fyrst og annars en 6 stig á milli í úrslitunum. En Daniel Jökull getur látið vita af sér með því að vinna þennan riðil. Tryggvi kom með nýjan og fínan afturstöðara eftir að Daniel refsaði hinum afturstöðarum svolítið mikið í gær. Og nú fer Tryggvi vantilega aftur í innan varnarakstur því að Daniel það nálagt. Og AB varnarhlutabæðin voru mjög gróf, sjáum bara drullu sletturnar hann upp eftir bílunum og Daniel að gera mistökin í Hótel Vík í Mýrdalbeyguna. Leið og maður missir aðeins annað framhjólið út af línu og í lausamölina sem liggur ofan á malbygginu. Það tapar maður svakalega því að þessi bílar er ekki með driflæsingu, þá spólar bara annað framhjólið. En nei, Tryggvi er ekki í sömu leikjum hann var í gær að fara í hennan ýkta varnarakstur. En það er bílið bara orðið það mikið og Daniel aftur svolítið viltur hann inn í gastakbeyguna, er að tapa tíma á þessu. Og aftur allt og djúpir hérna, hvað er Daniel Jökull að spá hérna? Hann á að vera miklu betur en þetta. Og það hafa bara Emil farin að smekkvilla speglana hjá Daniel. Daniel að yfirkeyra hérna. En aftur, þetta skiptir ekkert öllu máli svo lengi sem Daniel endar í öðru sæti að þá nægir honum að vinna Tryggva í úrslitunum og svo er kontakt hérna milli Ívars og Silvinas. Ívar Már Sigurpálsson búinn að ná að græja kóróluna eftir að Davíð bomba henni hliðina á honum. Nei, Daniel segir bomba henni hliðina á honum á beinum kafla áðan. Tryggvi inn í Jóker, þetta er fáránleg strategía hjá Tryggva. Hvað er drengurinn að spá? Hérna er að mögulega gefa Daniel Jökli fyrsta setið. Hérna er Tryggvi Ólafsson í traffík fyrir aftan bíla sem eru aflminni heldur bílinn sem að Daniel Jökull er á. Og ef Daniel Jökull nær núna að halda brautarhraðanum uppi, eins og hann hefur sýnt margoft þessa helgina, þá er hann að fara að stela fyrsta setið. Nei! Jú, hérna er, já, hann kemst fram úr Tryggvi. Er þetta Sindri að gera mistök hérna? Já, Tryggvi komið fram úr og það var dýrkeypt en að tapaði nokkrum sekundum á þessu. En mér sýnist hann ennþá að vera með Jókerhring á Daniel. Og þá fer Emil inn þannig að traffíkin verður ekkert meiri. Hann tapaði bara þarna þessum örfáu sekundum. Þegar hann fór fram úr Sindra gerði Tryggvi Ólafsson. En aftur, ég bara skil ekki af hverju hann setur sig í þessa stöðu þegar hann leiðir keppnir. Af hverju viltu fara í traffík? Ég veit svo svarið við því að hann sér ekki í speglunum að hann sé traffík og er ekki með spotter. En já, þetta er minna en Jókerhringur hérna á milli þeirra. Mér sýnist að ég held að Tryggvi sé með þetta þegar Daniel fer inn. Sjáum að Jarisarnir fara mjög vel hérna í óslétturnar í AB varahlutabeyjunni. Daniel Jökull kemur inn. Jæja. Mjög hraður hérna inn í Jókerinn Daniel Jökull. Er hann með þetta hreinlega? Ég svei mér þá Daniel Jökull, þvílíkur lokahringur sem þetta var hjá honum. Daniel Jökull upp úr Jókernum. Hann er á undan, nær hann að loka á hann. Já, en fer mjög djúpt. En Tryggvi gerir það líka, þvílíkur akstur hjá Daniel og svo fer hann aðeins afturbretti hjá honum. En Tryggvi vel gert, slær aðeins af. Þvílíkur akstur er Daniel Jökli og Tryggvi náttúrulega gaf honum þetta bara. Það er ekkert öðruvísi. Mjög léleg ákvörðun hjá Tryggva Ólafsinni að fara inn í Jókerinn að setja sig í þessa stöðu. Hann var að stjórna þessum riðli allan tíman en hann ætlar að gefa Daniel fyrsta setið hér. Það er spurning hvað hann fara að gefa honum í úrslitunum. Eða hvort að Daniel tekur þá bara. Þvílíkur akstur og geggjaður hringur af Daniel. Mér sýndist Tryggvi vera með þetta. En bara þessi lokahringur var nóg og Daniel að fara mjög vítt hérna í yfirstýringunni í malabeyjunni en klárar þetta og Tryggvi upp í grasið. Við sjáum svolítið mikið af þessu sem er stórhættulegt. Þyrftum að hvetja ökumenn til að reyna að halda stjórn á bílunum yfir flaggi, sérstaklega ef þú ert ekki í einhverjum millisekundna slag. Ég skil þetta ef þú eru að fara hlið við hlið yfir línuna. Getur alveg bremsa fyrr. Og Ívar endar þetta hérna upp úr Jókernum. En Tryggvi Ólafsson án spotters. Það er að kosta hann 3 stig hér, en aftur, þetta skiptir raunin ekki máli því að ég miðaði hvernig einvíð hefur verið á milli þeirra að þá
Þá ætti alltaf, það er bara sá þeirra sem vinnur í úrslitunum sem mun vinna yfir heildina. Tryggvi Ólafsson núna 3 stigum á eftir Daniel Jökli, eftir hennan sigur Daniels. En ekki viti af hverju ekki búið að raða upp 2000 flokknum. Þetta er búið að ganga svo rætt í allan dag. En einhverjum hnökrar komnir á þetta núna. En já, ég mæli með fyrir Tryggva kaupa sér handfrjálsan búnað og vera með spotter í úrslitunum. Nei, mann vil ekki gefa Daniel þetta. En auðvitað ósanngjarnt að mér að segja að Tryggvi hafi verið að gefa Daniel þetta því að Daniel náttúrulega tók þetta líka að vissu leyti. Geggjaður akstur þessi eini hringur þarna á Daniel eftir að hann hafi verið langt á eftir. En þetta var 1,5 til 2 sekúndur sem Tryggvi tapaði þarna í framúraksturinn á Sindra. Og það var sekúnda á milli þeirra yfir línuna. Bíðum nú við, ég er að fá fréttir innan úr pit. Við sjáum það hér. Hilmar, sem að leiðir mótið, er ekki á ráslínu. Hilmar Pétursson á kórólinni. Það er farin hjá honum kúpling. Hann er með 19 stiga forskot. Við sjáum það hér. Það fórst 20 stig fyrir fyrsta sætið. Þeir ætti alveg að ná að skipta kúplingu fyrir úrslitin, en Hilmar er að missa af riðli. Hér erum við að fara að fá svakalegan slag í 2000 flokknum og hér verður Kristinn að vinna og þó nei. Annað sæti væri nóg, en þá verður hann að vinna úrslitin. Hann verður hvað sem er alltaf að vinna úrslitin, alveg sama hvort hann vinnur er í öðru sæti hér. Kristinn á hvítu höndunni. En þetta eru senur. Hilmar Pétursson ekki að láta sjá sig. Var það þess vegna sem við vorum að bíða? Ég held að það eigi nú bara að vera mínúta sem við vorum að gefa bílum, en þess vegna eru ekki búin að raða upp út að Hilmar náttúrulega að velja rástað fyrstur. En Hilmar Pétursson, eins og ég segi, með 19 stiga forskot, það fórst 20 stig fyrir fyrsta sætið. Ásgeir Ingvason, hann ætlar að velja þess að staða fremstur á ráslínu. Þetta er ekki eins og í enduræsingu eða neitt, það er ekki aukt pláss þar sem Hilmar á að vera, því að hérna er bara að velja sér á stað og Hilmar er ekki mættur að velja sér á stað, þannig að allir hinir fá bara að velja sér. Þetta er semst ekki þannig að það er 1 slott fyrir fyrsta sæti og 1 fyrir annað, heldur er þetta bara val. Ef þú ert í þeirri stöðu að vera fyrstur, þá máttu bara velja hvar þú ræsir. Þú máttu ræsa þess vegna í 3. ráslínu ef þú vilt. Og við höfum alveg séð það þegar það er miklir yfirburðir í flokkum að ökumenn gera það oft bara sér til skemmtunar að ræsa aftast. Þá er ég nokkuð viss að eru allir akureyringar, því með endilega leiðrétta með ef ég er að bulla. Þessi 3 næstir okkar, Kristinn Kjartansson og Björgvin Freyr Leifsson og Sverrir Örn Magnússon. Og svo er það Ásgeir Ingvason fjastur okkur á fremstur ráslínu. Svo er hann kominn aftur, Jóhann Pálmason, en engin Hilmar Pétursson. Þetta verður áhugavert. Það er Kristinn með bestu ræsinguna og er með innri línuna sem hann nær að færa sig yfir, og svo eru þeir svo upptegnir af hverjum öðrum. Ásgeir og Sverrir, Ásgeir nær innri línu, vel gert hjá Geira upp í annarsætið, en Kristinn þá kom með gott forskot. Við sáum það áðan að hann er með mesta brautarhraðan af þessum, þá fór hann snemma inn í jókerinn og var komin upp í annarsætið. Og nú er náttúrulega engin Hilmar, þannig að þá verður það annarsætið það fyrsta. En hvað gerir Ásgeir Ingvason? Ásgeir er rauninni ekki í toppslagnum hérna. Og á í rauninni, þrátt fyrir að Hilmar er ekki hérna, á hann ekki séns á redneck-titlinum. Ég myndi segja að það eru Sverrir og Kristinn sem eiga séns á að hrifsa titilinn af Hilmari svona raunverulega. En þó kannski aðalega bara Kristinn, og það er Kristinn sem leiðir hér. Kristinn mun þá fá að velja sér ástað fyrstur í úrslitunum, ná hann 20 stigum hér. Þá verður hann 1 stigi á undan Hilmari eftir daginn. Þannig að það verður það allt undir í úrslitunum. En það náttúrulega fer líka eftir því hvort að Hilmar ná að skipta kúplinguna. Kristinn ætlar að gera allt rétt hérna framan af.
berjast hérna fyrir aftan Björgvin og Sverrir. Kristinn ennþá ekki inn í Jóker. Björgvin og Sverrir búin með Jókerinn. Og þá kemur Ásgeir Ingvason á handa Civic Del Sol bílnum. Mjög sérstakur bíl, mjög mikið breyttur á Gunnari Bjarnasinni. Og honum Tedda. Og Ásgeir svolítið laus hann upp úr Jókernum. Það er skein og hættur leikur þarna. Já, það er svo mikið lausamöl þarna fyrir utan aksturslínuna. Gaman að sjá Jóhann Pálmason aftur hérna. Bíllinn aftur aðeins farin að skoppa hjá honum. Þáttur hann keypti sér nýja dempara og balnastangir af Teimu. Jóhann mætti á þessum bíl í síðustu umferð með handónýta dempar allan hringinn og engar ballanstangir. Það var hansi áhugavert að fylgjast með honum keyra þá, en þá kemur Kristinn inn. Ætti að koma öruggur út í fyrsta. Og gerir það, en Ásgeir er svo sem ekkert að gera þetta þægilegt fyrir hann. Svo er Björgvin hann í þriðja, á undan Sverri. Björgvin aðeins farin að róast í akstrinum og fyrir vikið verður brautartíminn hraðari. En Kristinn Kjartansson allt upp á 10 hérna á sínum eðal krómfelgum, alvöru töffari. Það eru yfirgnæfandi líkur á að hann sé að fara að horfa á Fast and Furious í kvöld. Það er bara spurning úr hvaða máli hann mun drekka bjórinn sinn eða hvaða verður í kvöld sem hann drekkur yfir Fast and Furious, hvort það verður úr gullbikar eða silfurbikar. Því að hann mun allavega að leiða Redneck bikarmótið eftir þennan fyrir úrslitinn, farið þetta svona. Sjáið þið slaginn. Hann hefur gert einhver smá mistök, hann Björgvin Freyr, og hleypti Sverrir upp að hliðina á sér, en Sverrir var að utanverðunni inn í gastakbeiguna og komst ekki fram úr. Björgvin heldur þessu. Vel gert hjá honum, þetta er slagurinn þriðja sæti hérna í þessum riðli. Sverrir þyrfti svo sem á öllum stigum að halda hérna, ef eitthvað stórkostlegt gerir í úrslitunum þá gæti hann átt möguleika á Redneck-titlinum, er ekki held þá ekki, nei, hann á ekki möguleika. Og þó, það er náttúrulega ef að Hilmar ræsir ekki, jú, hann á bullandi möguleika. En þessi maður, hann á bestu möguleikana á Redneck-meistaratitlinum, Kristinn Kjartansson, því að hann leiðir Redneck bikarmeistaramótið í 2000 flokki og aftur reynir Sverrir framúraksturinn, kemst ekki fram úr, endar í 4. sæti hérna og það minnkar sigurlíkur hans umtalsvert. Hann var 11 stigum á eftir Kristni fyrir þetta og er að fara að tapa ennþá meira. En Kristinn Kjartansson, hann fór kúpling hjá Hilmari Péturs, hann mætti ekki hér. Þannig að Kristinn leiðir 2000 flokkin hér. Já, hérna hér. Við gerum tilbúið fyrir 1000 flokkin. Og aftur, það er eitthvað að gerast í keppnisaldurinn núna. Af hverju er núna verið að byrja að raða upp, af hverju er það ekki búið? Það var allt búið að ganga svo hratt og vel fyrir sig. Þetta er gert í 2 fösum. Það er pittstjóri sem að sér að raða bílunum upp í réttir röð, þannig að koma á ráslínu í réttir röð, og svo er það ræsirinn sem að raða þeim upp í þeirri röð sem þeir koma á staðina sem að þeir velja. Sjáum að Anton Orri velur að vera í miðjunni til hægri. Sjáum að Andri Svavarsson sem að hafði fyrsta kostinn, hann ákvað að vera hérna lengst til vinstri. Næstur á þá að velja Björgólfur Bersi á appelsínugula bílnum. Hann ætlar að velja að vera þarna á milli þeirra. Sem er fínasti staður ef hann er góður í ræsingu. Þetta er í rauninu miklu erfiðar að átta sig á stöðunum hérna þegar maður keyrir þessa átt, hvað er virkilega best. Við höfum mikið rætt þetta. Í hináttina er það alltaf mjög augljóst að það er sem sagt staðurinn sem Anton er á núna, það er besti staðurinn að ferði í hináttina. Að vera næst innstur inn í fyrstu beygju. En svo má rökraða hvað er besti staðurinn þegar fyrsta beygjan er smá til vinstri, en svo fyrsti bremsupunkturinn er inn í krappa hægri beygju.
Og hérna sjáum við svo stöðuna. Það allt í járnum hér. Andri Svavarsson leiðir 1000 flokkinn með 3 stiga forskot á Anton Orra Grant. Og hér rauninni lykilatriði fyrir Daníel Jökull og Jóhann Inga að skora stórustigin, þannig að þeir séu ennþá í samtalinu í úrslitunum þegar stórustigin í boði. En sjáum að Jóhann Ingi hérna lengst til vinstri í aftari röðinni, hann ennþá í aftari röðinni eftir bara hrikalegan dag. Jóhann Ingi búinn að vera, skora bara 8 á 9 stig eftir að hafa átt frábæran dag í gær þar sem hann vann 3 riðla. En þetta breytist allt núna þegar allir komið saman. Sjá, hvernig best að þekkja þá liðsfélaga í sundur. 641, það Stefán Einar Þorsteinsson, hann með gráa hurð, það hjálpar, og svarta sportrönd. Svo engin leið að þekkja Þorstein Helga og Jökull Fannar í sundur, þannig ég ætla ekki einu svona að reyna það. Ég ætla að láta þá sjá til þess að, það þarf eitthvað að gera. Máliði toppinn mismunandi, toppur og afturrúða, hafa það í öðruvísi lit á öðrum bílnum. Þá skal ég hafa fyrir því að skilgreina ykkur í sundur, því að það ómögulegt að sjá bara munin á síðasta stafi rásnúmeri. En þetta eru toppkettir hérna, Jökull Fannar og Þorsteinn Helgi. Og svo bílnúmer 680, Sigurður Einar Stefánsson. Það eru fréttir innan á pit. Hilmar Pétursson hættur keppni. Kúpingspressan farin, hann ekki með varahluti. Þannig að Hilmar ekki að fara að verða redneck-meistari í 2000 flokki. Þetta verður bara slagur allt til enda. Kristinn Kjartansson þá komin með þetta bara í hendi sér því hann með 18 stiga forskot í 2000 flokknum á Sverri. Og hvað verða margir að ræsa? Þeir verða 5. Nóg fyrir Kristinn að hreinlega að ræsa? Það gæti verið að hann fái, ef hann fær 21 stig eða meira fyrir að ræsa, hann orðinn redneck-meistari. Nei, með 18 stiga forskot, hann þarf 22 stig. Gefið að Sverrir vinni. Það eru senur í 2000 flokknum. Förum við þetta allt saman á eftir þegar við komin í úrslitin. Það verður smá matarpása eftir að við keyrum hérna 1000 flokkinn og svo úlingaflokkinn. Það alltaf þessi, hvað þetta? Akademískur hálftími. Hérna eru þeir allir í slagnum, það eru bara Björgólfur Bersi. En af hverju Björgólfur að ræsa? Jú, hann var með, það var 3. í síðasta, jú. Þannig að hann valdi sér ástað 3. akkurat, vorum að fara yfir þetta áðan. Björgólfur náttúrulega bara með 90 stig eins og við sjáum. Gerdagan var ekki góður hjá honum, allavega ekki jafn góður og hjá öðrum. Var með engan sigur í gær. Að vera tvisvarsinnum í 3. sæti hér í dag. Sigurarnir hafa farið til Daníel Jökulls í fyrsta riðlinum, Andra Svavars í seinni riðlinum og Andri leiðir mótið hérna annað sæti í þessum riðli. Ef að Anton vinnur væri nóg fyrir Andra að vera ennþá jafn í fyrsta sæti fyrir úrslitin, en þetta mun náttúrulega allt ráðast í úrslitunum. Andri og Anton eru með það mörg stig að þeir verða alltaf í samtalinu í úrslitunum, en svo bara spurning, ná þeir að halda sér í contentioni. Daníel Jökull og Jóhann Ingi væri mjög sterkt eins og núna fyrir Daníel Jökull. Ef hann vinnur hérna þá væri sigur að öllum líkindum nóg í úrslitum. Það fer eftir hvað Andri verður. Þetta sem Daníel Jökull að horfa á. Hann að horfa á að hanga og vera með innri línuna í Hótel Vík í Mýrdalbeyguna. Daníel ræsir hérna ystur lengst frá okkur á fremstu ráslínu. Gastech að hjálpa okkur með þessa útsendingu ásamt Arnar Fragt. Þá brautin orðin auð. Ræsirinn veifar hrygginu, kveikir á ljósunum. 3. riðill í 1000 flokknum, mjög stutt ljós en viðbragðið gott hjá Anton Orra Grant sem komin upp í 1. sæti. Daníel Jökull mjög hægur og dottinn niður í bara 6. sætið eða eitthvað.
Daníel Jökull sem að þurfti á sigri að halda hérna, slæmi ræsing, Jóhann Ingi enn eina ferðina, lendir inn í dramaðin í fyrstu beygju og er komin utan á er komin utan á Daníel Jökull sem er konum upp fyrir hann, Daníel upp í 5. sæti en það er Anton Orri sem að leiðir og við sáum á þann, hann er með brautarhraðan og sáum það líka í gær, ef hann vinnur ræsinguna þá er hann nánast óstöðvandi en Andri Svavarsson, hann ætlar að freista þess að hanga á öðru sætinu hérna og þá mun hann leiða inn í úrslitin. Björgólfur í 3. og svo berjast þeir þarna fyrir aftan. Er þetta Aron Karl kominn þarna? Sýnist það, jú, Aron upp í 4. og undan Daniel, vel gert hjá Aron í ræsingunni. En nær Anton að stjórna þessari keppni eins og hann gerði svo oft í gær. Hérna erum við náttúrulega með allar hröðu ökumennina en þetta er svo mikið af bílum, hvenær ættu að fara inn í jókerinn? Það er engin leið að vita. Stefán Einar svo þarna á eftir Títas Konekkas. Jóhann að leita af leiðum fram hjá Daníel Jökli. Ætlar einhver að þora að fara inn í jókerinn. Það er svo stíf traffík hérna fyrir aftan. Þeir bara geta það ekki. Jóhann ætlar að kasta teiningunum. Spurning hvað það dugar honum. Daníel núna að setja svakalega pressu á Aron og við höfum séð Daníel ná mögnuðum framúræksturum. Hann er að pressa ökumenn í mistök. Hann er svo góður í því. Jóhann að koma út á agalegum stað hérna. Kemur út við hlið Sigurðar Einars Stefánssonar. Annar lilla bláa bílinn snýst þarna. Jóhann allavega kominn fram úr Sigurði, það er fyrsta skrefið og hann er með tiltölulega auðabraut fyrir framann sig núna. Spurning hvað það gerir, Daniel er ennþá að leita leiðum fram hjá Aroni og Aron leifir honum auðvitað bara að fara utan á sig því að Daniel mun ekki komast fram úr þar, fer út í lausamölina og Títas var bara ekki nógu nálægt til að geta nýtt sér þetta og þá er Björgólfur að fara hægt hérna, hann ætlar inn í jókerinn. Og enn reynir Daniel, en sjáum hvað Andri Svavars er að keyra miklu hraðar núna heldur en hann var í gær. Hann er að hanga vel í Antoni hérna, Anton ekki ná að slíta hann frá sér og núna er Títas mættur enn slag. Ef Daniel reynir eitthvað aftur, eitthvað glórulaust eins og að fara utan á Hótel Vík í Mýrdalsbeygjunni þá mun hann missa Títas fram úr sér. Og Björgólfur kominn á undan, kom hann ekki út á undan Jóhanni, ég sá þetta ekki alveg. Þá er að sjálfsögðu farið að rigna í Kapellurhrauni en ekki hvað. Og núna er Anton byrjar að slíta sig frá Andra, þetta er vel gert hjá Antoni. Aron ennþá 3, Daniel hefur farið inn í jóker. Og Daniel, nei býtu, hvar er Daniel? Hvar er Daniel Jökull Valdimarsson? Er hann bara að stoppa einhvers staðar? Ég sé hann ennþá ekki, þarna er Daniel Jökull Valdimarsson á tjónuðum bíl, lenda hann í tjóni eða hvað? Jú, vinstra framhjólið er tjónað, hann getur ekki beygt eða hvað, hann virkilega vel smekklega gert hjá honum að fara út úr braut þarna en þá fylgist við með hinnum. Jóhann Ingi er þarna kominn á undan Aroni er það ekki en það er Anton Orri sem að leiðir örugglega, kulnum flöggum veifa á þessum kafla brautarinnar þar sem að Daniel er stopp. Við þurfum að finna endursýningu af því hvað gerðist þarna fyrir hann, hvort þetta var snerting eða hvað. Andri núna búinn að missa hann svolítið frá sér og Björgólfur þá bilaði líka, það gengur ekkert upp hjá þeim bræðurum hérna, Jarisarnir er að drepa á sér bara eins og einhver sem er takka bara að drepa á þeim. En það er spurning, var einhver kontakt þarna milli Björgóls og Daniels? Þeir voru á svipuðum stað á brautinni þegar Anton kemur inn. Það var Andri sem leiðir. Andri mun þá fara inn á næsta ring, ég held að það verið síðasti ringurinn. Anton kemur út á mjög þægilegum stað. Björgólfur að fara hægt hérna, lentu þeir í kontakt í Króksbeyjunni eða út úr Gaztec. Og Títas að koma út, já, á undan Stefáni, en Stefán með fínan hraða hérna. Og svo er, já, hann er bara að taka fram úr hægfara Björgóli, spurning hvort að Björgóli sem bara með sprungið, hann ætlar að reyna að klára þetta, fá eitthvað stig í sarpinn. Það getur allt gest eins og Hilmar er búinn að sína okkur í 2000 flokki sem er dottinn úr leik. Jóhann heldur betur búinn að vinna sig upp listan eftir hrikalega ræsingu. Þá ætti Andri að koma inn og kemur út í þægilegu öðru sæti myndi ég halda. Anton Orri Grants að sigla þessum sigri vel í heim og hann verður þá jafn Andra Svavarsinni í fyrsta sætinu fyrir úrslitin. En það var Anton sem var hraðar í tímatökum þannig að hann leiðir í rauninni mótið. Ég held að hann fái þá að velja sér ástað fyrstur. Og það munar það en þessum slag get ekki sagt ykkur. Þeir eru jafnir fyrir úrslitin en hvað kom fyrir milli Björgóls og Daniels? Eða var engin snerting, er ég bara að giska það? Þeir eru allavega í annarri dottin út og hinn er að keyra hægt. Eitthvað hefur komið fyrir, bílinn á Daniel er tjónaður. Þetta er ekki bara bílun eins og við sjáum í Hörgli áðan.
Þá eru unglingarnir byrjað að ræða sér upp. Útsetningarstjórn að gefa mér það í eyra að þetta virtist ekki að vera snerting. Ég held að við séum ekki með það hvað gerðist, en já, eitthvað hefur það verið, því að þetta tjónaður Ægó. En við náðum þessu því miður ekki. Fylgur slagur í 1000 flokknum. Þeir eru jafnir á 125 stigum. Anton Orri Grants og Andri Svavarsson. Jóhann Ingi loksins skoraði ágætis stig, endaði þriðji þarna, en bara með 107 stig í 1000 flokknum. Þannig að hann hvað, já, alveg 18 stigum á eftir. Það eru litla líkur að Jóhann nái ykkur úr því. Svo náttúrulega bæði Daníel Jökull og Björgólfur í tómu basli, þannig að þetta verður bara einvígi í úrslitunum í 1000 flokkni milli Antons Orra Grants og Andra Svavarssonar. Sjáum Daniel labbaði inn í pitt, ekki sáttur. Þá verður að henda Ægónum upp á trailer. Fyrirorðnir vanir því þetta dásamlega starfsfólk sem við erum með hérna. Og ef þið viljið styrkja þetta starfsfólk sem er hér í sjálfboðavinnu, þá erum við með reikningsnúmer hérna sem hægt er að leggja inn á. Já, eitthvað hefur komið fyrir þetta vinstra framdekk hjá Daniel. Það er ekki alveg á sínum stað eða hvað. Brettið allan að fallið ofan á það. Hérna sjáum við það, endilega leggið nokkra aura hérna inn svo að þetta starfsfólk geti gert sér glaðan dag sem það svo sannarlega á skilið. Mikið af þessu fólki var hérna langt fram eftir miðnætti í gær að græja brautina, svo hún væri nú einfaldlega bara fær þessum bílum í dag. Þvílíkar senur hérna í 1000 flokknum, þetta voru algjört einvígi. Anton Orri gegn Andra Svavars. Svo í 2000 flokknum, þar er það Kristinn Kjartansson sem er skyndilega kominn í ökumannsætið. Er með 18 stiga forskot eftir að Hilmar Pétursson datt úr leik. Það er ruslapressur.is sem að bjóða okkur upp á þessa útsendingu. Þökkum við þeim kærlega fyrir ásamt BÖ Motorsport og Hótel Viki Mýrdal. Búin að vera með okkur í allt sumar. Þegar Ægóin kemur inn. Þá færum við okkur yfir í úlingaflokkin. Þar er það Valdimar Kristinn Árnason á græna bílum hér í miðjunni nær okkur sem er í algjöru kjörstöðu, er með 10 stiga forskot á Jón Birki sem er fjæstur okkur í fremstu ráslínu. Guðmundur Gauti í miðjunni á græna bílnum fjær okkur. Og aftur er Nathan Nick á fremstu ráslínu, hann var að sína flotta takta á þann, kom fyrstur út úr fyrstu beygju. En þeir eru þessir þrír efstu hérna sem eru með 100, 107 og 117. Þeir eru efstir í mótinu yfir heildina líka. Næstur og eftir þeim er Adam Máni í hinu hollinu með 98 stig. Þannig að verða að öllum líkindum þessi þrír sem verða að berjast fyrsta sætið í úrslitunum líka. En nú verða Jón Birkir og Guðmundur Gauti að fara að stela stigum af Valdimar, því ekki að gefa honum þetta bara hérna. Valdimar búinn að vinna alla riðlana fyrir utan þann fyrsta í gær. Og af staðförum Jón Birkir með frábæra ræsingu, nær hann að hanga á innri línunni og svo er Valdimar með slæma ræsingu og það er Nathan Nick sem að snýst og svo veltur Sigurður og fær bíl og þau velta bæði. Æjæjæjæjæjæjæjæj, hann var að hægja á sér þann Mattias þarna því að hann var veltandi bíl fyrir framan hann og þá fer Edda Björk Guðnadóttir á toppinn.
Æjæjæjæjæjæjæj, það þarf að endurræsa þetta. Nýliðarnir báðir sem byrjuðu að keppa í vor, Sigurður Almar Guðnason og Edda Björk Guðnadóttir, ekki systkini þó, enda á topnum hér. Og þetta eru þung högg, sérstaklega eins og fyrir Eddu Björk, að velta á malbygginu er aldrei þægilegt. Og ég er að sjálfsögðu að gefa það í skinn að það eru til þægilegar veltur. Það sé í lagi með Eddu. Já, Sigurð. Það var ekki alveg að harkalegt á Sigurði þó þetta sé á malbygginu. Sjáum það hérna. Mattías og Sigurður. Mattías á svartabílnum nr. 21. Og Mattías fer örlítið þarna í afturbrettið á honum en er svo sem bara halda sinni línu. Svo, já, fær hann bíl aftan á sig. Það er Skúli sem fer aftan á hann. Og svo er þetta dekk í dekk. Hægra framdekk í vinstra afturdekk. Hægra framhjól, Eddu Bjarkar fer í vinstra afturdekk Mattíasar og það endar svona. Það eru senur. Vonum að sé í lagi með hana Eddu. Sjáum þetta aftur hérna, Edda vill bara halda sér frá þessu. Svo bara fer hún að bæta í hraða núna en svo áttar hann sig ekki á því að þarna er Mattías að nauðhemla til að enda ekki bara í botnplötunni á bíl Sigurðar. Þá allir að sjálfsögðu hlaupallir að stað úr pitnum. Jú, Eddi kom undir bílnum. Frábært að sjá Sigurður sömuleiðis. Og hún fær hérna, já. Magnús starfsmaður að gefa henni gluggann sinn. Magna, hann er í lagi. Aftur glugginn. Það er ekkert að þessum ægó maður. Já. Starfsfólk að hjálpa henni og hún heldur á sínu megin. Afturglugga sem er í lagi. Hann poppaði bara út. En því miður mega þau ekki endurræsa reglum samkvæmt. Sjáum þetta aftur hérna. Þetta er í rauninni alls ekki neinum að kenna. Þetta byrjar á snertingunum milli Mattíasar og Sigurðar. Þess vegna missir Sigurður stjórn á bílnum sínum. Fær snertingun aftan frá Skúla og Mattías neglir svo niður til að bomba ekki í botnin á Sigurði. Og þess vegna er ekkert pláss fyrir Eddu og náttúrulega engin séns fyrir Eddu að reakta neitt við þessu. Því að það er bara metur á milli þeirra þegar Mattías þarf að negla niður. Annars að hann bombaði í botnplötuna hjá Sigurði og það getur verið mjög ljótt. Við höfum séð svoleiðis veltur. Og það er alls ekki gott og virkilega góð viðbrögð þarna hjá Mattíasi sem vissulega orsökuðu það að Edda Björk Guðnadóttir endaði á topnum. En það er það aðeins minna af glerbrotum sem þarf að pikka upp því að afturglugginn fór út í heilu lagi hjá Eddu. En það þarf að sópa þetta allt til. Og þá enduræsum við og það er nú algjör himnasending fyrir Valdimar Kristinn því að ef við förum núna aftur ræsinguna og pælum ekki í veltunni heldur bara í toppslagnum að þá var Jón Birkir í mjög góðri stöðu. Valdimar var kominn í rugli og það er rauninni þar sem þetta byrjar allt saman út af Valdimar fer svo hægt af stað. Sjáum þetta hérna, við horfum bara toppslægin, Jón Birkir á bláa bílnum, hann er kominn fremstur. Hann getur byrjað að beygja til vinstri núna, gera það ekki. Svo náttúrulega lendir Guðmundur Gauti og Valdimar í snertingu þarna. En Valdimar var að skvísa sig á innanverðinu þarna og Valdimar var kominn á undan Guðmundur Gauta. En það var Jón Birkir sem var í draumalandinu þarna. Það er bara akkurat það sem hann þarf. Hann er 10 stigum á eftir Valdimar. Ná hann að vinna 3 stig á hann hér. Verður það samt ekki nóg. Þannig að segja, ef Valdimar verður öðru seti á eftir honum í úrslitunum. En úrslitin verða náttúrulega bara allt öðruvísi þegar að allir þeir bestu koma saman. Við munum keyra á B-úrslit í unglingaflokknum. Þannig að þú vilt bara vera í samtalinu. Það getur alltaf komið eitthvað svona kaos í ræsingunni eins og við sáum í 5. og 7. fyrir Íslandsmótsins. Núna fyrir nokkrum vikum síðan. Og Mattías mættur á ráslínu. Loftur að rifja upp réttingarhæfileikana. Ef við talsett þetta fyrir loft, það er bara ekkert að þessu. Það fyrir að þrífa logoið hérna, þetta er mjög gott. Þú stendur vel, strákur. Nei, býtu, ég glemdi hérna einu
Taktu fram úr þeim öllum. Þú verður að gera það. Og svo, já, passa bara afturbrettið þarna. Ég hef ekki efni á að laga þetta. Ok, bless. Já, ætlaði Skúli að vera lúmskur og fara á fremstur áslínu. Þetta verður alltaf verið endurast eins og þið ræstu hér. Sjáum þetta aftur hérna. Það verður snerting hérna milli þeirra þriggja og það er svo Nathan sem að tapar mest á því. Sjáum við svo aftur gluggan í aðgóðunum. Bara rétt dettur út. Þá er varadrónin kominn í loftið. Búið að röra í bæinn og sækja hann. Og vonandi hann drukni ekki eins og hinn. En þá mun vanta 2 á ráslínu hér. Veltu pjassan okkar. En Nathan ætti að geta ræst. Hér er verið aðtúa á öryggisbúnaði. Aðtúa að hans búnaðurinn sé stiltur og að beltin séu spennt yfir hans búnaðinn. En hvað er Nathan ekki að mæta? Lenti hann í tjóni bara við að fara þarna upp í grasið? Auðvitað er Loftur mættur með tuskuna. Ekki með hamar eða bensli eða neitt. Jú, ætli hann sé nú ekki frekar með teip, gamla góða. Meðal þörds teip gerir þér á fyrir. Og tusku náttúrulega, annars grípur teipið ekkert þó að þessi teip hann upp í AB grípa í allt. Teip afturstöðurann á, löðrandi léttur. Ef við þekkjum rétt er þetta með þessa svart teip, þannig að þetta sé stíl við bílinn. Það er eini munurinn á rallycrossi og Formule 1. Á Formule 1-liðin nota teip sem er í stíl við bílinn, en þá er lykilatriðið að mála bíli sem annarkvort gráan eða svartan á öllu toppmálum. Eitthvað verið að skoða í útið á bílnum hjá Nathani. Fjólublámi bílinn. Það er spurning hvort að drónin geti pikkað það eitthvað upp. Er hann ennþá inn í pitt eða er hann á leiðin út af ráslínu? Það er eitthvað bílir í gangi hjá Nathan Nick Sverrissyni. Já, þetta er að taka smá tíma hérna þessi enduræsing. Nathan, nei, hann er bara að fara inn. Það er eitthvað bilað. Æjæjæj, hann sem var kominn á svo gott ról. Hver er þetta sem er allur í frumyndum hérna hliðina? Og ég bara þekki ekki stuðaralausu framendana. Er þetta svartur stuðar á Aigo? Er þetta Adam eða, nei, þetta er vantarlega Daniel Jökull. Jú, eða nei, Jóhann. Það er engilega að vita. Þetta eru Júrón-merkingar, það er allir með það. Þetta er AB varahlutur með allt upp á 10. Jæja, fylgjumst með keppninni. Úlingaflokkur, enduræsing að fara af stað. Það eru bara 6 bílar eftir hér í þessu holli.
og af stað förum við og nú er það fullkomin ræsing hjá Valdimar. Hann átti ekki góða ræsingu áðan, þá kútvelta allir og þá svarar hann fyrir það og er kominn með gott fóskot inn í fyrstu beygju. Guðmundur Gauti er annar og Jón Birkir þriðji. Jón Birkir kom fyrstur út úr beygjun áðan en þá veltu allir. Það eru kappaksturskúðirnir eru með Valdimari Kristni í liði, nýkrýndum Íslandsmeistara. Og svo er það Skúli Helgason þarna í fjórða sætinu. Nei, og svo upp í mölin er þetta Mattías. Æjæjæj, en heldur áfram. Valdimar, hann bara heldur áfram að byggja upp fóskotið hérna. Þeir virðast ekki hafa hraðan í hann, Guðmundur Gauti og Jón Birkir. Fer þá einhver inn í Jókerinn núna? Nei, bíða með það. Þó að það sé nú ekki mikil trafík, þeir eru bara 6. Og Guðmundur Gauti allt og víður þarna inn í Gastech-beygjuna en nær að komast upp með þetta. Hefði Jón Birkir verið öllítið nær, þannig geta nýtt sér þetta. Það snýst að vera alltaf tilbúinn. Bíð eftir mistökum andstæðingsins. Það er sem Daniel Jökull hefur verið svo góður í eins og við sáum áðan í 1400 flokknum þegar hann var að vinna sig í gegnum pakkan. Þá halda þær áfram að fara ekki inn. Skúli kemur inn núna. Nú ætlar... Nei, og hann gerir mistök og fer upp í og er kominn á hliðina. Hvað gerðist þarna? Fer hann upp í dekkin, hann Jón Birkir Árnason. Og hérna er hann að kasta frá sér öllum möguleikum á Redneck meistaratitli. Skar malarbeyjun aðeins svo mikið þarna. Æjæjæjæjæj. Og reykurinn er þetta bara út af ykkur hósu eða eitthvað sem fór í sundur í þessu eða er þetta valdur á þessu? Ég held ekki. Nefnum hann hefur hreinlega bara kengbragt úr mótornum og hann hefur bara læst hjólum en ég held að það sé nú alls ekki svoleiðis. Það kemur Valdimar inn. Guðmundur Gauti sér þá að pressan er farin. En það er spurning hvort við þurfum rauðflögg bara til að fá slökkvitæki á svæðið eða er þetta bara léttur reykur eða bara gufa hreinlega, ég held að þetta sé nú reykur frekar en gufa. Nei, það eru komið rauðflögg. Þá þurfa að gera þetta allt aftur, passa að þið slökkvitækja bíl. Það þarf slökkvitæki í þetta. Já, það er, hann bara brennur. Jarisinn. King Binni Ögmunds bara mættur, BF Motorsport að hjálpa okkur þessu og já, Sigurjón Þór Þrastarsson líka og það eru allar kempurnar mættar. En við þurfum að sjá þetta aftur, hvað í óskopunum gerðist þarna. Fer hann skera nú mikið, já, hoppar og skoppar aðeins og þó er hann bara leiðrétta bílinn. Það fer allavega bara eitthvað í sundur þarna, hvort á olíupannin fari bara á okkur dásamlegan hátt þegar hann fer upp í bakkan þarna. Það er bara komið neðal sínu eldur þarna. Eitt er víst að hann mun ekki breiðast langt í september í Kapelluraunni. En þessi bíl er ekki að fara að ræsa í úrslitin, það stórefa ég. Hann logar í kvikindinu. Þetta er þá olíuslanga sem að hefur farið. Má við sjá þetta hérna. Nei, hann fer ekki upp í kantinn, hann er bara ofleiðrétta bílinn. Já, Jakob Sjesil, hann á það allavega mjög góða skota þessu því að hann fór bara upp til Jakobs þarna. Við býðum spennt eftir myndbandinu hans með þessari klippu. Jakob sé þarna í rauðu peysunni, í appelsínugula vestinu. En þetta eru bara mistök, hann er ekki að skera beygjun of mikið, hann bara missir hann í aðeins svo mikið slætt og ofleiðréttir hann Jón Birkir þarna og upp í og svo í kantinum fer væntanlega olíuslanga úr sambandi. Og sjáum svo Jakob Sjesil tekur hann eitt skref aftur á bak með brjálaða núlling á leiðinni til sín á 100 km hraða. Nei! Sjáum, fylgist með Jakobi bara hér.
er í mynd þarna. Það er ekki eitt skref aftur á bak. Það er bíll á leiðinni í fangið á manninum, sko. Þetta er hetja. Hvora mæri ykkur með henn. Og þá er það í fyrsta skipti held í þessu móti önnur endurræsing. Og nóg að gera hjá Himma á tröknum. Maninn látin finna fyrir því. Þá verður endurræst enn einu sinni, en þá verður minni samkeppni fyrir þá Valdimar og Guðmund Gauta. Og ef Valdimar nær slæmri ræsingu núna, ef Guðmundur kemur fyrsturinn í fyrstu beygju, eða út úr fyrstu beygju réttara sagt, þá væri sniðugt fyrir Valdimar að spila þetta bara safe. Hann er 17 stigum undan Guðmundi, en þú vilt alveg vera með gott fórskot inn í úrslitin. Og núna er náttúrulega Guðmundur teknilega komin upp í annarsættið ef að þessi Yaris er ekki að fara að mæta í úrslitin sem að ég held að sé ekki að fara að gerast. En við höfum nú séð skrýtnari hluti en það. Pínu klaunvaleg mistök þarna. Svona byrjenda mistök að ofleiðrétta bílinn. Þetta er svo flókið þegar það er komin á ójöfnur í brautina. Því þá allt í einu farið miklu meira gripið og gerir ráð fyrir og hann bara missir bílinn aðeins svo mikið þarna. En sjaldan sem við höfum séð svona. Eins og segi, þetta er væntanlega einhver olíulögn eða eitthvað. Það var ekki bara gufa. Vaskasinn er náttúrulega þarna fremstur. Og þá er það bara 5. Við erum ennþá í fyrra hollinu í úlingaflokknum. Og svangir starfsmenn þurfa að vera svangir aðeins lengur því að matarhlíðið kemur ekki fyrir en eftir þennan riðil. Það er að segja eftir að við keyrum seinna hollið. En þeir verða búin að teipa bílinn allan í horfið hjá Matthíasi, Loftur og félagar. Jæja, þá ætti þetta alltaf að fara að verða klárt. Öryggisbílar og sjúkrabílar að koma sér á sína staði. Svo getum við farið að endurræsa í annað skiptið hér. Já, Dóri Björns með ágætiskenningu hér í kommentunum. Þetta hafa bara verið vaskasina, þetta hafa bara verið gufa en svo við pústið kveikt í grasinu. Já. Þetta var alltaf allt hvítt, þetta var gufulegt. Jæja, þá fyrir við að ræsa af stað í þriðja skiptið. Og aftur geggjuð ræsing hjá Valdimari Kristni Árnasyni og en Guðmundur Gauti hins vegar ekki með góða ræsingu. Og svo berjast þau 3 hérna fyrir aftan, Skúli og Matthías, hann tekur inn í línuna, vel gert hjá Matthíasi Loftssyni. Og í síðasta sætun er það Óskar Þór Baldursson. En Valdimar Kristinn leiðir ennþá þægilega. Vel gert hjá Matthíasi þarna, bestur á restinni. Byrjaði að keppa í vor. Matthías Bogi Loftsson.
Og ennþá sjáum við þetta að Valdimar, hann bara eykur forskotið. Beygju eftir beygju. En þetta getur verið áhugaverður slagur hér. Skúli byrjar að pressa á Matthías. Og Óskar Þór ekki langt undan. Skúli núna mjög nálægt inn í Hótel Víki Mýrdal-beygjuna. Reynir utanverðuna. Það er ekki góð lína. Óskar þá mögulega kemst aðeins nær á rauðabílnum. Þegar að Skúli kemur inn. Já, þetta er bara... Valdimar er bara í annari deild hérna. Guðmundur Gauti eins frábæra, hann er búinn að vera alla helgina að það næri hann bara ekki að halda sama hraða og Valdimar Kristján Árnason. Það gera það fáir. Matthías en þá á undan Óskari, engin mistök þar og áhugavert hérna hjá Valdimar Kristni fyrir núna en hann svo sem er ekkert að fara að lenda í neinni trafík þannig að skiptir ekki alveg öllu máli. En Valdimar með sigri hérna er komin langleiðina með að tryggja sig, það er náttúrulega ekkert tryggt í úrslitum júlingaflokki en hann verður bara að vera í topp 5 í rauninni. Þá er Skúli kominn á undan Matthíasi, vel gert hjá Skúla Helgasyni. En Óskar er þá að leita af leiðum fram hjá Matthíasi. Matthías búinn að auka hraðan gríðarlega frá því að byrjaði í vor. Sömuleiðis Óskar Þór. Guðmundur inn í jókurnum, kemur út langt á eftir Valdimar. En þessi tveir í algjörum sérflokki hér enda að berast fyrsta seti hér þessa helgina. Skúli þó ekki svo langt undan. En já, bara með 5 bíla í brautinni þá er komið ansi langt bil á milli þeirra. Það var spurning hvernig dramað verður í seinna hollinu. Þau eru byrjað að raða sér upp. Valdimar Kristján Árnason í algjörum sérflokki hér og ætlar 1 hring í viðbót. Þvílíkt forskot sem Valdimar er að byggja upp hérna. Guðmundur Gauti reyndi svona hangi í honum fyrstu hringina. Þessi Guðmundur hafi líka ekki aðeins slakað á þegar hann sá að hann var ekkert að minnka bilið að bara keyra örugt. Það er náttúrulega engin samkeppni fyrir Guðmund hann í öðru sætinu. En Guðmundur verður í öðru sæti. Það er náttúrulega Jón Birkir er ekki að skora neinn stig hér. Guðmundur skorar 17. Þannig að hann verður komin 10 stigum á undan Jóni Birki. Þetta, eftir alla dramatíkinu sem við fengið að þá þessi uppröfun sem við erum að fá hérna þýðir að það er bara, þetta er búið að vera þægilegt fyrir Valdimar. Sáum að Óskar komst fram úr Matthíasi Boga. Óskar Þór þarna í næstsíðasta seti. En sjáum hvað þeir eru samt nálægt toppunum miðað við hvað við sáum til dæmis í vor. Hergill mættur aftur, hann lenti í þessar undarlegu bílun þar sem bílinn bara stoppaði áðan. En við förum í seinna hollið hér. En frábær staða sem Valdimar Kristján Árnason er komin í hérna fyrir úrslitin. Eins og ég segi, ég fer að reikna þetta kannski betur í hlénu en ég held að muni duga Valdimar bara að vera í einhverju 7. seti í úrslitunum. En svona er staðan af þeim sem eru í seinna hollinu. Adam Máni á mestan séns á að
fara í eitthvað slag við Valdimar. Fyrir riðilinn áðan var Guðmundur Gauti með 100 stig, Adam Máni með 98, þannig ef Adam Máni vinnur þennan riðil verður hann komin upp í annarsendið í mótinu. En talsvert mörgum stigum á eftir Valdimar, hann verður 19 stigum á eftir Valdimar Árna. En við svolítið fást 40 stig fyrir fyrsta seti úrslitum, þannig að það getur ennþá allt gerst og við verðum náttúrulega með alla bestu ökumennina þar. Alexander Kárason hérna að fara og labba úr mynd. Faðir Bergrúnar, Fannar Alexandersdóttur á bláa bílnum lengst frá okkur í fremstu ráslínu. Við hlið hennar Eydís Anna Jóhannesdóttir og svo í miðjunni nær okkur Adam Máni Valdimarsson á kjörstað, enda valdi hann þennan stað. Og svo næstur okkur á fremstu ráslínu Oliver Aron Magnússon. Á aftari ráslínu næst okkur Halldór Ólafsson, við hlið hans Hergill Henning Kristinsson eftir að hafa skorað 0 stig áðan þegar hann kláraði ekki. En bílinn kom inn í lag hjá Hergli. Það verður gaman að fylgjast með honum þarna á appelsínugula bílnum. Og svo hliðin á honum Demante Konovete og fjast okkur á aftari ráslínu Halla Sigríður Árnadóttir. Hallveig heitir hún en hún kölluð Halla. Eitthvað verið að pæli hvort það þurfa að endurraða þeim eitthvað eða sérst. Hvað ætla þeir að gera við Oliver Aron hér? Það verður gaman að sjá hvað hann gerir hérna á fremstu ráslínu. Höfum ekki mikið séð hann á fremstu ráslínu þessa helgina. Lendi í skakkaföllum Oliver Aron strax í fyrsta riðli og því ekkert í slagnum með fyrsta sendið. Þeir eru bara að pæli á hvort það sé bara eitthvað bilað í hjólabúnaðinum og ágáfunum hjá honum. Já, ég minna en á starfsfólk eitthvað að vera að pæli þessu. Mæta þeir ekki bara í keppni eins og vilja, en þetta er kannski líka öryggisatriði. Hvort það sé eitthvað smá slag í þessu, það er gaman að því. Við veit ekki að það er allar besti Reynir að tjekka á þessu. Björgólfur ætlar að tjekka á Litlabró. Það er bílapunkturinn sem að hjálpar okkur að gera þessar beinu útsendingar að veruleika og þökkum við þeim kærlega fyrir. Svo munum við halda áfram að hlusta á mótorvarpsþáttinn tileinkaðan Gunnar Redneck sem við gerðum í hádeginu í gær líka. Við munum halda áfram sem frá var horfið í hádegislínu núna sem verður eftir þennan riðil. Kemur cirka hálftíma pása áður en við förum í úrslitin. Það verður eitthvað eftir 2 daga veislu. Bíðum við eftir rásleyfi. Þumall upp, prikk á loft og allt að gerast í Kapellurhrauni. Kveikir á ljósunum. Mjög stutt ljós aftur, búin að vera mjög stutt hérna undanförnu og það er Eydís Anna sem er langhröðust á línunni og komin upp í fyrsta sætið. Og svo er það Oliver Aron sem er að berjast við Adam Mána. Adam Máni með innri línuna og Bergrún svo þar fyrir aftan. Og Adam nær að hanga á öðru sætinu en Eydís Anna Jóhannesdóttir og svo lenda þau saman þarna Oliver og Oliver kollektar svo Hergill. Það á ekkert að ganga upp hjá Hergli þessa helgina. Það var Bergrún og Oliver Aron þarna sem lendu saman fyrst og ekkert sem að Hergill gæti gert í þessu. En, og Adam Máni svolítið viltur hérna inn í gastakbeiguna en sleppur með þetta þegar að brautin er bara að þotna hérna í Kapellurhrauni. Hvað er ég að segja í beinni útsendingu? Bergrún Fönn Alexandersdóttir í 3. sætinu, Adam Máni annar en í 1. sæti Eydís Anna Jóhannesdóttir. Nær hún loksins að vinna riðil í Redneck mótinu þetta árið. Hún er bara að stinga Adam af hérna
var hálsbreytt frá því hún Eydís Anna að vinna síðustu umferð Íslandsmótsins, endaði í öðru sæti þar. Þar var Hergill sem hann tók fram úr henni akkurat hér á lokahringnum. En hún bara að skilja Adam eftir í speglunum. Adam inn í Jóker, er með engin svör. Það er spurning hvað Bergrún Fönn getur gert. Demante Konoveiti þá kominn í þriðja sætið, en þetta verður traffík fyrir Adam Mána. Eydís að gera allt rétt hérna og er bara að auka forskotið. En sjáum samt Demante að halda fínum hraða. Adam ennþá ekkert farin að tefjast neitt svakalega þarna fyrir aftan. En spurning hvort að Eydís vilja svara strax. Nei, gera það ekki. Bergrún svolítið víð þarna í Hótel Vík í Mýrdalbeyjunni. En þarna vendarlega Gunnar Karl Jóhannesson sem að spotta fyrir Eydísi að segja henni að Adam í traffík, þannig að farðu eitt hringi viðbót. En núna Adam, hann búinn að losna úr læðingi þarna á brautinni. Þannig ætli Gunnar Karl sem ekki einn segja systir sinni núna að koma inn. Og verið að hringa Höllu. Þeir hún aftur á sprungnum vinstara framann. En nær Adam að minka bílinn eiginlega mikið. Við sáum áðan að Eydís var bara að auka bílið og Eydís bara að halda sömu línum. Mér sýnist þetta að vera rúmur Jóker hérna á milli, en Eydís verður þá komin núna, ekki taka neina sjensa. Og ég held að Gunnar Karl verður sammála mér. Hann er það svo sannarlega. Eydís inn. En þetta gætur nú alveg verið tæft. Adam er að koma og það er ennþá innbeygja eftir. Adam er með þetta. Adam Máni, það er einum hringjum fyrr held ég, hafði verið betri kostur fyrir Eydísi að fara inn. En var erfitt að sjá það þarna, það var náttúrulega Demante kemur inn þá og þá snýst hún aftur Halla Árnadóttir í sinni fyrstu keppni. Og þá verður Eydís að finna leið framhjá. Adam Máni var með meiri keppnisræða, það er alveg bersýnilegt, þó hann var nú ekkert að minka bílið þarna framan af. En Eydís ætlar ekkert að sleppa honum hér. Ætlar ekki að takast hjá Eydísi að vinna riðil hér í rettingmótinu. Kemur þetta þá ekki bara í úrslitunum. En ég held að Eydís verður ekki, nei, Eydís verður ekki á fremstur áslínni í úrslitum. Og hér er svo hörkuslagur. Hergill að fara utan að þetta er magnað, en að sjálfsögðu tekst þetta ekki því að þetta á ekki verið hægt í Hótel Vík í Mýrdalbeyjunni. Og enn er Eydís, nei, hvað ertu að gera Eydís? Missir stjórn á bílnum inn í gegnum Gastekkbeyjuna, kominn á móti umferð. Ég veit nú ekki hvað reglur segja til svona lagað. Má hún snúa við og halda áfram. Misti alveg stjórn á Subarunum hérna komandi inn á malbyggið inn í Gastekkbeyjuna. Og þá er þetta orðið mjög þægilegt fyrir Adam Mána hérna, sem verður í öðru sæti í rettingmótinu fyrir úrslitin, en verður 19 stigum og eftir Valdimar. En þetta hafði getað verið stórhættulegt þegar bíl verið að koma þarna á móti. En Eydís sá svo sem að var ekki komið bíl á móti þessuna beygjur hún yfir brautina, annars hafði hún alltaf beygt til vinstri. Og þá reynir Hergill aftur. Bergrún að gera þetta mjög vel hérna, heldur innri línunni. Svo er hörkuslagur hérna, Óliver að taka fram úr Halldóri. Halldór að fara hægt hérna. Og Eydís aftur komin á ferðina. Þegar þau kom í mark, en aftur samkvæmt reglum held ég að sé nú bannað að keyra í öfuga akstursstefnu, þannig að sveimir þá held ég að Eydís var bara 0 stig hérna, en við bíðum að sjá hvað dómararnir segja, það kannski skiptir ekki öllu máli. Svo var Halldór Ólafsson sem kemur hér í mark á undan Eydísi. Þetta leit svo vel út framan af hjá Eydísi Önnu Jóhannesdóttur. Þetta sumar búið að vera svolítið þannig hjá henni. Næstum því. Sjáum ræsinguna hérna aftur. Eydís bara örugg í fyrsta sætinu. Já, og svo lendir Halla í smá snúningi þarna, en svo fer allt í kaos sem byrjar á smá snertingu milli Bergrúnar og Óliver sem við mann rétt, og þetta, eins og ég segja, hefði bíl verið að koma á móti akkurat hér, en já, hún náttúrulega sér að það er ekki bíl annars ef hún farið til vinstri, en ég hugsa að þetta hafi komið Höllu svolítið í opna skjöldu. En þá ætlum við að gera það bil hálftíma hlé og hlýða á Gunnar Redneck þáttinn úr mótorvarpinu.
Mæli með að hlusta á allan þann þátt, þetta er þáttur númer 168. Sjáumst eftir hálftíma. Það var ógeðslega flott, það er aldrei dott í hug að vera mælabúrsættur að Fiat og blikka. Það fengum við að vita frá partarsalunum sem var við hliðan á ykkur. Ég man ekki hvað hann heitir lengur. Það var bara sjúklega flott, sko. Já, eitthvað svoleiðis. Hann var með svona á ekonolenum sínum, þá var hann með svona hútskópa Fiat. En sko með þessa sögu, ég náttúrulega hef ekki heyrt þessa sögu sem þú ert að segja, en það er eiginlega alveg 100% ástæðan fyrir því að við höfum farið í skúrin til ykkar. Ég skil það núna. Það er 100% það að Fylki Jónsson var að keppa á Escort í rallycross. Já, hann hefur fátt parta á og drast. verður Íslandsmeistari 1998 á þessum bíl og var í endalausum vélavandræðum. Og það er eiginlega alveg 100% að við höfum verið í einhverjum vélrennum leiðangri uppbyttið til ykkar í einhverju Escort mingli. Það er eiginlega alveg örugt. Það er bara, já. Það er staðfest, þú veist eins og segja, Fylkir var á svona framdrifs Escort þarna í öllum keppnum að síðustu. Gunni málaði bíli með spraybrúsum, þetta fleima á með spraybrúsum og það var bara ógeðslega flott hjá hann. Ég man eftir þessum bíl þegar ég segja það. Það var bara ógeðslega flottur hjá hann. Svartu með alveg bara ógeðslega flottur svona rauðu, appisnigulu, hvítu. Svo var þetta náttúrulega bara 1200 Escort eða eitthvað, þú veist. Já, ekkert að frétta. Það var ekkert að gerast þarna, sko, en hann var bara verulega flottur. En hvaðan kemur þetta eins og bara sem að við komum stað síðan mér bara að þetta hann bara var frábær listamæður. Avans var náttúrulega, hann var kennari. Já, kennari á Ísafirði. Takktu mækinn, Kittilinn. Já, Avans var sem sagt kennari á Ísafirði og var listfenginn, sko. Já, ok. Og ég held að það sé... Og það var haldið listasýning fyrir vestan og Gunni lét okkur aldrei vita því. Maður frétti það bara eftir á. Já. Með myndunum hans. Með myndunum hans, sko. Hvað byrju, hvenær er þetta? Það er bara síðustu árinu, sko. 12, 13, 14 eða eitthvað. Þá var haldið listasýning á Ísafirði og það voru selt verk. Ég veit ekkert hvar þau enduðu, sko. Í alvöru? Já, já. En hann var náttúrulega líka alltaf, eins og segja, hann var náttúrulega svo feiminn með þetta, þannig séð. Já, já. Það var bara kraftaverk að hann postaði myndum af þess á Facebook og eitthvað. Og það, sko, Facebook síðanast til dæmis, hún er mér að kenna. Já. Ég var einhvern tíðan upp á verkstæði hjá Kitta, Ásan Gunna, og það var eitthvað verið að djöflast í Gunna með að koma sér á Facebook, eins og allir aðrir, og Gunni náttúrulega, nei, þess ekki eitthvað á. Og ég fer upp í tölvuna að Kitta og stopna Facebook síðu fyrir Gunna. Og ég bara þvinga hann á Facebook. Já. Og ég þakkaði kærlega fyrir það. Já, takk fyrir. Ég held að sé nokkri sem gera það. Ég hef bara gett staðfest það. Það er svona það bil 1000 mann sem að þakka þér kærlega fyrir það. Hann hefði aldrei nettið, sko. Nei, hann hefði aldrei stofnað þetta sjálfur. Nei. En honum fannst gaman að þessu. Ég menna, Já, leiður hann komin inn á þetta. Já, leiður hann komin inn, sko. Já. Það var ekki bara listingin. Eina húðflúri mitt, til dæmis tattooið sem ég með sem er Púki. Þetta teiknaði Gunni. Já. Þetta sá ég eitthvað, hann hefði bara búið til bara rissa bara svona með blýjant og ég bara þessi geðveik fyrst get sem bara nokkuð síðan langaði til þess að fá eitthvað tattoo? Já, þetta er bara geðveik flott eina tattoo sem ég hef með, bara svona ökklaðum svona lítill Púki, sko. Og það var ekkert vesen á honum að leyfa þér að fá þér þetta sem tattoo eða? Hann var náttúrulega mjög oft þannig að það var ekkert hver sem átti fá eða kaupa af honum, sko. Nei, það var ekki vandamál þetta skiptið, ég bara fekk leiði til þess að kaupa þessa mynd af honum og fekk hann með sig, þannig að ég kemur með sig. Álið er sko líka eins og þetta, hann konum aðeins fram úr, sko, en það má ekki gleyma tímanum sem hann, hvað héti þetta, Röftöff eða hvað héti þetta þarna? Jú, það var að smíðaði græðirnar. Já, hann smíðaði. AMG bílasmiðja, héti dykkur tíman. Það var punkturinn með það sem ég ætlaði að segja, var það hann var ekki bara listfengur að því leitum til að hann var gat fleimað bíla geggjaflott, hann hafði svona geggjaflotta tilfinningu fyrir symmetríu á bílum, bara fagfræðilega séð hvaða sílsakitt væri hæfilega stór stærð fyrir þessar felgur og svona hann gat þannig að þetta samsvaraði sér rétt, samsvaraði sér fallega, hann er rosalega flottan smekk fyrir bílum að þú veist, að stansina væri rétt hæð, rétt prófælið ekki rétt stærða felgum fyrir þennan bíl. Ekki bara þannig að hann væri fagfræðilega flottur, heldur hann virkaði líka mekanist vel. Hann elskaði bara bíla sem að voru góðar akstursgræjur. Krafturinn var ekkit endilega aðalmáli fyrir honum, það var handling, sko. Veist, bara... Eins og þann sýndi mitt með öllum rallycrossbílunum sem og forvildir af Hondunni og öllu þessu dóti hérna. Og í galda þegar hann var að keyra að hvíta eskortinn, hann bauð mér eins og ég ætla að klára hinn búin til fyrst að það er svona, þú veist, að var hann fjölhæfur heldur en bara það líka að ég man þegar við vorum í borgarhaldsskóla þá fór hann alltaf inn að rýma rímur og fór bara, þú veist, og allir datt hann fekk hann þessa flugu og svo bara svona viku seinna
þá var hann bara farin að rýma bara, þú veist, í kaffeteríun í hátíðismötunum og gera grína fólki bara í rýmum. Í rými bara orðið Já. stórskáld bara. Já, án grín sko. Þá var hann að, þú veist, ég man það ekki, þú veist. Þetta er bara típist fyrir Gunnar, það var alveg sama hvað hann tók sér fyrir hendur, hann fór alltaf alla leið. Já, og þetta... Það var ekkert halva leið neitt sko. Nei. Eins og með rýmurnar, hann er svona, sumir kalla þetta isma sko, þú veist, alkohólistar sem hætta að drekka þeir verða alltaf að finna sér eitthvað annað og þegar þeir finna sér eitthvað annað þá er það tekið Alveg alla leið. 110% bara. Nema hvað Gunni var engin alkohólisti en það var alveg sama hvaðan, ef hann fekk áhuga á einhverju þá var það gert alla leið. Og hann var þarna stuttum tíma, bara geðveitt Já. góður í bara svona rýmum, hann bara hafði getað mætt bara eitthvað staðar fyrir út á landi á einhverja svona... Hann var líka svo bara orðheppinn með allt svona, þú veist, þetta er, við, hérna, ég man eftir einum tíma sem vorum í Afvélavirkjun í Borgarhússkóla og við náttúrulega vissum nákvæmlega hvað vera að kenna okkur þarna, þú veist, þetta var bara fyrsti áfangi í Afvélavirkjun og þetta var bara, þú veist, verið að segja, þú veist, hvað allir gangarnir heita, þú veist, fjórgengis og tvígengis og þú veist, þetta allt saman skilur og hérna, og við vorum svona, höfum takmarkaðan áhuga að horfa á kennaran og Gunni var að teikna og ég þóttist vera að teikna eitthvað og semst Gunni teiknaði Ford-merki rosa kátur og ég teiknaði BMW-merki og eins og ég að þá gerði ég það vitlaust og svo bætti ég semst BMW stafirnir á BMW-merkinu voru vitlausum staf þannig ég bætti við einu B og einu tvöföldu vaffi svo nýtti ég Gunna og segi Gunni getur ekki gert grína þessu af því það var alltaf mikil svona það var bara átt að þarna á milli sko Ford og BMW og eitthvað og hann horfði á þetta já við vorum þetta ekki já þú varst Toyota megin sko hérna Selling a whole life man. já nákvæmlega Og þetta ennþá. Já, ég elska en sko hann horfði svona á myndina Big Bucks More Wasted Weekly Bara á 2 bara sekúndur svona, þú veist, bara ekkert versin skilur og maður stóð bara, satt þarna bara fáið, jöfnveld, ertu leiðinlegur Það er leiðilegt hvað hann var klár. það var bara, Aldana, hann var svo snöggur. hann var svo Já, snöggur þetta og einmitt að vera orðheppinn og þetta geta bara, ég meina, það er einhver að þetta- labba inn í matsal og er með buxurnar á hælunum og hann bara fer að yrkja vísu hann bara að gera grína á honum, skilur. Hann var þannig. Þetta var allt svona, ég meina hann byrjar ég man eftir því þegar við erum bara sko, bara í Hagaskóla að það var hérna þá kom Alli, náttúrulega fóstri hans með tölvu heim til hans og hérna, hann teiknar sko hérna hann teiknar eitthvað risa kirkjugarð á eitthvað teikniforrit í PC-tölvu þegar PC-tölvu eru bara nýjar sko Já. og við erum að tala hann satt við í marga klukkutíma og þetta var pixlamynd og þetta var brjálað sko og svo var herbyggi hjá honum hann byrjar að teikna á veggina en í herbyggi hjá sér og herbyggi var allt þakið í málverkum og listaverkum og þú veist og mamma skatti aldrei sagt neitt vegna þess að þetta voru svo flottar Já, það er ekki hægt að skemma hann fyrir að króta Þetta var veggina. ekki krot. þetta var nefnilega ekki Nei, nei, krot þetta voru bara listaverk. þetta voru bara listaverk Já. og hann tók myndir af þessu öllu saman þegar þau fluttu í burtu þarna sko þannig ég veit að það eru til myndir af þessu og þetta var sama með módelin það byrjar þarna þegar við erum bara krakkar hann er að taka þessi gömlu bara tómsundarhús módelin og hann var að smíða þau og það var allt tekið hann var allt málað hann var nú reyndar fór ekki út í að erbrösa á þessum tíma sko módelin en þetta var handmálað og þetta voru svo flottar græjur það var svo vel gert Og hjá bara honum. ógeðslega mikið magnaði þessu, bara á alls konar, Já. náttúrulega aðalega bílar gerir það fyrir, Já, hann var líka fyrst- með skip og flugvélar og Nei, það hann var aðalega með bíla það var eitthvað Öddi, fyrirgefði ég grípi fram Já, þín Öddi, sko, mér langar að segja Öddi hafi sagt mér sögu af þessu að Gunni var með þessa móteladellu já, og hérna og hann var náttúrulega að breyta þeim líka já, hann gerði Og Já, hann- þú veist, hann hann setja átti að- nokkur kitt saman já, hann átti það til að taka hlutur öðrum kittum og setja og kannski langa hann ekkert í þetta endilega það kitt sko Já, þannig að hann náði einhvern veginn að opna Hann þetta bara- rosalega fínt og flott og tók þennan hlut úr svo og skilaði svo kittin já, svoleiðis Já. til Mér langar- ég sé hluti ég skal ekki hengja mig upp á þessu sögu en mér langar samt að segja hún hafi verið svona Já, þetta er alveg mjög trúlegt svona, Já. með hvað hann endan dutta sér í svona hluti Já, ég menn, þetta hlýtur að vera fínt, sko þú veist að- Já, þetta er já, það er klart En ef ykkur hlustendur eru að hlusta og keiftuðu ykkur eitthvað módelkift upp í tómstundarhúsi svona árið 2000 eða eitthvað Þetta er nú fyrir það, þetta er fyrir það Árið 90, 93, 94 eitthvað svo leiðis 93, 4 þá er það Gunna að kenna Já, það er svona Það vantaði eitt lítið Mögulega, stykki mögulega Já, þetta er svona voru gameskipin í Star Wars smíðuð þá var tekið það sem kallað er kitbashing Já. það var bara tekið öll bara módelsjópurnar hérna í Bandaríkjunum áttu bara öll módelkitt í heimi og svo bara, heyrðu,
þetta drast ofan af þessum skriðdreka hérna virkar fullkomlega hér og þá var bara Millennium Falcon mætt sko, þannig að Gunni var svolítið í þessu. Hann var þarna allan daginn bara mörguleitu undan sinni samtíð sko. Ég man alltaf eftir sko, sérstaklega einu módeli sem hann var með, ég veit ekki hvernig hann gerði það, en það var sko gömul Nova, það sé ekki svona 72 Nova eitthvað svo leiðis, módel, og hann var búinn að töppa hana og setja slikka undir hana og þá kom með sílsabúst og þú veist, og þetta var ekkit orginal. Nei, þú veist, módelkittið var bara orginal Nova sko. Og hann var búinn að breyta þessu. Já, þannig að hann hefur keypt sér bara einhvern sandspyrnu dragster með eða eitthvað og farið bara að blanda þessu öllu saman og eitthvað bara, Ég veit ekki hvernig hann gerði það. Ég man alltaf eftir þessu módeli. Það náttúrulega var alltaf að smíða. Þetta er eins og eskortin hvíti sem hann kaupir. Hann kaupir sér hérna hvítan nýlegan eskort. Já, hann kaupir, þetta er 2 ára gamall bíl. Já, hann 2 ára gamall bíl. Þetta er 95 ára gera bíl eða eitthvað. Og hann smíðaði á hann spoiler. Já, bara heima smíðaði spoiler. Já, bara tókum spoiler af einhverju kóróli eða eitthvað og svo, og hann var alltaf mjór og þannig að hann skar hann í sundur og breikkaði hann og þegar hann búinn að breikka hann þá var hann sko seigan sko, þannig að það þetta smíði undir á fót og ég man eftir að við smíðum fótinn, ég hjálpa honum við þetta þá tókum við sko brúsa Reynex, heldum því skárum ofan á því og fylltum það að spasli og til að búa til litla fótinn til að búa til móti sko. Svo lit Gunni mála þetta og ég fór að segja kunningja mínu frá þessu sem var þá bílamálur og hann sagði bara, gerðu þið hvað? Þetta er fullt af sílíkoni, það er ekki hægt að mála þetta, það er búið og það bara, hann trúði því ekki bara ótrúlega flott sko. Já, mjög, það var bara mjög flott hjá hann og spoilerinn samsvaraði sér bara eins og það hefði verið bara veksmiður fram orginal sko, það var ekki eitthvað prump sko. Ég man eftir þessum bíl, ég man að hringdi mig við mér í bíó og vorum að keyra út koma hringdorginni á þjóðarbruksleiðinni sko, að þú veist, litla hringdorginni á kirkjugarðinu, ekki stóra hringdorginni út á háskólanum, og það er svo góður halli. Já, hún hallar inn beigja. Kom eitthvað skítaglotta að Gunna sko. Þá var hann búinn að láta hjólastillan, eitthvað kamper og eitthvað, að kaupa eitthvað low-profile, eitthvað semisleika. Hann var bara mjög stórum felgum á þann tíma og mælikvarða sko. Já, hann var á 17 tómum eitthvað og eitthvað helviti gripnum dekkjum og ég segja það, næsta sem ég vissi, þá var ég bara komin inn í þetta hringdorg á 100 km hraða klestur utan í hurðina bara með andlitið og allt og hann tók hringdorgið bara á, ég veit ekki, 80, 90, 100 eitthvað, hann allan að bremsaði ekki og held hann bara á þéttri gjöf og bara tók geðveitt smúð línu í gegn og notaði bara allt gripið sem var í hallanum og ég neldumst í gegnum þetta hringdorg, ég held ég hef aldrei nokkuð tíman á æfinni tekið beigju jafn hratt í einu bíl og akkurat ég er svo sko þessi hringdorgi shit hvað ég var hræddur sko dæmið er þarna sko að ég get alveg lofað eitthvað því að hann hefur verið búinn að keyra þessa beigju svona 70 sinnum og svo bara með þetta í huga hann var kannski ekki endilega helgi nákvæmlega hann ætlaði bara að stríða ykkur hann ætlaði að negla ykkurum í hlíðarúðun á bílnum án þess að gera neitt riski eins og segja, hann hefur byrjað að taka þetta á 55 svo hefur hann farið upp í 60 og eins og segja, gert þetta bara 70 sinnum og allan tíman var lítill fugl eða púkja bak við eira sem segði bara ykkur er að fara að kissa þessa hliðarúðu og það er náttúrulega líka við erum búin að tala núna Gunna, listamannin Gunna en hann var náttúrulega nummer 1 og 3 var hann humoristi hann var humoristi, það er bara stríðin alltaf sko Búki var hann sko já, samt svona stríðin ekki samt skilur, hann var ekki aldrei snevill að illkvitni nei, það er akkurat máli þetta var ekki þetta var allt svona vinaleg stríðni góðu gamni gert já, og Gunni var náttúrulega, hann var algjörlega fordómalur sko, því að ég man alveg eftir að hafa sagt til Gunni, akkur þetta tala við hennar vitleysing ég ætla bara að prófa það það var aldrei það var enginn sem hafði áhrif á skoðanir hans hann bara ég ætlaði bara að prófa að tala við hennar mann maður bara, ok en mér finnst það að vera fáið sko og Gunna var þá alveg sama þó að þér finnist hann vera fáið út að Gunna ætlaði að komast að því sjálfur hvort það væri actually fáið og það gæti að vera algjörlega ekki sama tilfinning sem hann hafði fyrir þessum og ég held að akkurat þetta aspekt af Gunna er ástæði fyrir því að redneck-móti heitir redneck-móti út að við komum svo mikið að þessu upp á braut þá var það bara alveg sama hvaða vitleysa sem kom upp á honum já, nei, það er betra að gera þetta svona heldur en svona ég get koma til þeim bara, ég get græja þetta hvað hjálpaði mörgum að smíða búr í fyrstu bílana sína þetta er þarna, sport er að byrja eftir 2008
árið 2009 eru komnir ábygglega, hvað er þetta, 15-20 bílar, eitthvað svo leiðis. Gunni smíðaði ábygglega helminginu, þetta var bara hann og Himmi sem að skipta þessu á milli sín, basically. Við byrjuðum allir þarna, já, þetta fer eiginlega á stað 2008 og ég kynnist, sko, þó að ég hafi kynnst Gunna þarna með þessum vitleysingum í þessum skóla sem þarna bara 98. Að vita hver hann var alltaf. Já, við verðum eiginlega ekkert vinir svona fyrir 2006-7, þú veist, og það er í gegnum Himma sem til með að býða þráins og það var að því að þeir deildu sameiginlegum Honda áhuga. Já, Og Gunni fór úr Ford yfir því að vera yfir í Honda. Honda, já. Hvaðan kom það? Er það þegar hann var að vinna á AMG eða eitthvað, alltaf að breyta þessum Hondum? Nei, ég veit eiginlega ekki Hvenær eignast hann gráa Honduna? Steingráa Honduna, hún var náttúrulega alveg geggjuð. Já. Var það svona EK-body eða? Já, þeir, sko, hann Gamla rúnaða hann litla. Er það EG þá? Já, Ekki. það er hann 91. Prinsessan, það var eins og prinsessan Já, hjá honum. það er EG. þeir stopna sem sagt Art bílalist Já, Já, Hann og Jón. artbílasir. Já. og hann Gunni á þessa Hondu þá Já. og þar byrjar sem sagt, að þá hafði hann smíðað eitthvað fyrir eitthvað annan já. og kaupir sér svo svona Hondu og byrjar að smíða aftan í þessa Hondu. Græjurnar var með PlayStation 12 og skjá og Þarna er bassabox þessi og- menningu öll hérna, Já, Need for já, Speed og Fast and já, Furious þetta dæmið var allt einmitt þarna, það og já. þarna blómstraði hann Já, hann smíðaði með skjástykkið í hæluxin hjá mér. Já, þetta er bara Og þetta er allt bara Það er ennþá í- það er ennþá í honum. bara. þetta er allt bara sem sagt í rauninni MDF smíði, bara Já. timbri, þeir eru bara með forsmíðaða hringi og svo voru smíðu mót bara á þessu, eða þeir voru að setja stærri hátalara í hurðaspjöld á bílum eða eitthvað, að þá var bara sko, smíða mót á hurðaspjaldið og svo var bara hátalarinn settur og hann var kannski kýldur eitthvað út Já. inn í bílinn sko og þá var tekið og dreigið yfir þetta með hérna flísefni. Já, bara svona fylteppi. Já, bara fyllt Það er flísefni. flýsteppi Og svo fer treppi núna það, Nei, basically. Svo fer bara resin ofan á Resin. það. resin, bara það voru epoxíða Já, þetta er bara teppi sjálf. resina bara fast og svo er dreigið settur treppi yfir til þess að styrkja það. Akkurat. Þeir móta, þarna gáttu þeir móta, með þessu gáttu þeir mótað í rauninni svona beigjur og sveigjur. Þannig að og þetta sé gert allt svona konar- hérna já, og síðan er þetta sprautað saman lit á bílinn og allt mega cool. akkurat sko. Og þeir gerðu Þetta þeir PlayStation gerðu 12 bíla. helvíti Já. gott game í langan Hann var tíma með náttúrulega þetta sko. ógeðslega flottur þessi bíl hjá honum og hann var svona less is more dæmi því að hann var öll smíðin í hann var ekki ábyrrandi. Já, þetta var ekki of íkt. Nei, þetta var ekki ofíkt, þetta var ekki fastur en Furious, skilur. Að hafa þetta íkt, Já, en já, eins og já. Gunni er að þá gerði það ógeðslega vel, Já. en ekki svona, look at me, dæmi. Þetta var leðurklætt hjá honum á ykkur leiti og svona, meira samlitt innréttingunni og þetta var bara eins og annað sem hann gerði, ógeðslega flott. Ég held nefnilega að þarna hafi svo líka þetta mótordæmi byrjað hjá honum sko, með Hondurnar sko. Þarna var hann búinn að taka þennan bíl. Hann var búinn að gera allt við hann sem hægt var að gera við hann innan. Já. Og hann var búinn að gera allt við það sem hægt var að gera við hann á utan. Já. Og þá fór hann að pæli hvort hann geti ekki sett ykkur stærri vil í þetta. Nei, hann setti turbo fyrst. Já, eða það sem Og ég menn, er hann ekki bara með þeim fyrstu sem setur turbo á svona Hondu ræsir hérna heima, skilur, þannig að það búið að gera þetta allt út í heimi, en ég... Og rákvæmt við hann spyrði, þetta var rákvæmt þegar ég bjóði í Danmörku, þá misti ég á þessu tímabíla með ykkur, sko, ég flutt í Danmörku 2002 eða eitthvað, eða 2001, já, og hérna kem ekki aftur heim fyrir 2007, sko. Man ég var komin að heim eitt sumar að vera heimsík ykkur og þá spyrði hann út í þetta eitthvað og bara, hann var svo slítinn og kraftlust, þetta bara að setja túrbínu á hann. En þetta er líka pínu skrítið að hugsa til þess að hann þannig er hann orðinn bara full on Hondusnáði sko. Já, ég meina, hann var horfir svo- á mannin og hann er kallað redneck. Það er Honda Civic og að gera þá að einhverjum sko Need for Speed græjum er eitthvað svona, við hafna fyrir ekki saman hljóða mynd sko. Veistu hvað símanúmerið hans Gunnar var? Hvað? Það var 86 Honda. Alveg rétt, jú, ég hef heyrt Já. það, jú, ég vissi það. Hann skipti númer hann á okkur tímapunkti og þá valdi hann sér númer sem var 86 Honda. En hvaðan kom þessi Honda? Bara, þú veist, hann fílaði hann á mótor og... Nei, hann bara byrjaði einhvern veginn á þessum bíl held ég, sko. Ég held að líki bara í því að þessar Hondur eru þarna léttar og skemmtlar og höndla svipu á eskortinn. Framdrifst, dásamlegt. En þessi eskort var bara 1100 eða 1200 eða eitthvað og Honda talsett kraftmeir og skemmtilegri bíl, sko. Þannig ég held að það sé bara þetta er bara smállið þess að flýsvi raskilur, þetta er bara óbærslega skemmtilega raksturspílar að mörgur leiti En þarna aftur skilur út eins og við vorum að tala um pappans, hann var meira just, í ameríska dótinu og þessu, þú veist, hvaðan kemur eins og þarna, kaupa sér lítinn Ford Escort og Honda Civic og eitthvað?
örgulega partlega til þess að bögga pappa sinn Já, alveg 100% sko. alveg klart mál, sko. bara að gera öfugt það sem hann er að gera. já, það er alveg þar sko. Það var náttúrulega sko alveg partlega var það þar sko. Þeir elduðu rosalega grátt silfur rosalega oft sko. Ég fekk en nú samt að alltaf heyra svona ást á millið þeirra sko. algjörlega En svona verið að skjóta konana. Já, mikið Ég fekk nú að heyra góða sög ég ringi nokkra sko eftir ég var búið í þetta og svona aðeins að svona rifja upp og svona fá staðfest og annað og þá var eitt sem komið sög á mig að Gunni, við ætlaði að fara í jeppaferð þá ætlaði Brynjar vinnur okkar hann fekk lánaðan einhvern forrannir sem ykkur hafi keypt Smári á sennilega, já Smári átti hennar forrannir og Brynjar hvort að Brynjar fekk hann lánaðan og þeir ætlaði að fara í jeppaferð skemmti hennar mikið og hérna en sko Gunni fyrir þá að tala pappa sinn hvort það megi fá Comanche í jeppan hans lánaðan Jeep Comanche pick-up og pappans, já, bara káttu með það strákurinn væri loksins að koma einhver jeppedall í strákinn og til í það og hérna, og eitthvað svona byrjaði að græja bílinn til eitthvað og hérna, og svo fer hann eitthvað að spyrja hvað hann sé að fara að gera og Brynjar hann búin að fá lánaða bíl hjá Smára og eitthvað og við ætlum að fara í hérna 4x4 ferð, svona nýlega ferð Já, nei, þú farið ekki þennan bíl lánaðan Þessi bíl fer ekki nýlega fyrir á 4x4 þú getur glemt því, þú ert með miklu meiri reynslu en þetta, þú bara, nei, þú farið ekki að bíl glemtu þessu og hann fekk ekki bílinn Ferð ekki í einhver helvitis nýlega ferð Nei, bara, glemtu því bíl sem að Viðar Finnsson á fer ekki í nýlega Þetta er kostulegt dæmi sko. Þetta er náttúrulega En hérna redneck nafnið, hvaðan kemur það? Hvenær hann byrjar er hann kallaður redneck og hver byrjar á því og af hverju? Er þetta bara út af hann er rauðhærður? Já, í rauninni, hann gerir þetta sjálfur þetta er í rauninni listamannsnafnið sko. Hann kvittaði undir þetta sko. Hann byrjaði að kvitta undir myndir sem heldur magnaði því að hann var svo innilega engin redneck sjálfur í Nei, það er nefnilega að finna eins og séu, við erum búin að tala bara um ræsjarhondur Rauðhærðara heldur en allt sko. Já Redneck-nafnið er náttúrulega hans redneck-nafn er ekki rétt stafsett Nei. Það er líka það finna Það er út af númerun, það er út af enganúmerun sem hann fekk sko. Hann kallaði sig alltaf redneck með rangri stafsetningu kvittar undir all listaverkin sín þannig Já, það er náttúrulega eftir að þetta enganúmer kemur held ég Og það er náttúrulega, er það ekki líka bara út að verður einhverjum ekki að vera sextafir? Jú, og getur ekki fengið meira Já, ég segi það, þetta bara verður að vera redneck með kái en það er bara íslenska stafsetningin það er ekkert sé í íslensku en þetta böggar mig ennþá pínu því ég sé fólk sko vera að tala um redneck mótið og stafsetja það með sé sko. Þannig að nú ætla ég hér með að leiðrétta þetta á að vera með kái þetta er ekki stafsetningavilla sko hjá Akstursíðurfélagi Hafnarfjarðar að nefna mótið heldur Gunni redneck kallaði sig redneck með kái það er svo að því sé haldin til haga og það er til ógeðslega flott mynd ég man ekki hvað stendur á henni þegar hún er rétt en ef þú snýrð henni þá stendur redneck alveg rétt það stendur Gunnar já þú horfir á myndina semst á eitt veginn alveg rétt stendur Gunnar svo flippar myndinni stendur redneck 180 gráður þá stendur redneck alveg sama myndin þetta er bara svona töfrabref ógeðslega flott og Gunni er sjálfmenntaður í allu sem heitir þessi list þú veist það bara heldir sér á YouTube og skoðaði eitthvað bækur og prófaði sér áfram og þú veist, ég menna, þetta er bara YouTube var ekki komið að það í byrjun sko. Nei, ekki byrjun sko, en bækur en YouTube var samt alveg rosalega stór faktor hjá honum þegar það kom sko. Þetta virkaði kom eiginlega þannig til okkar kynni svona í seinna skipti svo skildi segja, 2006 þá var það samneyti við himma og sameiginlegur Honda áhugi og svo er hann eiginlega bara orðin svona húsdýr á vegstæðinu hjá mér var ekkert að vinna hjá mér en var bara alltaf þarna og var að gera alls konar hluti og hann var á fullu þar líka að sprauta bíla á eitthvað eða ekki? Nei, það var nefnilega það magnaði við það eftir innan tíma þarna í AMG bílasmiðja þá bara fekk hann artbílalist eða hvað þetta hét þá bara hann neitaði algjörlega þú veist, ég er náttúrulega bara taka sprautukanna bara nei, bara spast, sprautukönnur lakk, treppi bara nei, bara ekki hann var bara búinn með þennan kafla í lífið sínu komið upp í kók bara já, og hann bara, en þú veist, allt vélrændri við sundur setja saman og allt, hann gerði allt svoleiðis og hérna, en ekkert sprautu treppa spastlteng þeim tíma í kafla þeim kafla í lífið hans var lokið innréttingar í bíla og svona, það er mjög góður í hverju séru? Að setja innréttingar í bíla já ég meina skilti engum máli hvað Gunnar fá og hann hafði ekki rifið þetta þá gæti hann alltaf komið þessu saman
þú veist, eina dæmi sem ég veit þetta, eins og segi, ég þekkti Gunnar því miður bara ekki mjög vel, ég, þú veist, þekkti hann alveg, en þú veist, ekki persónulega, að það kaupið þið kubbin ekki saman? Sem rallycrossbíl sem var kallaði kubburinn út af því að það Super 800 kúp. Það var annar vittlýsingahópur, önnur kynsluð okkur. Næsta kynsluð eftir ykkur. Já, næsta kynsluð eftir okkur sem að þú varst nú hluta af, sem var upp í Gjáhellu. Gjáhella 7, G7. G7 og þið sem sagt voruð að vinna þarna með bíl sem var kallaði kubburinn, sem var sem Super 800 tveggjaddra eða þriggjaddra. Já, bara dásamlega viðstekkitilegt eintak af bifreið. Alveg svakalega lélugu bíl og það mér ógleymanlegt þegar þið mættuð á honum einhvern tímann, ég man ekki hvort það var það ekki hann Guðni sem að mætta á honum hurðalausum, stóllausum, botlausum í keppniskoðun. Já. Það var þegar við vorum búin að smíða veltibúrið í að nóttina fyrir keppni, sem betur var þetta í júli, þannig að það var bjart allan sólarhringinn, vorum úti að gera þetta. Já, ég hef aldrei á þessi bíl mætt í keppniskoðun með engri hurð og engum stól. Já. Og engum bott til að festa stólinn, sko. Nei, það var ekkert svoleiðis, en við vorum við montuðum okkur aðeins við erum búin að smíða veltibúrið. Já, þetta var eiginlega húmor hjá okkur Gunnar, sko, svo þegar að því að þessi bíl var náttúrulega bara svona þyrnir í augum allra sem komu að einhverjum öryggisatriðum á keppnisvæðinu, skilurðu mig að þú veist, það var svona með besta vilja verið að reyna að hleypa þessum bíl í keppnir, skilur með allar undanþágur í heiminum. Já, með allar undanþágur í heiminum og þú veist, við erum að tala að hann fekk bara 10 atriði í hverju keppni og það var aldrei sömu atriði. Nei, það kom bara 9 atriði Þar held ég líka þið sem voru að skoða bílina voru að vera næs, þið settu bara 10 í hvert skipti. Og við Gunni kaupum innan bíl eða bara, þetta var bara húmor. Já, bara gott grín. Þetta var bara gott grín, sko, þetta var eiginlega svoleiðis, sko. Og sagan sem ég var að fara að segja, það er eina skipti sem ég sá þetta sem þið voru að tala bara alveg sama hvað það þá sér maður að Gunni búin að gera þetta. Þegar hann tók, það var náttúrulega ekki nokkur maður sem hefði getað gert hann bíl fallegan. Þetta var bara bárujárn, bara allan hringinn. En hann fer inn í hann og klippir hvern einasta vír sem að þurfti ekki vera þeir í burtu og gerir bara interiorjunum var bara eins og í töff kappaksturspíl í rauninni, sko, eða svona þannig séð, náttúrulega alveg hrátt, en það voru alltaf svona 4 mismunandi Subaru-kerfi þarna og alls konar drasl og Gunni var bara þarna upp í Gjáhellu í bara 2 kvöld, bara vopnaði bítara og slípirokk og einhverju smá málmdrasl og eitthvað og gerði þetta bara svona tiltölulega snirtilegum kappaksturspíl, sko. Þannig eins og segja, það er alveg sama hvað það var og hvað þurft að gera, hvort þurft að gera þetta snirtilegum göttubíl eða funksjónal kappaksturspíl eða hvað það var að hann græða þetta. Það er bara svoleiðis. Ég heldur að jeppadellan aldrei komið í gunni, við datt allt í huga þessi saga, manstu þegar við fórum fyrir Grettir að sækja einhverja lötu á skátunum hans Grettir sem er 3 litra Nissan-mótunum með Gunna að sækja einhverja lötu eitthvað upp undir Esjurætur eitthvað lengst upp eitthvað vexlu við fundum einhverja lötu eða eitthvað gæja sem vantaði mótorn eða girkarsnúrunni og hún er skilin eftir einhverju fóru rallyakstur og skildi hann eftir númerlösa og það var skrúður í sætun innréttinguna þannig við settum kókkassa og hún var framrúðan eða brotin svo illa broti framrúðan við spörkuðum framrúðinu úr henni og svo Gunni settur á kókkassan með skíðagleru Nei, hann var ekki með skíðagleru því miður, þetta var hausti til það var skíðagleru og var annar atriði þannig við hugsaum að hann hefði mátt verið með skíðagleru og við erum að ná okkur vegslóða upp undir Esjurætur lengst upp í Mosesdali og bara jeppaslóði og einhverjir sprænur og drasla á leiðinni og við tókum 38 með skát með Nissan 3 litra einhverju díselmótori og beinskýðir og við bara rákum hann í gír og svo var staðið flatt eins og skátin réði við og Gunni á kókkassa ekki með beltið eitt framrúðurlausu lötu bara 0 gráðum lötu fjörut er að svona lata með skotti lata rífa heitum Níva það var rétti þetta var ekki rétti þetta er Rífa lata Rífa 1200 það var fólksbílinn skilur og hann hékk bara að hékk fyrir lífi sínu hékk í stýrinu fyrir lífi sínu satt á kókkassa og svo var bara bílinn staðinn upp í gegnum Mosó og allt og þú veist það var þessi fyrsta frost slikju tjöru drulla á öllum vegum og svoleiðis
og rúðuleg sem betur fyrir að Gunni með gleru þannig að hann gæti svona þurrka af gleru og hann verið hverju Já, sem myndi ok, sjá hann eitthvað var ekki með skíðagleru en allavega með Nei, gleru. hann var bara með gleru sem betur fyrir Já. og við gegnum með hringdörgin allt við Mosó og upp á Smiðjuveg svo stoppuðum við og svo þetta fengum við hláturskast þegar hann tók hans í glerugun þá var hann eins og hann hefði verið spreyt hannaður og svona hvítir í kringum Hann var ekki rauður þegar hann steig út úr þessu bíl. það var ekki smá flott svona alveg svona chocotannaður sko Já, þetta var bara eins og í Við vorum líka bara- árið við vorum líka 1900. bara ég held að hann hafi ekki talað við mig í 3-4 daga Já, eftir sko, eitthvað hann var svoleiðis, ekkert sko. smá ósátt En veistu að Gunni lendi samt alltaf í þessu Ég er með 2 minningar svona versen sko Hann var alltaf tilbúin að Önnu var svo að setja ég var að stýri. draga hann á einhverjum amerísku Ég held að það hafi verið Mustangin sem hann keypti Við vorum að fara með hann upp í Kársnesböð Við vorum með vegstæði þar Já. Ég var að draga hann og einmitt í svona akkurat þessari veðri þú veist, það var slapp á götunni og bíllinn var rúðulaus og stóllaus og hann satt á okkur fötu og þú veist, þetta var Þá var hann með skíðagleru. Já, var búin að læra Já, leiknum. það getur verið og Jenny Dótjó var fyrir aftan okkur á Rósan Synd og skömm að þurfa að grípa fram í fyrir þessum meisturum. En eins og ég segi, þetta er þáttur númer 168 í mótavarpinu ef þið viljið klára þetta. Dásanlegt spjall sem ég átti þarna við félaga Gunnar Redneck. Bæði úr rallycrossinu og ekkert sérstaklega úr rallycrossinu. Allt saman toppkettir. Alveg eins og hann Gunni heitinn var. Synd og skömm að missa þann meistara úr þessu sporti og bara frá okkur. En það er komið að úrslitum. Byrjum við að vanda í opna flokknum. Þetta er nýjungi í þessu móti að við röðum upp flokkunum í rauninni eftir keppenda fjölda og svona hasar sem að fylgir því. Þá var það sé öðruvísi hasar í kringum þessa bíla. Það er einfallega bara gaman að sjá græjurnar og magnaða hæfileika ökumannanna. Þegar að Sæmundur Erik Erlendsson setur sig í stellingar. Það er jólasveitin sem er að labba hérna að okkur. Gamli feiti Bitrigurinn, finnið hann á Facebook. Algjör listamaður þegar kemur að ljósmyndun. Ekki bara motorsporti, heldur bara almennt. Fullt af verkum hjá honum sem ég væri bara til í að hengja upp á vegginn í stofu. Svona er staðan í opna flokknum. Magnús Vatnar mun tryggja sér sigurinn með því að ræsa af stað hér. Gott ef hann er ekki bara búinn að tryggja sér sigurinn með því að komast á ráslínu Svenni þá. Hann mun fá 30 stig fyrir að ræsa af stað. Í úrslitum er það þannig að það er nóg fyrir að ræsa til að fá stigin. Í riðlunum er það þá verður að klára. Úrelt regla að mínu mati. En starfsfólk er þá að koma sér á sína staði og verið að gera brautina klára hérna eftir hlé. Magnús Vatnar Skjaldarsson búinn að vinna alla riðla, var hraðastur í tímatökum í opnaflokknum, er búinn að tryggja sér Redneck titilinn í opnaflokknum og getur tryggt sér Redneck titilinn yfir heildina með sigri hér í úrslitum. Úrslit í opnaflokknum. Geggjuræsing hjá Magnúsi, hann er loksins komið með launchkontróli rétt stilt núna í síðustu riðlum og er þá alltaf hraðastur í startinu.
Geta Skarpa Vicious á pólóunum í öðru og svo það Eva Arnett Sigurðardóttir og aftur það Geta sem byrjar að fara í jókerinn. Hann hefur verið að vinna svolítið með það. Það engin annar hingað til með fullkomið skor. Þannig að takist Magnúsi Vatnar að vinna þessi úrslit. Verður hann sá eini og verður þar með Redneck meistari yfir heildina. Búið að vera mögnuð helgi á honum. Tímabili byrjaði illa, hann kom bílum ekki í gang. Mist á keppnum. Þvílík endir á tímabilinu hjá Magnúsi Vatnari. Vatnar byrjaði að keppa í 404 non-turboflokknum. Einhversunni sem að Tryggvi á núna og Eva Arnett aðeins að fara út af þarna. Hún hefur ennþá ekki alveg ná tökum á þessum Subaru. Byrjaði að keppa í vor í rallycrossinu Eva Arnett Sigurðardóttir. Geta Skarpa Vicious búin að vera í íslensku motorsporti núna alveg síðan 2018 þegar þeir kom í rallið fyrst. Voru svo í rally og rallycrossi, byrjuð á Subaru. Geta búin að vera á póló núna í þó nokkuð mörg ár. Já, hvað, ætli þetta sé þriðja árið með pólóin? Ég er ekki alveg með ártölun á hreinu í þessu. Magnús Vatnar inn í jóker og kemur fyrstur út úr honum. Það sér bara hérna á línunum í gegnum gastekbeiguna hvað hann er búinn að ná góðum tökum á þessum bíl. Þessi útsending í boði ruslapressur.is og stállausnir. Og hún er aftur kominn slagur þarna fyrir aftan. Geta fyrir aftan Eva Arnett. Veitir nú ekki hvernig verðlaunaafhending er í Redneck-móti, hvort það sé eins og í Íslandsmóti að bikarar eru veittir eftir bara úrslit í úrslitum eða hvort það sé heildarstigasöfnin yfir helgina. Ef ég ætti að ráða væri það heildarstigasöfnin yfir helgina og sjáu þið það er komið ryk á brautinni. Þið eruð að sjá rétt, gott fólk. Það er ryk í Kapellurhrauni, ég hef bara ekki séð þetta í allt sumar. Það er rétt hjá Kristjáni Karli. Hann byrjaði í úrslitum. Svo fór hann í 404 og er núna komin í opna. Það er lauk rétt hjá þér Kristján í kommentónum. Magnús bara komin í annan póstnúmer hérna. Hann hefur svolítið verið að vinna með það þessa helgina. Það verður engin átt séns. Nú vantar bara, við segjum þetta hverju einasta ári, vantar meiri samkeppni á opnaflokkinn. Það var einfallega reglulega samkeppni í öllum keppnum. Geggjaður Redneck meistarinn árið 2024 yfir heildina, Magnús Vatnar Skjaldarsson á þessari yndislegu Subaru Impreza. Getas kemur í mark í öðru sæti, Eva Arnett verður að setja sig við síðasta sætið. Algjörlega geggjaður. Okkur vantar nú alveg að vera með svona donut svæði sko, við þurfum að sjá. Það er nú sennilega bara þessi eini flokkur sem getur gert alvöru donuts. Og ég vill að þeirra donuts make me go nuts. Algjörlega geggjaður Magnús Vatnar Skjaldarsson. Redneck meistari í opnaflokknum og yfir heildina, það á engin séns á að toppa hann. Fullt hús stiga úr helginni, hraðastur í tímatökum, vinnur alla riðlana og vinnur úrslit. Það er RS-partar sem að hjálpa okkur að gera þessa útsendingu að veruleika. Þeir eru í Tranavogi 5, eru með vörubíla og vagna varahluti og frábært úrval af öðrum vörum.
Þegar Leiftur McQueen setur sig í stellingar, Kristinn Örn Jakobsson að fara að keppa að pappa sinn, Jakob Pálsson. Þeir ætla að ræsa ekki alveg hlið við hlið, allir Kristinn hafi verið að skipta rást og hann var alltaf nálægt pappa sínum. Það gengur náttúrulega ekki. 4x4 non-turboflokkurinn hér, sjáum stöðuna. Þröstur Jarl Sveinsson á guli impressunni með þetta í hendi sér. Og já, þeir eru nú það margir, það kannski, já, myndi næjónum að vera í síðasta seti. Já, gerir það. En það mikið fóskot. Hann þarf bara að ræsa af stað hérna, þá var hann orðinn redneckmeistari, Þröstur Jarl. Hótel Vík í Mýrdal með okkur liði í þessari útsendingu. Að gera að skella sér á Hótel Vík í Mýrdal núna í vetur. Bóka herbergi, senda krakkana í pössun og hafa það náðugt. And for our international audience on YouTube, if you want to visit Iceland, go to Vik and Hotel Vík í Mýrdal. Amazing place on the south coast. Snæþór Ingi í öðru sæti hérna í redneckmótinu og verður, já, mun allavega ekki ná fyrsta sætinu. Svo spurning hvernig það fer þarna fyrir aftan. Það komið frá sig vild, brautin úr rauð, úrslit í 4x4 non-turbo. Mjög hæg ræsing hjá Snæþóri og Kristinn reynir að komast innan á hann hérna, nærði ekki. Jakob Pálsson í tómu rugli hérna í fyrstu beygjunni og kemur síðastur inn í Hótel Vík í Mýrdal beygjuna og það er Þröstur sem að leiðir örugglega. Kristófer annar, Svavar þriðji og svo Snæþór búinn að vera í miklu basli á hondunni í dag. Þá fáum við væntanlega sama plan og venjulega. Þröstur byrjar að byggja upp fóskot. Kristófer reynir að hanga í honum. Kristófer hefur nú verið að sýna mjög fínan hraða í dag, vann fyrstu 2 riðlana í dag. Já, með Jakob Pálsson. Núna verið bílinn vera að virka vel hjá Kristni Erni Jakobsinni á Leiftur McQueen. Farinn að pressa svolítið á Snæþór hérna. Snæþór vann Íslandsmeistaramótið á þessari Hondu. Eina Hondan í hópi af Subaru. Það var Hondan sem að vann. Þröstur tók það ekki mál og ákvað Matti redneckinn og búinn að vinna redneckmótið. Svo hann myndi dett út núna, þá fær hann stig fyrir 7. sætið. Það eru 18 stig. Já, Kristinn aðeins farinn að bömpa sér vaffinn. Gerði ekki ráð fyrir hvað Snæþór bremsaði snemma þarna væntanlega. Nema að það hafi verið viljandi, en ég held það nú ekki. Þetta er svo smalt apparat. Ég elska þetta body af impressu og þetta mun uppáhaldslitur, þannig að ég er í tómum basli hérna bara að halda með rólegum í stúdíónu þegar ég horfa á bílinn á Þresti. Kristófer búið með jóker og því komið fyrir aftan Snæþór. En Kristófer í nett öðru sæti og hann fyrir 10 braut núna. Allt upp á 10 hjá Þresti. Með 401 á bílnum, Íslandsmeistarum frá því í fyrra. Þetta verður síðasta skiptið
sem hann verður með þetta númer, allavega verður hann ekki með það á næsta ári, auðvitað ekki síðasta skipti sem hann verður með það. Snæþór búið með jókerinn og kemur út fyrir aftan Kristinn. Ef gert hjá Kristni, þá að fara fram úr jókernum. Þannig þetta er greinlega lykillinn að vinna CR-Waffen, það er þegar Snæþór fyrir að tjúna bílinn. Þá vinna allir þeir sem voru að tapa fyrir honum í sumar. Þetta sumar var svo mikið upp og niður hjá Íslandsmeistaranum. Hann var langt frá því að vinna allar keppnir. Team Torkliði líka búið að vera í miklu brasi. Kristófur Fannar hefur ekkert mætt. Hérna eru þeir allir í einu nafn. Kristófur Fannar byrjar að slíta sig frá þeim. Svo kemur Svavar. Svavar var orðinn mjög hraður frá því sem við sáum bara í vor og í fyrra. Búinn að bæta verulega í. Þrösturinn. Við sjáum að slagurinn er tiltölulega jafn þarna hjá þeim sem er ekki með ofurbíla. Þá að sé vissulega búið að tjúna eitthvað af þessum Subaruum og náttúrulega Honduna. En Þröstur Jarl Sveinsson kemur í marki í fyrsta seti, Kristófer Fannar í öðru og þetta er það sem er svo hættulegt. Þeir verða að fara að hætta eins og þessi keppendur. Ég skil ekki af hverju þetta er ekki farið yfir á fundum þegar þessi hringur er keyrður. Menn fara að stönda þarna í lokabeyjunni og þarna er náttúrulega Svavar bara að skemma bílið sinn á þessu og það er ekki þægilegt að fá bíl í hliðina. Það eru verstu höggin sem þú færð og þetta er beygja til vinstri. Við sjáum þetta mjög oft, þarna var enginn að fara eitthvað nekki gegn endamarki. Það er bara verið að stönda hérna. Ég stórefa að hann hafi bara mist stjórn á honum þarna. Af hverju var hann þá ekki löngu búinn að missa stjórn á honum í einhverjum öðrum hring? Hann er ekki að reyna neitt. Síðan eitt bara stærsta krass síðasta árs var þarna þegar að tveir bílar enduðu saman en það var í hörkuslag. Það var allt skiljanlegt í 1000 flokknum. En þá færum við okkur yfir í kvenna 1000 flokkin. Það er Krókur, bílahjálp og bílaflutningar og bílauppboð sem að bjóða okkur upp á þessa útsendingu. Ef þú lendir í einhverju bílavesenni í umferðinni, þá hringir þú bara í Krók. Þeir koma og hjálpa þér. Þeir eru svona bílauppboði líka og svo eru þeir bara með alls konar uppboð, ekkert endilega bíla. Ef þú ert að selja eitthvað og henda því á uppboð, þá heyrir þú bara í Krók. En hér er allt í járnum, eins og við sjáum í 1000 flokknum. Þau eru hnífjöfn, Helena Ósk og Caritas. Og ef eitthvað kemur upp á, þá er Sara Rún þarna í slagnum. Já, er það ekki? Jú, 10 stigum á eftir. Það eru 10 stig bara milli fyrsta og þriðja sætis. Þannig farið það svo að Sara er fyrst og Anita Brynhildur eða Agnes í öðru og svo Caritas í þriðja og Helena fjórða. Það var það Sara Rún sem verður meistari. En það eru kannski minni líkur að því. Við erum aðallega að horfa einvíi þarna milli Vínkvennana, nei, það er nú ekki alveg svoleiðis. En það eru góðar vinkonur. Urðu Íslandsmeistarar í rallakstri í sumar eins og áður hefur komið fram. Helena Ósk Elvarsdóttir á hvítabílnum og Caritas Birgisdóttir á þeim bleika. Helena leiðir með 1 stigi en það eru 6 stig milli fyrst og annarsætis þannig að þetta snýst bara um það hvor þeirra er á undan hinni. Þó þær eru í næstsíðasta og síðasta sæti. Vissulega ef þeir eru í næstsíðasta og síðasta sæti og Sara vinnur, þá vinnur Sara. Þannig að þær verða líka að spila þetta svolítið taktíst. En þær eru náttúrulega aðalega bara að hugsa um hver aðra að vera á undan hinni. Helena vill vera á undan Caritas, Caritas vill vera á undan Helenu. Það er allt í húfi hérna í þessari ræsingu. Caritas byrjaði daginn illa og þær náttúrulega enduðu saman og Caritas var dæmd niður í síðasta sæti og það er nú það sem er að kosta hana flest stigin hérna. Og svo þurftu náttúrulega að ræsa á afturrásröð í riðlinum á eftir, þannig að þetta verður áhugavert. Ljósin kvikna. Úrslit í kvenna 1000 flokki.
Og það er Caritas sem með betri ræsingu heldur en Helena, en Sara með langbestu ræsingun og svo er Anita komin hann upp á milli þeirra. Þetta er hrikaleg ræsing fyrir Helenu Ósk Elvarsdóttur. Nú verður hún að fara að vinna sig upp heldur betur. Drauma staða fyrir Caritas Birgisdóttur hér í öðru sætinu. Hún þarf í rauninni ekkert að vera að hugsa Söru, en auðvitað vill hún fá sigurinn í úrslitunum. Og enginn inn í jóker. Þarna held ég, ef ég hefði verið Helena Ósk, hefði ég kastað teiningunum, farið snemma inn. Ekki treyst á keppnisrann hjá Anitu út af þessari ástæðu. Og Anita aðeins út af þarna, en Helena þá bara komin fram úr strax og er komin þá með Caritas á undan sér, og nú þarf hún bara að keyra eins hratt og hún mögulega getur. Helena Ósk Elvarsdóttir að alltaf vinkonu sína, Caritas Birgisdóttir. Þær eru að berjast redneck meistaratitilinn. Þær hafa nú þegar báðar verið þær fyrstu í sögunni til að vinna 1000 flokk í rally, og nú getur önnur þeirra verið svo fyrsta í sögunni til að vinna, í fyrsta skipti kvenna 1000 flokkinn í redneck mótinu eða Íslandsmótinu. Þetta er fyrsta skipti með þessi flokkur keyrður, en það er Sara Rún Hilmarsdóttir sem er að vinna þar báðar eins og staðan er núna. Það hefur verið gaman að sjá hvernig þetta mót hefði þróast hefði Sara náð að limpa bílnum bara í mark hérna í öðrum riðlinum í gær, því að þá hafði hún fengið þessi 10 stig sem hana vantar. Og er þetta Anita að snúa? Nei, jújú, þetta er víst Anita. Ég þekkti hann ekki að koma inn í framstöðari. Anita að finna mörkin hérna og er að skemmta okkur áhorfendum. Ég kann að meta þetta, en sjáu þið Söru Rún, hún er bara að stinga Caritas af. En Caritas er náttúrulega kannski meira að horfa í speglana. Er að sjá hvar Helena er, hún má alls ekki tapa fyrir Helenu. Helena búin með jókerinn og er þannig í 3. sæti. Ætli Caritas svari þá ekki strax? Nei, fer lengra út að Sara fyrir inn. Ef að Helena hefur örlítið meiri brautarhraða en Caritas, að þá gæti þetta verið að skemma fyrir Caritas hér, að hún fari auka hring. Sara kemur örugg út í öðru sætinu. Helena er ekkert að pæla í henni. Helena verður bara núna að finna þessa 1 sekúndu auka á hring. Ef hún finnur hana, þá gæti hún á þessu. Hún verður að keyra hraðar en hefur nokkuð tíma gert áður. Anita inn í jóker þarna. Sara hér í öðru sætinu. Fer Caritas inn í jókerinn núna. Helena er að nálgast Söru aðeins mögulega, en mér sýnist Caritas vera með þetta. Já, við sjáum hvað bilið er mikið. Caritas inn í jóker, nær hún að hanga á þessu. Sara mun vinna hérna, hún er alveg nógu nálagt, en Caritas er að horfa á Helenu. Sara Rún að fara að vinna allavega nýja redneck meistarann, og nýji redneck meistarinn verður að öllum líkindum Caritas Birgisdóttir. Hún kemur út í öðru sætinu. Við sjáum hvað Helena er að reyna, hún er að reyna allt hvað hún getur hérna, en það er ekki nóg að þessu sinni Caritas að keyra þetta listavél eins og hún hefur gert alla helgina. Og Sara Rún að sanna það að hefði hún ekki lent í þessum átökum hann í öðrum riðlinum, að þá væri hún í þessum slag. Er þetta lokahringur? Munum fá 1 séns í viðbót. Helena er ekki að minnka bilið í Caritas. Það þyrfti eitthvað stórkostlegt að gerast hérna til að Caritas myndi tapa þessu niður. Það er 1 hringur eftir. Caritas verður bara að halda haus, ekki fara í eitthvað óþarfa slag við Söru Rún. Anita hérna búin að skemmta okkur mikið þessa helgina. Sara Rún bara mögulega að fara að hringa hana hérna. Það verður Sara Rún sem að vinnur úrslitin. Hvort hún fái bikar fyrir það eða ekki veit ég ekki, hvort að bikarinn er veittur fyrir heildar stigafjölda. En það verður Caritas Birgisdóttir sem verður redneck meistari í 1000 kvennaflokknum. Nei, og þá rörar Anita út af hérna. Þau munum á að klára þetta, það er ekki rauðum flökkum veifað. Anita heldur áfram að skemmta okkur alveg til hið síðasta. Caritas Birgisdóttir er redneck meistari, segja, bikarmeistari í kvennaflokknum. Þá er hún búin að tekja 2 box hérna sem engum öðrum hefur tekist í íslenskri akstursíþróttasögu. Er að fyrst kvenna til að vinna Íslandsmeistaratitil í rally ökumanna.
og vera fyrsti Íslandsmeistari í 1000 flokki í rally og vera fyrsti bikarmeistari í 1000 flokki kvenna í rallycrossi. Sjáum hérna, þarna er Anita að snúast í fyrsta skiptið, átti eftir að gera það nokkrum sinnum yfir daginn. Alveg hreint geggjuð, ég elska að gera þetta svona. Anita veit að kallinn gerir við þetta, það má alveg senda þetta heim í pokum bara. Hún er nú stálheppin að fara ekki fram fyrir sig þarna. Þetta hefur ekki verið þægilegt. En þökk sé hansbúnaður eins og beltana, að þá hristur hún þetta af sér. En hún er búin að grafa þennan Aiko bara hálfa leið til Ástralíu hérna. Komir þumall upp. Þá þarf að fiska upp Aikoinn. Sjáum þetta hérna aftur, já, hún er komin ansi ofalega þarna með afturhjólinn. Horsbrett frá því að fara bara eitt kollnís fram fyrir sig. Anita Dís Káradóttir. Og svo var það Brynhildur Hafsteinsdóttir sem kláraði þarna í síðasta seti. Agnes mætti ekki, var það nokkuð. Það rauði Aikoinn þarna. Þá er allt okkar frábæra starfsfólk mætt. Hún er nær Fordinn að vinna Aikoinn, ég er ekki svo viss. Er svona Aikoir, eru ekki seldir eitthvað staðar sem Daewoo, þannig að þetta er tæknilega Chevrolet. Og sjáu þið hvað Chevroletin er að vinna Fordinn. Nú næja að stuða einhverja sem átta sig ekki á að það er engin munur á kúk og skít. En Aikoinn kominn út upp úr holunni sem hann bjóð til handa sér. Enn og aftur frábær árangur hjá Karítas Birgisdóttur. Þvílíkt tímabil sem hún hefur átt. Það er virkilega gaman að fylgjast með hvað hún gerir í framtíðinni. Helen Ósk endaði í öðru seti í stigunum, var í þriðja seti hérna í úrslitunum. Og aftur ef og hefði Sara Rún Hilmarsdóttir, hún átti fullt tiltak í tilkall í þennan titilslag, hérna bikarmeistara titilslag. En þessi 0 stig í öðrum riðli í gær skemmtu svakalega fyrir henni, annars er hún búin að vera í topp 3 setunum í alltaf, fyrsta og öðru seti yfirleitt, það var bara 1 þriðja seti í þriðja riðli, annars hefur Sara Rún verið í, ef við förum bara yfir þetta, annað seti, svo annar riðlinn klárar hún ekki, svo þriðja, annað, fyrsta og svo fyrsta seti í úrslitum, mögnuð helgi á henni. Og Helen Ósk sömuleiðis og virkilega gaman síðan af nýliðunum hérna í 1000 kvennaflokknum. Agnes Sara, Brynhildur Sesselja og Anita Dís. Þá sérstaklega af henni Anitu hérna í úrslitunum og náttúrulega Agnesi með eðalgóðan veltu áðan. Og Brynhildur sömuleiðis búin að vera auka hraðan jafnt og þétt yfir helgina. Það eru BSA varahlutir á Smiðjuvegi 4 sem að færa okkur þessa útsendingu. Þau sérhafa sig í Land Rover, Range Rover og Jaguar. Það eru bresku bílarnir. Svo eru líka með þessi Dia2 fjörunarkerfi sem eru mjög vinsæl í rallycrossinu. Þannig ef að þau eru að pæli að fara að keppa í rallycrossi, mæli ég með að skoða Dia2 fjörunarkerfin upp í BSA varahlutum. Nú næst munum við svo fá 1400 flokkin. Þar mun bara einvígið halda áfram. Daniel Jökull Valdimarsson gegn Tryggva Ólafsinni. Daniel er með forskotið. Hérna sjáum við Agnesi. All svaðaleg velta þegar hún fór þarna upp á steipuklumpana. Kannski á meðan þau laga brautina hérna og fara með bílinn inn, þá kannski klárum við að horfa á það helsta sem að gerist í gær.
í Redneck-mótinu. Þetta er búið að vera þvílík helgi, virkilega gaman að vera hérna með ykkur á þessari motorsport helgi. Og eins og ég segi, það er búið að vera nóg að gera í dag, en það var líka alveg hellingur í gær, fylgjumst með. Já, svona var gerdagurinn og nú heldur einvíið áfram. Það er bara svoleiðis, við erum mætt í 1400 flokkin og hér eru þeir hlið við hlið. Daniel Jökull, hann veit að hann er hægur að stað, þannig að hann ákveður að taka bara innstu línuna hérna, ég held að þetta sé góð taktík hjá honum. Og svo er það Tryggvi, það er bara sá þeirra sem verður á undan, verður Redneck meistari. Þetta verður æsispennandi. Þessi útsending í samstarfi við AB varahluti. Það vantar olíu á bílinn, þá eru Júról bestu olíurnar. Jæja, þetta er að fara af stað 1400 flokkurinn, Daniel Jökull gegn Tryggva. Með fullri virðingu fyrir öðrum keppendum að þá eru þeir búin að vera í öðrum klassa á sínum Honda Civic bílum. Og af stað förum við loksins ágætis ræsing hjá Daniel Jökulli þegar hann þurfti á því að halda. En það er Tryggvi sem kemur fyrstur inn að fyrstu beygju. Silvinas í 3. sæti og þeir halda svo bara línu þarna og Ívar lendir svo aðeins aftan á, já er það Emil. En það er Tryggvi sem leiðir, sjáuð miklu betur ræsing hjá Daniel, hann er loksins komið, tök á því hvernig maður ræsa og Daniel að hoppandi og skoppandi hérna. En, lifir þetta af. Hvernig þróast þetta núna, við höfum séð Tryggva aftur og aftur vera að fara fyrst inn í jókerhringin af þeim tveimur. Sem að mínum að þetta er kólröng strategía og ég geti bara staðfest að í 3. riðlinum þá kostaði það sigurinn og hérna geti það, já ef hann heldur áfram þeirri strategíu geti það verið að kosta hann eitthvað meira hérna og sjáum hvað Daniel er mikið hraðari út úr AB varahluta beygjunni og Silvinas að dreifa hér bodypörtum út allt, af hverju ekki og Daniel heldur áfram að bömpa aðeins aftan á Tryggva en þetta var nú bara vinalegt. Daniel heldur áfram að sýna sig í spegglunum.
lætur hann halda hann sé að fara inn og Daniel verður að passa sig, aftan á keislur eru bannaðar. Tryggvi að keyra ekstra hægt en við sáum það áðan að þú verður að gera það til þess að halda innri línunni alltaf og það það sem að Tryggvi að einblína á núna. Svo leið og Daniel fyrir inn í Joker að þá mun Tryggvi auka hraðan. Við höfum séð þetta áður þvílík pressa sem Daniel að setja á Tryggva hérna. Og Daniel að gera þetta vel, fer alveg upp að stuðaranum en klessir ekki á hann og sýnir sig svo í speiklunum, ætlar að reyna utan á í Hótel Vík í Mýrdalsbeyjunni, við vitum að það er ómögulegt og Tryggvi veit að það er ómögulegt og lætur ekki gabbast. Og hvorugur inn í Joker, Tryggvi ætlar ekki að lenda í ykkur trafík núna, hann ætlar að fara seint inn í Joker og þarna lendir Daniel Jökull upp á kantinum þarna, það er bara ein lína þarna í gegn og Hondan bara fer eiginlega upp á kviðinn þarna. Og vandamálið núna fyrir Tryggva er að strategíinn hans, hann verður bara að vera að telja hringina og fara inn á síðasta hring. Því að ef hann fer inn núna þá lendir hann í trafík, þeir eru ennþá ekki búin að koma inn. Held ég, það gæti reynda verið þessu komnir inn, þeir náttúrulega Tryggvi hefur verið að keyra niður hraðan svolítið. Ég bara búin að vera upptekinn að fylgjast með þessum tveimur. Þvílíkur slagur, þetta er búið að vera svona í allt sumar, dömum mínir og herrar, og að sjálfsögðu endar þetta svona í rednegnum. Það er bara sá þeirra sem vinnur og aftur það Tryggvi sem fyrir fyrstur inn og Tryggvi mun lenda í trafík hérna. Silvinas upp á milli þeirra. Tryggvi enn eina ferðina að kasta þessu frá sér út af hann ekki með spottara og ekki að telja hringi. Eða vill hann gera þetta svona, vill hann lenda í trafík? Ég næ ekki þessari strategíu hjá Tryggva Ólafssyni. Og nú veit Daniel bara, hann þarf bara að fara inn á síðasta hring og keyrir hann bara sína hröðustu hringi og þetta er ekki síðasti hringur, hann getur farið annan hring. Silvinas mun væntanlega fara inn núna en við bíðum að sjáum og hér er Silvinas bara farin að tefja Tryggva sem af einhverjum fáralegum ástæðum að nota þessa strategíu og nú verður Daniel bara að nýta sér þetta. Daniel fer ekki inn, hann ætlar inn á síðasta hring, hann að telja hringina, hann með allt upp á 10, Daniel Jökull Valdimarsson. En hann með hraðan til að vinna? Silvinas inn, þannig að nú Tryggvi búinn að losna á læðingi. Getur farið að keyra fulla ferð, sú ferð nægilega mikil, hann í speklunum, hann að sýna sig. Í fjarska, Daniel Jökull að keyra sína bestu línur hérna, en Tryggvi að því líka, þetta heill Jokerhringur á milli þeirra, það er erfitt að segja. Það er mjög erfitt að segja, þetta ekki minna en Joker, hvað haldið þið sem að heima sitjið? Verðum að sjá núna slaginu fyrsta sætið. Þegar Tryggvi þegar Daniel Jökull kemur inn hérna, já, og slætar vel inn, hann fyrir mjög hratt hérna inn, þetta er vel gert hjá honum. Virkilega hraður inn í Jokerinn, Tryggvi að koma, Tryggvi inn í lokabeyguna, Daniel Jökull út úr Jokernum, Tryggvi hraður út af brautina, Daniel upp í kantinn, Tryggvi með þetta, Tryggvi Ólafsson redneck bikarmeistari í rallycrossi í 14. flokki árið 2024. Þvílíkt einvígi hjá þeim alla helgina og það Tryggvi sem að stendur á toppnum. Daniel Jökull verður að setja sig annarsætið og auðvitað enda þetta bara í sentimetrum á milli þeirra en ekki hvað. Og ég fyrir hönd allra áhorfenda á Íslands rallycross segi bara takk strákar, takk, þið eru geggjaðir. Tryggvi vinnur, Daniel Jökull annar, en þessi slagur hjá þeim báðum algjörlega geggjaður, aðri keppendur óskonum til hamingju hérna, en af hverju Tryggvi að stoppa þarna? Bara hipp og kúl. Þvílíkur slagur, allt til enda, allt árið. Hvað sem þið gera á næsta ári, drengi mínir, Daniel Jökull og Tryggvi, nenniði plís að vera í sama flokk. Það kom þær sér inn í pit. Það Arnar Frakt sem hann gerur okkur kleift að vera með þessar útsendingar í sumar. Þannig ef þið þurfið að flytja eitthvað, þá heyrið þið Arnar Frakt. Ef þið lendið í einhverju tjóni í umferðinni, sem að þó ekki það alvarlegt að bílinn verið bara tjónabíl og þið þurfum að fara með hann á bíla upp á hjá Króki, þá heyrið þið bara í bílapunktunum í Reykjanesbæ.
fyrirtæki sem styrkir Íslands motorsport. Þannig ef að við þurfum að lendum í því að lendum í einhverju tjóni að þá að gera versla við bíla.in. Þá er það 2000 flokkurinn. Hér voru senur fyrir í dag því að Hilmar Pétursson sem hafði unnið nánast alla riðlana, hafði unnið alla nema einn þegar hann kláraði 7. riðilinn í fyrsta sæti. Hann er dottur úr leik. Hilmar er í öðru sæti en hann er ekki með. Það er engin appelsínugul Corolla hér á ráslínu. Þannig að það er Kristinn Kjartansson sem er með mótið í höndum sér í rauninni. Er með 18 stiga forskot á Sverrir Örn Magnússon. En er nánast búinn að tryggja þetta bara. Þá er það loksins Ásgeir Ingvason, fyrsturinn í fyrstu beygju. Kristinn eltir ennþá eins og skugginn. Kristinn veit að hann þarf bara að vera þarna í eitt af þessum toppsætum. Það eru 5 bílar, 5. sætið gefur honum 22 stig og það væri nóg, hann er með 18 stiga forskot. Og hann ætti að vinna á jöfnu. Ég held að Kristinn Kjartansson sé orðinn reddingmeistari. Hann er með 18 stiga forskot. Nei, hann er með verri tíma í tímatökum heldur en Sverrir. Ef að Sverrir vinnur og Sverrir á bláu höndunni og Kristinn Kjartansson er síðastur, þá verður Sverrir meistari. En þetta er ekki alveg staðfest. Kristinn þarf að klára ekki síðastur og vonast til að Sverrir klára ekki fyrstur, en Kristinn er að horfa Sverrir í baksinnispeglinum þannig að honum líður vel. En Ásgeir Ingvason, loksins erum við að fara að sjá hans rétta andlit hér. Brautin orðin þurr og þá verður þessi Honda Civic Del Sol að algjör í skeppnu. Sáum náður í góðri ræsingu. Að gera þetta prýðisvel. Jóhann Pálmason kominn aftur á Zetar Civicnum. En hérna er Kristinn Kjartansson að gera bara allt rétt á hvítu hondunni. Heldur sig bara í öðru sætinu, það er enginn að pressa á hann. Hann þarf ekkert að vera að pressa á Ásgeir frekar en hann vill. Og fer inn í jókerinn núna. Hugsa að það hefði verið öruggara lausn að bíða með það. Þurfa ekki að lenda í óþarfa slag, en þetta ætti nú ekki að vera neitt vandamál. Ásgeir Ingvason leiðir enn, Ásgeir hefur enn ekki unnið riðil og sjáum hérna, Kristinn er að fara að lenda í vesenni hérna með Jóhann Pálmason á undan sér. Og Jóhann upp á 2 hjól og sérðu þarna, Kristinn að dansa hættulegan dans, fer upp á vörubíladekkin í gasdekkbeygjunni. Þú vilt ekki gera þetta á þessum Hondum. Það eru veikbyggðar spindilkúlur í þessum bílum. Eins og segja, það eina sem má ekki gerast hjá Kristni er að hann detti út og Sverrir sem er núna í öðru sæti vinni. Þannig að Kristinn verður bara að passa það að klára í sætunni sem hann er í. Þá kemur Sverrir inn og Kristinn ætti að koma út á undan. Já, gerir það. Vel gert. Kristinn aftur anda léttar og Jóhann sem er á undan honum á eftir að koma inn og svo koma inn hlið við hlið hérna og enda saman félagarnir Björgvin og Sverrir upp úr jókernum. Æjæjæj. Ásgeir Ingvason að gera allt rétt hérna. Eins og segi, hefur ekki unnið riðil þessa helgina en er í fyrsta sæti í úrslitunum. Það er fljótt að gerast. Jóhann Pálmason sömuleiðis að gera gott mót. En Jóhann væntanlega eftir að koma inn í jóker. Já, þeir ætla bara að vera þarna félagarnir. Vel krútlegir á því. Og þá er Kristinn kominn hring á undan. Og það er bara 1 hringur eftir, þannig að hérna er Kristinn endanlega að tryggja sér Redneck meistaratitilinn í 2000 flokki. Forskotið sem Ásgeir er að byggja upp hérna, þetta er greinilega bara bleytan. Hann fílar ekki bleytuna, hvorki hann í bílinn. Þannig þegar það er aðeins meira að gripa þá flýgur þessi bíl svoleiðis á stað. En já, ég veit ekki hvað hefur gerst hjá þeim báðum þannig að þessu báðir stopp. Það var sjálft séð í rallycrossinu.
En það er Ásgeir Ingvason sem að vinnur þessi úrslit. En já, og Jóhann í öðru seti, vel gert hjá Jóhanni Pálmasinni þarna að vinna nýkryndan Redneck meistara. Kristinn Kjartansson á Honda Civic, geggjaður, vinnur Redneck meistaratitilinn í 2000 flokki árið 2024. Óskum honum innilega til hamingju með það. Þá þarf að fara að fjarlæga Hondúrubrautinni. Já, ætli Sverrir hafi ekki bara verið með brotinn bakkýr eða eitthvað, hefur bara ekki komist undan. Það var alltaf ekkert mál fyrir hann að keyra í burtu. En Björgvin Freyr Leifsson fastur upp á vörubíladekki. En þá er það einvígi númer 2. Andri Svavarsson næstur okkur á fremstu ráslínu og Anton Orri Grants, bíll númer 601, Íslandsmeistarinn frá því í fyrra. Þessir tveir báðir á 125 stigum. Íslandsmeistarinn frá árinu í ár, Daniel Jökull Valdimarsson, komin upp í Igoin, náði ekki Redneck titlinum í 1400 flokki. Hvað gerir hann hér í 1000 flokknum? Hann á starffræðilega möguleika, það eiga það í rauninni bara allir niður í Aron Karl. Aron Karl vinnur svo sem ekki á jöfnu, þannig að það er Björgólfur Bersi og allir fyrir ofan hann eiga starffræðilega möguleika. Það eru 40 stig fyrir fyrsta seti hér og það margir bílar að ef þú klárar ekki þá færðu bara örfá stig. En Daniel Jökull var ræsað þarna yst. Já, Hondan hjá Björgvinni alveg í lagi, þetta var bara hann var fastur upp á dekkjónum. En já, Daniel Jökull á bílnúmer 666. Ístur á fremstur áslínu, Anton Orri Grants, sem að er einn af þessum tveimur sem að við erum að horfa á titilinn. Það þyrfti eitthvað stórfenglegt að gerast í fyrstu beygju, bara, það er rauninni bara ef að þessir tveir, 601 og 621, lenda báðir í basli, þá breytist sviðsmyndin svolítið. Svo er þetta Jóhann Ingi Fylkisson á fremstur ráslínu, loksins, núna náttúrulega raðið upp á ráslínu eftir heildar árangri helgina. Þá eru hetjurnar okkar að setja dekkin á sína staði. Hilmar Bragi Þráinsson og félagar. Óendanlegar þakkir til ykkar dásamlega starfsfólk. Ég elski ykkur. Og ef þið elskið þetta fólk eins og ég, þá er hægt að styðja starfsfólki okkar með að leggja inn á þennan reikning, þannig að þau geti gert sér glaðan dag og borgað sem minnst fyrir. Því að ég gáði það ekki skilið, mér finnst það. En hér erum við að fylgjast með Andra gegn Antoni. Það er bíll á milli þeirra, Jóhann Ingi Fylkisson, hann er í besta sætinu í húsinu. Daniel Jökull á yttirlínunni. Og svo ekki gleyma þeim sem eru á aftarráslínu, því það er allt hörku hræður ökumenn. Aron Karl á rauða bílnum nr. 611.
Björgólfur Bersi Kristinsson 640, Títas Kánekka 608, Birkir Rútsson 629. Allir þessir hafa leitt hringi helgina. Þrátt fyrir að ræsa af aftari ráslínu hér, slíkur slagurinn í þessum 1000 flokki. Og svo það aftari ráslínan, það eru Stefán Einar Þorsteinsson, Þorsteinn Helgi Stefánsson, Sigurður Einar Stefánsson og Jökull Fannar Björnsson. Þegar þeir fá rásheimildina, ljósin kvikna, við erum í úrslitum í 1000 flokki. Hvað gerist hér? Af stað förum við og Daníel Jökull mjög hægur af stað. Anton með geggjaða ræsingu en Andri er það líka. Andri með innri línuna en það mun breytast í ytterlínuna inn í Hótel Vik í Mýrdalbeginni. Andri pressar Anton en hann mun ná að halda öðru sætinu. Þar að segja Andri, nei, Jóhann ætlar að komast upp á milliðar. Þetta eru slæmar fréttir fyrir Andra Svavarsson en geggjaðar fréttir fyrir Anton Orra Grant. Þá kemur Birkir inn í Jókerinn og hann er að lenda aðeins upp í þarna var þetta Andri. Hann heldur þá þriðja sætinu en að koma sætveis en Daniel er aðeins aftan í honum þarna en Andri nær að halda stjórnarbílnum en þá hverfa þeir aðeins upp veginn, bæði Jóhann Ingi og Anton. Nú þarf bara Andri að fresta það að Jóhann Ingi fara að pressa Anton í einhverja vitleysu en Anton veit það líka og lætur ekki pressa sig í einhverja vitleysu. Daníel Jökull, hann vill vinna sig upp, Björgólfur, hann vill vinna sig upp, Títas er búinn að vinna sig upp, er í þriðja sætinu, vel gert hjá honum. Nei, í fjórða sætinu segir, Jóhann er hann í öðru sætinu, Andri í því þriðja. Andri þarf að vera á undan Antoni en það er Anton sem leiðir og það er bíll á milli þeirra. Hvað ætlar Andri að gera? Ætlar hann að reyna að fara snemmin í Jóker? Nei, hann veit, þið sáu bara traffíklestina sem er hann fyrir aftan þegar að Stefán Einar kemur inn í Jóker. Þetta er algjör lest hérna en Andri að missa afturendan út, þú vilt það ekki á þessum litlu ægóum, þannig tapar hann nokkrum bíllengdum. Og Jóhann núna farinn að, já það er farið að auka spilið milli Jóhanns og Antons. Anton leiðir enn, Jóhann annar, Andri þriðji. Hvaða svör á Andri úr þriðja sætinu, verður þetta bara auðvelt fyrir Anton. Við höfum séð þetta áður, sáum þetta í gærdag og sáum þetta í síðasta riðlinum í dag. Þegar Anton er góður í ræsingu, þá er ekkert hægt að ná honum. En nú er pressan meiri. Daníel Jökull farin að pressa vel á Títas þarna fyrir aftan og Títas fyrir inn í Jóker. Tekur ekki þátt í þessu, ætlar að vonast eftir öðru braut. Við höfum séð þetta áður frá Títas að fara snemmi inn í Jóker. En ég sjáum að topparnir er ekkert að fara inn í Jókerinn. Þeir nenn ekki trafíkinni. Og vita að það mun kosta þá mikinn tíma. Sáu bara magnið af bílunum hérna í fjaska. 12 bílar í braut, svona á þetta að vera. Og allir frábæri ökumenn. Við erum ekki með það hérna að það er verið að hringa bíla hérna trekk í trekk. Og í rauninni bara aldrei. En sjáuð Anton, hann er farin að slíta sig frá Jóhanni. Þetta er farið að verða tildulega þægilegt. Sjáum bílið milli Antons og Andra. Því Anton er alveg sama þó að Jóhann vinni þetta. Anton er bara að fylgjast með Andra í þriðja sætinu. Jóhanninn. Þá getur Andri að fara að elta erkifjandann. Verður það Andri Svavarsson sem verður retnækmeistari. Verður það Anton Orri. Anton er með yfirhöndin eins og staðan er núna. Hvar kemur Jóhann út? Jóhann kemur út á fínum stað. Alveg auðbraut fyrir Jóhann Inga Fylkisson. Hann er náttúrulega að horfa á að ná sigri hérna. Það er að segja í þessum úrslitum, ekki í mótinu. Hvílíkur akstur hjá Antoni. Hann er alveg ósnertanlegur í þessari stöðu með auðabraut fyrir framann sig. Þá eru bara fáir betri í þessum flokki. Anton vann síðustu fyrir Íslandsmótsins. Og kemur inn í Jókerinn. Þá er það Andri sem að leiðir. Andri var nú búinn að minnka bilið umtalsvert þarna. Þetta er ekkert búið fyrir Andra. Nú kemur hann bara inn alveg á síðasta hring. Ég veit ekki hvort að það er þessi hringur eða næsti. Vonandi er hann að telja eða með einhvern eyrunu sem er að telja. Lykilatriði fyrir Anton og kom út á undan Jóhanni. Hann var að svara Jóhanni því að Jóhann var búinn að vera öskurhraður í brautinni. En hvað gerir Andri hérna? Nú er þetta bara í hans höndum. Hefur hann hraðan? Mér sýnist ekki. Anton er þarna bara tiltölulega skammt á eftir honum. Andri verður bara að bíða þangað til að síðasta hring og vonast eftir mistökum og svo eru þeir tveir þarna, bæði Stefán og annarkvort Þorsteinn eða Jökull. Mun ekki þekkja það í sundur fyrir að mála bíluna sína.
Andrin, Daniel eldir, Daniel veit að þetta geti verið síðasti hringur, ég held þó að sé einni viðbót, það eru gulum flöggum leifað, það má ekki taka fram úr hérna. Er þetta síðasti hringur? Já, þetta er það. Anton Orri Grant kemur í mark í fyrsta sæti í þessum úrslitum og er Redneck bikarmeistari í 1000 flokknum eftir gríðarlega harðan slag í allan dag og allan gærdag. En það toppaði hann enginn þessa helgina. Geggjaður akstur Jóhann Inga hérna í úrslitunum. Það gekk allt á afturfótunum hjá honum í dag, annars hafði hann verið ofar í þessum slag. Endar annar í úrslitunum. En svo enda þeir félagarnir hérna. Ættu menn geta grafið upp mögulega einhver endursýningu, ég veit það ekki. Það er Jökull Fannar Björnsson og Stefán Einar Þorsteinsson. Og hvetja þessa á lillabláu bílunum þegar þeir mæta næsta ári að hafið eitthvað mun á bílunum. Annars mun ég bara segja einhver nöfn. Sjáum þetta, já, heyrðu, þetta er bara hárspyrnt frá maður að segja. Við getum byrjað aðeins fyrr. Hvað er það sem gerist þarna? Þetta aftur, tveir ökumenn hárspyrnt frá því að velta. Það er svo fyndið með þessa reglu, hvernig bara ef þeir velta ekki, þá er ekki veifað rauðum flöggum. En þú veist, þetta er 1000 sinnum verra högg heldur en margar velturnar sem við séum helgina. Bara þetta högg á líkamann sem að Stefán fær þarna á sig. Þetta er miklu verra högg heldur en bara til dæmis veltan hjá Sigurði Almari í gær í úlingaflokknum þegar hann velti bara hálfan hring yfir eitthvað dekk. En það er einhvern veginn aldrei pælt í því. Það er bara ef eitthvað er oltin, þetta náttúrulega fer ekki eftir hvort hann endar á hjólunum eða ekki. Ef hann endar á hvolfi þá náttúrulega er ekki hægt að láta hann dúsa þar í einhverja mínútur. En finnst stundum ef bíl veltur bara rólega eitt hring að það megi alveg bara hafa gulflögg. Eða þá verður duglegra að henda út rauðuflöggum í svona aðstæðum. Því að þetta er, ef við höldum að þeir séu að slasa sig í veltunum, geta þær alveg verið að slasa sig í þessu líka, en málið er að þeir slasa sig bara ekki í neinu að þessu. Þannig að það skiptir engu máli. En þá er bara komið á 1000 flokk, nei, að úlingaflokknum. Þetta er alltaf klárast hérna. Ég vil bara meira núna. En Anton náði svo strax bara í ræsingunni, við fáum endursýningu af ræsingunni hérna. Sáum við það að bara þegar að bitið kemur, ef hann er kominn hálfur bílind á undan, að þá verður Anton Orri bara hálf ósnertanlegur í þessum flokk. En hann er búinn að vera í miklu brasi með bílinn í sumar. Þannig að hann var í rauninni aldrei í neinum slag Íslandsmeistaratitil þegar hann kom að 50 og síðustu umferð Íslandsmótsins. Þeir skella bílnum hjá Stefáni upp á manninn. Sjáum hérna ræsinguna aftur í 1000 flokknum. Anton í miðjum pakkanum fjær okkur og er bara með geggja löns og Jóhann er komið bílendina á eftir strax, hann verður að gefa þetta eftir og svo er náttúrulega Anton bara með innirlínuna. Þetta er ástæði fyrir hann valdi þennan rástað. Þetta snýst náttúrulega líka um það að velja rétt og hann gerir það svo sannarlega og svo fer þetta svolítið í vaskinn þegar Andri missir Jóhann upp á milli sín og Antons. Og svo bombar Daniel hann inn í hliðina á Andra en þeir sleppa með þetta báðir. En Andri svo hárspyrnt frá því að missa stjórnina hérna þegar hann loksins svona losnar frá Daniel úr þeim kontakt. Þá eru þeir að klára að klíra upp brautina. Við byrjum í B-úrslitum í úlingaflokki. Hér er til einskins að vinna í rauninni, heldur bara það að hafa unnið B-úrslitin. En þá er ég alls ekki að segja að ég vil ekki sjá B-úrslitin því að það er virkilega gaman að þessu og líka bara mjög mikilvægt fyrir þessa sem að er ekki alveg með hraðan, er annarkvort nýliðar eða eitthvað annað að hérna fá reynsluna og geta þá mögulega verið að leiða keppni í fyrsta skiptið. Og hérna er líka geggjað að sjá þau mætt aftur Edda Björk Guðnadóttir og Sigurður Almar Guðnason. Þau veltu bæði í þriðja riðlinum áðan
Og já, það er þetta Almar sjálfur mættur að teipa saman hjá litla frænda. Sýnist það. Almar bróðir mömmu Sigurðar. Og þau systkin keppir mitt saman í rally. Hvað er hann að teipa? Er hann að teipa nýju hliðarúðuna þarna í? Sigurður Almar búinn að velta tvisvar þessa helgina og hefur ekki einu sinni brotið framrúðuna. Ef það er eitthvað sem þessi drengur kann, þá er það að velta. Ég get sagt ykkur það. Það var eitthvað starfsmaður mættur að segja hann að hætta þessu. Það er komið tíma á að ræsa. Mátti ekkert vera í einhverjum viðgjörum á ráslínu, bara af stað. Þó eitthvað sem ekki alveg fast, þá bara so be it. Við erum að halda keppni hérna. Það er þessar hliðarúður sem að skullu í malbyggið áðan. Það er smölluðust allar skiljanlega. Og svo valla að sjá á ægónum hjá Eddu Björk Guðnadóttur. Það er silfræði bílinn hérna nær okkur í afturstu ráslínu. Svo í miðjunni á eftirstu rásröð er nýliði Halla Sigríður Árnadóttir. Kölluð Halla, heitir Hallveig. Mæli með í framtíðinni bara skráð þig sem Halla í motorsportkeppnir ef þú vilt vera kölluð Halla. Annars verður þetta allt í einn rugling. Og svo að fremstur áslínu næstur okkur Nathan Nick Sverrisson. Svekkjandi fyrir hann að komast ekki í áherslutin því að hann var komin upp á fremstur ásröð í hollunni sínu áðan. En hefur lítið gengið hjá honum í dag en hann er ánef að horfa á sigur hérna í þessum bjöguslutum. Og svo hliðin á honum Óskar Þór Baldursson og svo í miðjun á svartabílnum Demante Konovete. Og svo fjæst okkur á fremstur ásröð Halldór Ólafsson. Hérna á ég bara mjög erfitt með að spá fyrir hver vinnur. Nathan og Óskar búinn að sýna mikinn hraða í sínum hollum. Hann ekki til þess að hafa séð Halldór Ólafsson á fremstur ásröð áður. Verður gaman að sjá hvað hann gerir. Orðið á götunni segir að Halldór sé að íhuga að fara upp í 4x4 flokkinu næsta ári. Verður gaman að sjá hvað gerist í því. Þegar Himmi ætlar að fara að leggja í sitt stæði. Það tekur það enginn á honum. Og það er eitthvað mikið svona last minute hérna. Ég held að brautin sé löngurum klár, svo komu 2 foreldrar að líma random dót á, já, vissulega ekki foreldrar, en aðstofamenn. Það er þetta enganúmerið hjá Sigurði Almari. Siggi, alvöru töffari. Jæja, B-úrslit í úlingaflokki. Mjög stutt ljós. Og Óskar með besta viðbragðið, vel gert hjá honum, en Nathan er með innurlínunni í fyrstu beygju og nær að halda því og færa sig yfir núna, er það ekki? Jú, gerir það snildanlega. Halldór er þó með innurlínuna hér og svo snýst hún Halla, en ætti hann á að halda stjórn á þessu og Edda Björk þarf að fara mjög víða línu fyrir vikið, en það er Nathan Nick sem leiðir, Óskar annar, Halldór þriðji og svo var þetta Demante fjórða, er það ekki, eða hvað? Nei, Sigurður Almar upp í 4. seti af öftustu ráslínu, vel gert hjá honum. Demante inn í jókerinn og vel gert hjá Demante að koma út á undan Eddu Björk, þannig hún er með auðabraut fyrir framann sig, verður gaman að sjá hvað hún gerir hér. En það er Nathan sem leiðir. Það er Óskar að pressa eitthvað á hann hérna, það er Nathan með hraðan. Sáum það áðan þegar að Nathan var í sínu holli að hann hafði góður ræsingu þar en hafði ekki hraðan til að halda fyrsta sætinu. Hér er hann með hann. En svo magna hvað þessi auka bara 2-3% í hraða gera mikið. Og fyrir ykkur á toppunum inn núna, nei, halda sér allir úti. Hérna gæti þetta fara upp í hendurnar á Demante ef hún heldur haus. Hún er búin með jókerinn og er í 5. seti. Sigurður er hann í 4. en það ekki. Jú, Sigurður enn í 4. En sjáum, Demante er strax búinn að ná honum. Nú þyrfti Demante að komast fram úr og gerir það. Sigurður aðeins og víður inn í gastakbeiguna. Og Demante þá að fara að sækja á drengina þarna. Ég hugsa að Demante sé allavega mögulega komið fram úr Halldóri þegar hann kemur inn. En eru þetta ekki með Nathan. En það er spurning hvort að hún þyrfti og svo fór hún út af hérna aftur Edda Björk.
í Hótel Vík í Mýrdalbeginni og dóttir nú leik hérna í B-úrslitunum. Gulum flöggum veifað. Við getum haldið áfram þegar Óskar kemur inn. En Nathan virðist vera með hraðan hérna. Og Nathan kemur út á fínum stað. Já, Demanti er orðinn talsvert langt á eftir, spurningunum gert einhver smá mistök, hérna þarf að fara að hringa, hérna er það Halla, jú, hún víkur vel gert. Demanti núna fyrir aftan Óskar. Þau bæði búin með jóker, sjáum hvað Demanti er komið nálagt. Og þá fer forystusauðurinn inn, Nathan, mun Halldór eldan. Það verður gaman að sjá hvað Halldór kemur út þegar hann kemur inn. Hann ætti að vera í slagnum þarna með Óskari og Demanti. Og já, kemur inn þarna. Og Óskar er á undan, Óskar í öðru sætinu, heldur öðru sætinu og Demanti komin upp í það þriðja, vel gert hjá henni. Fór snemma inn í jókerinn eftir lélega ræsingu og búinn að vinna sig upp í þriðja sætið, en það er þessi maður hér, Nathan Nick Sverrisson, sem er í algjörum sérflokki hérna. Ég held að hann sé aðalega bara svektur með að geta ekki verið í áherslutunum. Það er regla sem ég væri til í að sjá og ætla að leggja til þess á reglufundi í vetur að fyrsta sæti í B-úrslitunum fái sæti í áherslutum eins og þekkist í rallycrossi erlendis. Því að þá er einhvers að vinna hérna. Eina sem Nathan er að gera hér er að ná, 11. sæti í keppninni. Ég held að hann væri frekar til í að eiga sens á að vinna sig eitthvað ofar. Það er alvöru velun. En Nathan að keyra virkilega vel hérna. Og Sigurður, mjög mikilvægt fyrir hann hérna í síðustu keppni tímabilsins að ná að keyra þessa hringi hérna, hrista af sér veltuna. Þú vilt ekki fara inn í veturinn, endalaust að hugsa um veltuna. Það er mjög mikilvægt aðeins að ná að hrista þetta af sér. Við höfum séð mikið af foreldurum ef að krakki í úlingaflokki veltur í síðasta, í úrslitum, að þá er bara drifis annað hvort að fá lánsbíl eða gera við bílinn bara til að fara nokkar hringi þó að keppnin sé búin. Bara fara á brautina, lykilatriði að ná að hrista þetta úr sér. Þannig að allan veturinn er ekki það síðasta sem hann gerði að velta rallycrossbílniðinum, er ekki sprungja hægra meina framann hjá Sigurði Almari Gunnarsinni. Mér sýnist það. Nathan Nick Sverrisson að koma fyrstur í mark hérna og skammt á eftir honum Óskar Þór Baldursson. Og svo að hringa Sigurð hérna er Demanti Kona Veiti í þriða sæti, vel gert hjá henni. Og svo í fjórða sæti kemur hann Halldór Ólafsson, bróðir Tryggva, sem var að tryggja sér 1400 titilinn áðan. Svo kemur hún í sinni fyrstu keppni, virkilega gaman að henni í allan dag. Hallveig Sigríður Árnadóttir. En þá eru það aðal úrslitin, það eru A-úrslit. Hér er það Valdimar Kristinn Árnason sem er með 19 stiga forskot. Þannig að honum nægir 5. sætið. 22 stig fást fyrir 5. sætið, en hann er fljótur að detta niður í 5. sætið ef eitthvað kemur upp að það er svo svakalega mikið af hröðum ökumönnum hérna. Já, við erum að fá það orði í eyra að Nathan Nick er að fá 0 stig, gleymdi hann að fara í jókerinn. Jesús sem tók aldrei eftir honum í jókernum, en jú, hann fór í jókerinn. Jú, hann fór í jókerinn. Ég held það, jú, hann var ekki svo langt á undan Óskari. Ég er nokkuð viss um að Nathan hafi farið í jókerinn, ég held að hann sé einhver vitleysa í stigagjöfinni hérna. En það var líka verið að í skjálni okkur var verið að gefa þeim hérna einhver 40 stig og eitthvað, það er ekki að fá. Þar sem að þau eru að enda í 11. sæti í þessari keppni, ekki í því fyrsta, þar að segja í úrslitunum. Þannig virkar A og B úrslitin.
í rauninni ef að stigagjöf væri bara frá 1 upp í 10. sæti að þá þyrftum við ekki B-úrslitin út af þá verðum við ekki að berast upp á neitt. Eina ástæði fyrir við kerum B-úrslitin er vegna þess að stigagjöfin er svona langt niður en það er líka ástæði fyrir að stigagjöfin er svona langt niður þannig við getum kert B-úrslitin. En ég væri til í stærri verðlaun. En já, samkvæmt okkar gögnum er Nathan að fá 0 stig. Ég veit ekki af hverju það er. Mér minnir að ég hefi síðan í jókurnum. Þið kannski getið spólað aftur í útsendinguna, dömur og herrar, og staðfest það hvort hann hafi farið í jókur eða ekki, en það getur líka verið að einhverjum öðrum ástæðum. En skiptir ekki öllu, Nathan var að keyra mjög vel, hvort hann fái eitthvað ákveðið mörg stig eða ekki. En aftur að þessu, ef Adam Máni vinnur, þá dugar Valdimar að vera í 5. sæti. Ef Valdimar er í 7. sæti, þá verður Adam Máni meistari. Sömuleiðis ef Guðmundur Gauti vinnur. Ef að Adam Máni verður 7. Nei, þá myndi... Jú, þá verða þeir jafnir, en Guðmundur Gauti vinnur á jöfnu. Þannig annarkvort ef Adam Máni eða Guðmundur Gauti vinnur og Valdimar fer alla leiðinir í 7. sætið, þá eru Adam Máni eða Guðmundur Gauti, hvor þeirra sem vinnur, verður meistari. Þannig er jafnan hérna, starffræðilega geta aðrir unnið, en við förum í þá starffræði ef við þurfum á að halda. Tómas Ingi Árnason í kommentunum að staðfest hann fór í jóker, þannig að ég veit ekki ástæðana fyrir að Nathan fái 0 stig. Eitthvað hefur að verið. Það er nóga reglum í rallycrossi sem hægt er að brjóta. Það var allavega engin árakstur eða neitt slíkt. En það geta verið einhverja tæknilega reglur. Það er að segja, þú veist, hvort hann hafi tekið shortcut á leiðin inn í pit eða eitthvað slíkt. Farið auka hring eða eitthvað. Það er nóg sem að dómarar geta böggað sig á. En aftur finnst mér ekki skipta það öllu máli því að Nathan var bara að keyra þrusu vel. Jæja, síðasti riðill 2024 tímabilsins. Mjög stutt ljós aftur. Unglingarnir farnir af stað hérna og Valdimar með enn eina geggjuðu ræsinguna, en Guðmundur ætlar ekki að gefa honum tommu eftir hérna. Honum langar í innurlínuna inn í fyrstu beyguna og nær henni og það fer aðeins í afturbretti þarna, en Guðmundur stendur bílinn og það er aftur komið hérna gufa út um allt og Adam Máni stopp í fyrstu beygju. Hann var mættur í úrslitin, Jón Birkir, en hann er að lenda í sömu vatnskassavandræðum og hann gerði hér á þessum tíma síðast. En hvar er Valdimar Kristinn Árnason? Hann lendi í drama þarna og hér er Skúli. Valdimar tók jókerinn snemma. Ég held að þetta sé góð strategía hjá honum, en nú verður hann að fara að taka fram úr, en hann verður að gera það smekklega þannig að hann tapi ekki tíma. Þetta gætu verið senur. Guðmundur Gauti, hann þarf að byrja því að komast upp í 1. sæti því að nú er það Hergill Henning sem að leiðir og hann er alltaf mörgum stigum á eftir Valdimar til að eiga séns á redneck-titlinum. En ef Valdimar detti bara hreinlega út, en þá þurftu fleiri að vera mjög aftarlega. Hérna þarf Jón Birkir bara að hætta. Hann mun ekki fá neinn stig, þetta er stórhættulegt. Jón Birkir bara inn í pit. Ef ég var í spotterinn hans, bara segja honum að hætta. Það þýðir ekkert. Nei, hann er bara stopp, já. Hefði mögulega átt að stoppa fyrir, en það er erfitt að meta þetta þegar maður er í hita leiksins, en það er Hergill sem að leiðir hérna. Málið er að Jón Birkir er bara stórhættulegum stað. Ég var bara til helst í rautt flagg hérna, en það er ekki venjulega reglan hérna. Það er bara veldur, þannig að það er gulum flöggum veifað, en Guðmundur Gauti, nú verður hann að fara að komast fram úr Hergli. Ætli hans er titilinn. Hvar er Valdimar? Hann er Adam Máni, Valdimar er undan honum. Ég held að Valdimar sé hann komin upp í 5. sæti eitthvað svoleiðis. Eiti Sanna hérna í 3. Valdimar er í 5. Valdimar er safe. Valdimar, nú þarf hann bara ekki að taka neina sjensa. Hann er búinn með jókerinn. Valdimar er með þetta svo lengi sem hann tekur enga sjensa. Hergillinn úr 1. sætinu. Þarna var eitthvað að gerast. Það var bara eitthvað að bottóma í hamaganginum. Heyrðum eitthvað óhugulegt hljóð. Hergill að koma inn. Er Hergill að fara að gera það sama hér og hann gerði í lokaumferð fyrir Íslandsmótsins. Verður ekki meistari, hann vinnur úrslitin. Guðmundur Gauti, hvað gerir hann hér? Leiðir eins og staðan er núna, en á jókerinn eftir. Hérna sjáum við Guðmund Gauta. Svo hörkuslagur þarna fyrir aftan og svo lendaðu saman þarna. Var þetta Mattías og Adam Máni. Sýndist það, já, Adam fer bara með hann alla leið út í lúpínu hérna. Adam Mána, nýleðan frá því í vor.
Eydís þarna og Bergrún svo þarna fyrir aftan Skúla eða hvað, hvar Valdimar? Ég held að Valdimar sé komin í 3. sæti, ég held að Valdimar sé bara í mjög góðum málum. Já, hérna farið stýrisendi hjá Adami, þá aftur myndi ég bara stoppa. Já, það bóginn spilna hérna hægra megin, sáum að dekkið bara fara beint held ég, það allavega eitthvað að stýrisganginum eftir hennan hamagang við Mattías. Ég myndi fara varlega ef ég verið starfsfólk þarna, við höfum séð bíla fara þarna áður. Og sjáum núna, Valdimar, hann bara kominn í skottið á Hergli, þeir eru báðir búin með jókerinn og Hergill var að leiða þessa keppni. Valdimar í mjög góðum málum, sjáum hann kominn á undan Guðmundi Gauta. Valdimar Kristinn Árnason óstöðvandi í dag í unglingaflokknum, það bara svoleiðis. Það verður öllum líkindum Hergill Henning sem að vinnur þessi úrslit. En þetta ekki búið, það getur allt gerst. Valdimar reynir, honum langar í fyrsta sæti í úrslitunum hérna, hann hefur nú lítið þurft að taka fram úr þessa 2 daga. En ætlar hann að reyna það hér? Ætlar hann að skila bílnum öruggum í mark? Það er bara búið að vera það mikið afföllum hérna, ég held að þó að hann... Og hérna Adam fyrir, sér það allt og seint og Valdimar tapar þessu öru. Valdimar á tjónuðum bíl, sjáðu vinstra framhjólið hans, það hallar allt og mikið inn. En nema þetta sé allt með ráðum gert. Hérna ef ég væri spotterinn hans Valdimar, þá myndi ég nú segja hann að slaka á. Hann þarf ekkert að vinna úrslitin. Nær hann þessu hér. Þetta síðasti hringur? Hérna þeir eru allir fastir fyrir aftan. Já, það náttúrulega gulum flökkum veifað og úlingarnir vilja ekki taka fram úr gulum flökkum, en þarna á að nota common sensið og taka fram úr bíluðum bílum. Það skiptir ekki öllu, Hergill Henning vinnur úrslitin, en Valdimar Kristinn Árnason redneck meistari í úlingaflokki árið 2024. Algjörlega geggjaður. Þvílíkt vel gert hjá honum. Íslandsmeistarin redneck-meistari líka. Svei mér þá að þetta ekki bara eini flokkurinn sem það á við. Það var ekki 1000, það var ekki 2000. Var það í 1400? Var Tryggvi Íslandsmeistari í 1400? Jú, það ekki. Það var Daniel meistari, nei, Daniel var meistari í 1000. Já, Tryggvi var bæði í 1400. Svo var ekki í 4x4 turbo, non-turbo. Hérna komaðu svo öll í röð. Krakkarnir, já, heldur ekki opna flokknum. Geggjaðar árangur hjá Valdimar Kristinn Árnason og líka vinna með þessum yfirburðum í úlingaflokknum bara eitthvað sem við höfum ekki séð í langan tíma. Það bara svoleiðis. En þannig fórum sjóferð þá. Þetta var Íslands og bikarmótið í rallycrossi árið 2024, eins og ég segi, síðasta keppni ársins. Óskum við bikarmeisturum og Íslandsmeisturum innilega til hamingju með sína titla og þökkum ykkur náttúrulega kærlega fyrir áhorfið í allt sumar og vonumst til þess að geta gert þetta ennþá betur á næsta ári. Þangað til þá, bless bless.